Toivotu Amo. E te manaʻo e maua se lumanai manuia o lou atalii po o lou afafine. Ua 10 nei tausaga o faatino le Pacific Advanced Secondary School lea auaunaga. Na faavae lenei aoga e Sir Michael Jones. E faaaogaina ai gagana le Pasifika i le NCEA. Maua fua o fuaaoga toe leai ni pili aoga. I le tausaga 2024 na maualuga ai le fuainumera o alo ma fanau a le PASS na ausia togi e ulufale ai i le Univesite, po le University Entrance, i le tele o kolisi i Aukilani. Ua utiuti avanoa mo le 2026, mo nisi faamatalaga valaau loa le PASS i le 0800 80 7277, 0800 80 7277. Afia maua sou sa Omega Car Ia na lou igoa Omega Car Taavale taugofie Omega Car Vili mai loa i le Omega Car. Omega Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 9 277 5812. Susu mai Manukau nei Omega Car Uma loa le kesi le Omega Car. Talofa lava, o David Tua lenei, o lo o e faafofoga mai pea i le Radio Samoa, 105.3 Amo, Samoa ia manuia lenei aso. Ua sau le vaa na tiu, tau mai le vaa na tau, a o lalago pea le vaa na faofolau. Ae ua toe o se aga Iu lenei tausaga O ni aleu ia lafo ane i Fogavaa. Samoa tulai mai tatou tagi sapai. E pepe o le Kerisimasi ua fanau mai. O Talaufanua ua fanau ai le Mesia, aiga ia faatusia ma ola fiafia. O ae ani masei, le pepelea e fai ma laei, a salauta ia tonu tai i sofu vaivai. Ua liu tino le upu, o ia lea e fai ma sulu, le tuumumusu o Samoa e fanau ai le tupu. Samoa tulai mai tatou tagi sapai. E pepe o le Kerisimasi ua fanau mai. O Talaufanua ua fanau ai le Mesia, aiga ia faatusia ma ola fiafia. Afai ua sifa se lamaga, Se tufo ia o se anga O le Kerisimasi I fai mama usanga O lona whanau mai Ia mangalo ai O ni aleu Ia lafoa i le vai Sa motula'i mai tatou talisapai Le pepe o le Kerisimasi ua fanau mai O Talaufanua ua fanau ai le Mesia Aiga ia faatasia ma ola fiafia. Sa motula'i mai tatou talisapai Le pepe o le Kerisimasi ua fanau mai O Talaufanua ua fanau ai le Mesia Aiga ia faatasia ma ola fiafia. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso o le vaiaso. Hallelujah. Alii e, ia e tulai atu i lau malologa, o oe ma le ato laau o lau malosi. Ia ofu au ositaulaga i le amiotonu, ma ia alaga fiafia ou tagata amioatua. Muamua nei taeao, ona matou alaga i le loto fiafia ma le loto faafetai. O pese o viiga ua matou maua lenei taeao segisegi ona o lou alofa. Matou molimauina talanoa manu i gagana o le taeao ai o fai ni a latou viiga ia te oe. Ua tafa foi ata o le taeao, ua oo mai malama o le aso fou. O au ia faamanuiaga ua matou olioli ma fiafia ai lenei taeao fou lo matou Atua. Ua matou ulufale ma le loto fiafia i ou lotoa, se i amata le aso fou, i ou viiga matou te faamanu ma faaneenee ia te oe. Matou ifo foi i ou luma ma matou faapea atu lo matou Atua e paia, e paia, e paia lava oe le Atua o au. O le Atua silisili ese ma le matautia. O le Atua paia, mamalu ma le mamana. O le Atua e pule aoao i mea uma lava. Leai lava ma se e tusa ma oe. E tootuli tulivae ma tautau laulaufaiva uma o oe lava, o le Keriso o le Alo o le Atua soifua. O le Tupu o le faavavau ma le Alii o le filemu, o le Atua e soifua ma le vavau e oo i le faavavau. O le Atua oe laei le viiga o le mamalu o le Atua oe pulupulu o le matagofie. Tama, faafetai tele lava i lau meaalofa o le ola fou ua matou maua lenei taeao. Faafetai i lou alofa o lea foi ua tuute manu faiga malologa sa tofafa ai ou tagata ua e faaopoopo lenei aso fou lo latou soifua ma le matou nei ola. O lenei ua matou aulia i lenei aso Gafua ua 24 ai aso o Novema. Folauga o lenei foi tausaga, tuanai le faaiuga o lena foi vaiaso le tele o lavasiga sa feagai ma le atunuu. Ia, le gata i lea, maua foi taimi e mafuta ai aiga ekalesia. Osi le taulaga ia te oe ma tele ai pea ou lava vii. O le matou malaga o lenei aso fou lo matou Atua, a leai lava se tasi matou te malu ai, ua na o oe foi matou te maua ai faamanuiaga. Ua matou tuuina atu i ou aao Tama faamolemole, se i e tautai mai le matou malaga ua fai nei. Aua le tia faiva o le a feagai ma le atunuu i le amataga o lenei vaiaso ma le faamoemoe, ia ana maua se latou malologa lelei le faaiuga o lena vaiaso ua tuanai. Feagai pea nai fanau ma suega faaiu o lenei tausaga, ia aemaise foi o aoaoga o lo matou Atua, matou tatalo ia malutia ma leoleoina i latou le paola o lou alofa lenei aso. Faamanuia nai fanau o feagai ma suega, faamanuia foi faiva. Feagai ma alii ma tamaitai faiaoga o lo o gafa ma le aoaoina o nai a matou fanau. Matou tatalo, toatele lava nai o matou tagata Samoa galulue faamisionare i so o se tafa o lenei kelope. Matou te manatua galuega lelei o lo o latou faia lo matou Tama, leoleoina ai latou i so o se atunuu o lo o galulue ai, ia ma le talaiina o lou finagalo ia alu lau upu ma le mana lenei aso e manumaloina ai agaga e tele mo oe ma lou Malo. Matou nofo i atunuu mamao e manatua pea Samoa le atunuu pele i le matou tatalo, faamanuia le atunuu i ona taitai. Faapea nai o matou aiga ma nai o matou tagata uma e le gata i Samoa, a o le alaala foi ma le papaaao ai so o se vaega o lenei lalolagi. Matou siimai ia te oe lenei taeao. Oe lava o tagi atu fia maua lau faamalologa ona gasegase mai o le tino o lo o faataotolia ai totonu o aiga ma so o se maota gasegase. Fata atu ma le faatuatua ia te oe lau mana faamalolo paia atu paia ane paia ifo se i faafoisia le malosi. Foi lava le viiga ia te oe. Le finagalo le tatalo ma le tui mai o le motupaga nai o matou matua, tuaasinosino a le atunuu i malu maota ma laoa lenei aso, taitoluaina pea i latou le mafanafana o lou alofa e faafoisia pea lo latou soifua laulelei i le tino silisili le agaga. Ia, matou folauga o lenei aso lo matou Atua faamanatu ia i matou, o a lava mea tutupu lenei olaga o lo o matou i ai, o le soifua o le atunuu ma le matou ola o lo o i ou lava aao. Faamanuia mai le tautua a le Radio Samoa, lo matou Atua lenei aso atoa, ua matou ole, ua matou valaau i nei mea uma lava, e ala i le suafa manumalo Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Leo mamoe o le viiga o le Atua lagina lau faipese le Ekalesia Metotisi mai Fagatogo Amerika Samoa le tautua mo le Samoa 15 i tolu amo sauni mai mo le tatou polokalame malu o le taeao i nai sekone. Radio Samoa, 1593 Amo. In this update, National's KiwiSaver election promise is finding its feet in financial circles. Leader Chris Luxon wants workers and employers to lift their default KiwiSaver contributions each to 6% by 2032. Financial Services Council Chief Executive Kirk Hope says Australia's superannuation contribution rate is already at 12% and set to tick up to 13. He says saving now gives people more freedom in retirement. If we want to have the type of future that we envisage, then we're going to have to make some of these sacrifices. It will be tough, but I think that's really the type of thing that has to happen. But National's aim appears to be off with its first election promise. Small Business Voice Managing Director Max Whitehead says 97% of our businesses are small. Many of them are shutting down and the government's not seeing it. Billions are at stake for small businesses this holiday season if buyers shop elsewhere. Accounting service Xero reveals $11 billion could enter our small business sector if consumers move just 10% of their spending away from big business. They're urging shoppers to choose locally as Black Friday and Christmas approach. Retail NZ Chief Executive Carolyn Young says larger offshore providers can lag in product quality. You've got the Fair Trading Act and the Consumer Guarantees Act, and you've got health and safety standards for products that New Zealand retailers have to meet. The steep insurance price hikes we've been seeing in recent decades now appear to be over. The average quote for one house, one contents and one comprehensive car policy on insurance comparison website Quashed has increased just 2% in the past year. But both Stats NZ and Quashed data shows Kiwis are paying about a third more for insurance now than they were 3 years ago. One of New Zealand's most popular great walks, the Milford Track, is set to reopen today. Its opening's been delayed several times after spring snow and rain caused large avalanches that changed water courses, damaged tracks and covered sections in debris. That's news. In sport, Formula One's World Championship race has been reignited after both McLaren cars were disqualified from the Las Vegas Grand Prix post-race. Lando Norris had claimed second and Oscar Piastri fourth until checks found both drivers running illegal skid blocks. Both were below the minimum thickness of 9 millimetres, which was deemed as a means to illegally help with their speed. As a result, Norris's championship lead's been cut to 24 points from Piastri and race winner Max Verstappen. The two remaining races are in Qatar and Abu Dhabi. Cricket Australia is facing a loss estimated at more than $3 million from the two-day Ashes opener due to missed ticket revenue from the match's completion on Saturday in Perth. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i laugagana fitu aso le vaiaso. Mo nei taeao na o faatalofa faafeiloai foi ma faatulima le tele lava ma le faaaloalo Samoa la tino pele le paia ma le mamalu o lau faafofogaaga lenei taeao segisegi malo lava le soifua manuia. Faamalo foi le atunuu le folau o mai e se'i tatou ave le viiga ma le faafetai lo tatou Atua i le lagi. Ua tele mai lona alofa mo i tatou lenei taeao, taeao o le aso fou o le aso ua faia e le Atua. Tatou te olioli ma tatou fiafia i ai, paramatia le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi. O lenei ua tatou toe feutagai foi i luga o peau ma galugalu o le ea, talu foi ona tuua le tatou polokalame, ia ma le tatou mafutaga lena vaiaso ua tuanai atu. Faatalofa atu ai lenei taeao fou, i le paia ma le mamalu o lau faafofogaaga Samoa, tatou paramatia le agalelei o le tatou Atua. Lea ua momoli mai lo outou soifua ma le matou malosi, ua tatou fesilafai foi i manu e le mala lenei taeao foi le viiga ia te ia. Faamoemoe manuia mai le faaiuga lena vaiaso. Tele foi o lavasiga sa feagai ma le atunuu, tatou savalia foi lenei aso fou, ma tatou faanono ngā manu ia taiala o le tatou Atua, le tatou folauga lenei aso, ia ma tatou folau le la o lona alofa o tatou i ai lenei foi aso Gafua, 24 i aso o Novema o le tatou folauga o le 2025. Usi mai lau faafofoga o le polokalame Malu le taeao Radio Samoa 15 i Matola mo o le afioga Galumalemana Natasha Vaelua, fesoasoani mai inisinia o le tatou Facebook ma le YouTube Radio Samoa, Sarah Tasi Patea ma le afioga Mr. Angelo Lesio, o tou auauna nei Tavaimeni. Tautuaina o lo outou paia ma lo outou malu se paia foi le itula e 9 i le taeao nei. Galumalemana, malo le soifua manuia lenei taeao fou. Faamalo foi le lagi e mama ma le tauatae lau susuga le aoao Tavai. Ia faafetaia lava le agalelei o le Atua ua aulia foi lenei aso fou. Samoa e le atunuu pele malo le soifua i lenei taeao. Malo, soli, ua kerisimasi le mea ali. Ia, ua kākā mai le luga o kākou. Lena, lea ua tatou aga atu nei, pe a ma le toe fa vaiaso, ia ma nai aso na tatou faamanatuina foi lea o le Kerisimasi o lenei tausaga. Ia, lelei, Samoa lau maimoa ma lau faafofoga mai lenei taeao, amataga o lenei vaiaso, o le luitau mo le aso. Luitau mo le aso. O se faaiuga sao ma le atamai. The right and wise decision. Muamua Tupu, lona mataupu e 3, a o lona fuaiupu e 26. Ona fai mai ai lea i le tupu o le fafine e ana le tama o lo o ola. Ua faapea mai, auā ua mutimuti vale lona loto ona o lana tama. Le alii e, avatu le tama o lo o ola iā te ia. Aua lava ne i fasioti iā te ia. A ua fai mai le tasi, Aua le aumaia iā te au, pe avatu iā te oe, a e isi lua ia. O se faaiuga sao ma le atamai. The right and wise decision. Na foaʻi e le Atua iā Solomona le tupu o Isaraelu, le poto ma le atamai e taua o le loto mataala. O le loto mataala lea, na mafai ai e Solomona ona ia iloaina le mea e sao mai le mea e sesē, o le mea e lelei mai le mea e leaga. E toalua ni fafine talitane na o ane iā Solomona. Ua fai le finauga, po o ai e ana le tamaitiiti o lo o ola, auā e nonofo i le fale e tasi, ae malama ane le taeao, ua oti le isi tamaitiiti, ae ola pea le tasi. Lea la ua fai ai nei le finauga a nei fafine e toalua, po o ai e ana le tama o lo o ola pea. Fai mai le faatonuga a Solomona, aumai se pelu, ia isi lua, ona ave lea e tofu le tinā ma le afa. Ua tagi le, le isi tinā ma taofi iā Solomona, aua lava ne i fasiotia le tamaitiiti. Ae avatu le tamaitiiti e tausi e le isi fafine ina ia ola pea. So o se tinā na te fanauina se tama i lona manava, e mutimuti vale i ai lona alofa. Fai mai le faaiuga sao ma le atamai a Solomona, ave le tamaitiiti i le fafine na taofia le isi luaina o le tamaitiiti, o le tinā sao lea o lenei tama. Samoa e, e tāua le fai o le faaiuga sao ma le atamai i totonu o lau faigamalo. E tāua le fai o le faaiuga sao ma le atamai i totonu o lau ekalesia, i totonu o nuu ma afioaga, aemaise nai o tatou aiga. Ua manaomia e Samoa i nei aso faaiuga sao ma le atamai. O le mea ua mautinoa, na o le Atua na te foai maia iā i tatou le loto matala e mafai ai ona tatou faatinoina se faaiuga e sao ma atamai. O le mea e lelei mai le mea e leaga. O le mea e sao mai le mea e sese. I lenei foi aso, tatalo i le Atua ina ia e faatinoina ma avatu le faaiuga sao ma le atamai. Tatou tatalo. Le Atua mamana e, fesoasoani mai iā i matou, ia matou faaiuga fai, ina ia sao ma atamai mo le manuia lautele o tagata. Tatou ia ma lau afio i lenei aso e tonu ma lelei ai mea uma. Lou lava suafa Iesu lo matou Alii ma le Faaola, ua matou tatalo atu ai nei. Amene. Mai le vavau i le faavavau, tumau oe. O le papa e le maluelue, lou olo maualuga o te sao ai, mai le malosi o le ita mai. Mai le vavau i le faavavau, tumau oe. O le papa e le maluelue, lou olo maualuga o te sao ai, mai le malosi o le ita mai. Atua o le vavau na te uumau oe siia lou leo malaga e lelei e lelei oe. Malulu e mea uma mo au Silafia e ia o manau Le Atua le mauga, le Atua le vanu Ua mua pea o lo lelei Le Lou agaga Faamanu ma faafetai O le Atua o le vavau Na te umau oe Siia e lou leo Malaga e lelei e lelei oe Lou agaga Faamanu ma faafetai O le Atua o le vavau Na te umau oe Siia e lou leo Malaga e lelei e lelei oe E lelei e lelei oe. Tumau oe mai lava pese le Peace Chapel ina ua 16 minute lo ua ane le itula e ono nai minute ona whangasolo foi leo tala musika sui faithful o le taeao. Whawhiawhia oe whaasiva oe lenei taeao fou. Ia whaamalosi au foi le atunuu i lalo i sutu te magaluega la matanga o lenei vaiaso kau whaakukunga ka le aso gafua. La le sa atua foi tātou le weekend. Ia mo foi le aso gafua pea ua loko ma le vaiaso atoa latou. Wow. Tau kuata le 7 le tao nei wha mai so taimi mo le talo pakalame areto o le ola. Amata lenei vaiaso o le tātou malu o le taeao whananganga lana mo le aso gafua tapena mai le susuga ia Pastor Lafa le Kopa. Today in history, talo mavai bwana mena tupu. Aso 24 Novema, tele tausaga mavae o le itaita fitu i le taeao nei maua le faafofoga talafou i le gagana Peretania pe a tala fitu, tala polokalame na amata i le taeao se muamua foi, tala vaavaai po o aumai luga auala o lenei foi taeao fou. Talofa atu i avetaavale i lenei taeao, luga o le auala mo tatou, na o le pau foi le vaega o lo o matau atu i le taimi lenei o lea ua fai si pisi mai o le vaega lea i le agai atu i luga o le Twin Coast Discovery Highway ma le agai atu lena i Rosedale on State Highway 1. Nisi o vaega o a tatou ala tetele i le amataga o lenei foi taeao, ia o lea lava e matau atu o lena o lo o sologa lelei lava foi, kilia lelei, flow le traffic, o lea foi e matau atu e leai se faalavelave tau taavale i lenei taimi o le taeao, ia tautuana, sausisia lava pea le saogalemu luga o ala tele. Manuia tele taavale le amataga o lenei taeao fou ina ua 17 minute e tea ai le itula e 6. Radio Samoa. Mai ngā matalatala o le taua nei foi taeao fou Tamaki Makaurau Aukilani Nofoaga Leo Faasalalauga Radio Samoa 16 o lo o i ai le malu o le ea lenei vaega o le taeao uiga faamauina o le tau le so o le faasolo na lagi lelei le tau le aso atoa 21 o le maualuga o le mafanafana o le ea faamauina mo Aukilani i lenei aso 13 i lona maualalo. A aulia taeao, o le a faasafua ina auaoa agalelei le tau i le tele o vaega o Aukilani 24, maualuga le vevela mo Aukilani i le aso a taeao. Le vaaiga i ona tua atu, o le a faasolo ina auaoa foi agalelei le aso Lulu, faasafua ina agalelei le aso Tofi. Matau atu i le tau faaiuina o lenei vaiaso, o le a auaoa pautimu le aso Faraile, ma aso Toonai, agalelei ia le aso Sa. Ia, o le malamalama foi ma le atamai ua tuu i le Atua le auvaa tau latou, e tou silafia ai le gata o nei, ia a o taeao foi ma aso o luma agai aku. Pau lava le mea o le aulia o taeao o lo outou soifua ma le matou ola, o le mea sili lena. A, faagasolo le tatou polokalame lenei taeao, o le a tatou vaavaai tulaga o i le tau tele o isi vaega o Niu Sila, faapena foi le tau i Samoa ma nisi o vaega o le kelope. Le tautua mo le Samoa 15, 9 3 a mo ina ua 19 le ua tea ai nei le itula e 6. Ia faafefea le Kerisimasi e le ua oo mai alii. A, pesepesega sui fai feloi o le Kerisimasi o lenei taeao tatala ia tatou faafiafiaga mai le Ekalesia Metotisi Fagatogo Amerika Samoa. Alofa le Atua, tautai le tatou folauga, momoli lo outou soifua ma le matou malosi, aulia ma le manuia le Kerisimasi o lenei foi tausaga. Aiga uma o le atunuu, le atunuu agai i tiute ma faiva o le taeao, manuia faiva o le pese lea ma oe. E auā la ia, auā la ia, e a, ua kaʻu mai a pese o le vaitaimi o le Kerisimasi ua tatou i ai. E ese a foi lagona o lenei vaitaimi ua o pei o pesega e valivaliina ma mamanuina ia le taimi o le tausaga ua tatou i ai le savaliga. A. E tusa la e faamanatu mai ai tatou, ua ese foi le suiga o le o le vaitaimi o le tausaga ua tatou i ai. A. O lea ua tatou faatalitali nei toe fa vaiaso ma nai aso o tatou faamanatu le Kerisimasi o lenei tausaga. Tele mea e faamanatu ai e tatou. O le isi, o lau tilotilo atu na ou faalogologo nei i le taeao i le isi vaega papalagi. Ma mea manaia mea o le Kerisimasi o le vave ona fai lau shopping. Right. E le pisi ai. Aua ou te fai atu a tuu nei i le taimi o le a oo le aso Kerisimasi, ola molemole poloka a. Ia, vave ona fai lau shopping a ka, ka whawhao a lea. Alu e ka polosolo ala ua leva ona uma ona fai lau faakauga o le Kerisimasi a. Ioe. Ia aemaise lava la tatou ia e nonofo i le fale, e le o faigaluega. Tatou la na e tatau ona tuu i ai le lisi o le faakauga, ia ona o lea e amata ona faatau. Aua e pei o taimi ia, ua, ia o le toatele o le aufaigaluega e faatoa maea foi galuega ma faamaea galuega a nisi i le aso 23. A, so a faapea la e fufusi le taulaga ia latou ia faigaluega, ia ua sala ina, ina pisi ai foi le, ia a o tatou lava. O le, o le manaia lena o le faamanatu. Lelei lava le vavevave ma fai i lenei taimi. Ia, ae sao lelei, a, ia, lelei, o le, o nai pesepesega lena ua faamanatu ai e tatou, ia, le nanamo o lenei vaitaimi o le tausaga ua tatou aga atu i ai, a, ia, ma le tatalo, ia, alofa mai le Atua, ia momoli lo outou soifua ma le matou malosi ma ia maua e aiga uma o Samoa se Kerisimasi fiafia, e le o meaalofa. Ia. E le faamanatuina le fiafia ma le olioli o lea vaitaimi i meaalofa tatou te maua. Ia, a o le faatauaina o le meaalofa silisili a le Atua o fofoina mo i tatou, o le pepe Kerisimasi, a? Yes. O ia lena. Ngā kong. O le auga lena, o le auga lena. O lena. A lelei, e a foi faatalofa i paaga le tala polokalame ua feiloai mai luga o le tatou Facebook ma le YouTube o le Samoa lenei foi taeao ma le amataga o lenei vaiaso. Tatou i ai malo lava faafetai le faatasi mai i lenei foi taeao fou. E i ai nai vaega e fia amata ai le ta taeao. O se taimi ona talanoa lea o lea ua faailoa mai nisi o vaega o le National ia, mo le aga atu mo le faiga palota a Niu Sila i le tausaga fou. Ae e i ai le tina o le Pasefika, I'm sure e le o Samoa, a leva ona faigaluega se tasi tonu o Matagaluega a le Soifua Maloloina ia po o se tasi o Matagaluega o le Pasefika. A, ua faifai la ua ua oo ina e tele ana faamanuiaga e maua. Ia, a ua le gata i faamanuiaga e tatau ona i totonu o lona malosiaga la i ai, ia ua sopo tuaoi atu ai i isi mea uma, ia ma gaoi ai loa. Ia, o le fili lava la o le tama o le maua, a. Ioe Tavai, a o le vaega lea i Christchurch, Pacific Island Community Trust i Christchurch, o i ina lea sa galue ai. So o lea foi la ua faalauiloa o le suafa o le tina o Nelly Sione. A ua fai si leva o faigaluega i, i, i le vaega lea. So a foi lele i le tulaga na maua lea o le faamanuiaga, na maua lona faamanuiaga ma avea la o ia ma team leader i, i le trust. Ia, peitai ane, ua fai si, ua pei ua faaosoosoina foi, atonu i le tele o le tupe o lo o, o lo o agai atu foi lea. Ia, ae manatua foi, o Matagaluega laiti nei, o a latou auaunaga e faapitoa mo le lelei po o le well-being o aiga Pasefika, aemaise se community o lea o lo o latou vaaia. Ae fua atu i ai, a faapea e 52 tausaga o le tinā, a o le solitulafono ia o le avea faagaoi o le, o le tino i tupe e 8,153 tala. E mai la i le vaega lea o le Tagata Atumotu Trust, o nisi na o vaega o lo o ia, o lo o molimauina ai ia le solitulafono. E le gata i lenā, ia, e tele ia o tupe o lea na alu i nisi o solitulafono, e pei la o le hire o se pasi foi lea minibus, ia ae e ese le igoa na faaalu ai le seleni, transfer le isi vaega. A fua la i ai, pe a ma le 20 i le, i le ova ma le 11 toeitiiti atoa le tausaga, ae 20 ia tupe foi ia po o ni transaction e le o faamaonia ona faia, a o lea ona sa faataunuuina e le tinā lenei, ia a o seleni uma nei, o lea e alu lava i accounts foi e, o la e agai ia te ia. So o le tulaga faigata lena, o lea la ua i ai. So o lea la ua, ua, ua amata nei lona faasalaga e 12 masina. A, e faasala e nofo sala i le fale, home detention, ia tailo ia ia te au i manatu o le atunuu. I lenei ituaiga faasalaga, ae ia te au lava ia ia, A faapea ua 97 previous convictions o le tinā lenei i le mea lava lenei, 97 ia te au ia a sole o le masani le mea a lau susuga le aoao Savaii. Ua sumalie, sumalie mo le mea o le tago tua e le o saga tupe la ua faaaoga a la e faaaoga a. A lau tilotilo e i ai latou a e i ai latou penefiti la e maua a I mean o la e i ai latou credit cards e faaaoga the maximum of $1,000 mo ia a. Ia o le mea la lea ua alu atu alu atu lava lana faatau sopo atu ma le $1,000 la e o le limit lena o lana credit card la e faaaoga. Ia faaaoga loa ma credit cards a le company. Company. Ia, so o le tala a le Taitaifono o le Tagata Atumotu Trust ia Tania McCall, ina ua oo le taimi ua latou iloa ai le faaletonu lea e tupu, ia ona logo loa lea o leoleo, o leoleo la lea sa fai le suesuega. Ia faamaonia ai, a e feoloolo foi isi lulu o le kaka lea alii, ae le o ni ana tupe. Lelei, a gata lou manao i mea la e ke maua i lou totogi, ia ma nai faamanuiaga mai le kamupani o lo o e galue ai, a ua lava ma totoe lena. O se faamanatu foi lea, a, mo tatou. I le maua o le tulaga taitai lelei ma le tulaga ua mafai ai ona tagofia le tele o nisi o alagaoa i totonu o faalapotopotoga aemaise o galuega o lo o galulue ai. Ia manatua, o lea e tatou te galulue e auauna aua le lelei lautele o tagata. Vulnerable Pacific Island communities. O le ala tele la lea o na matitiva ma safa nai aiga. Ia a o lea o lo o taunuunuu taitoatasi nisi nei i le le sao ona faia o a latou galuega. Ia a o lea e pagatia nai o tatou aiga, ia ma tau sulusulu solo i le le lava o faasoa, tele nisi, aemaise o le Health Trust. A taua le vaega i le soifua maloloina, e le tatau ona taaalo ai faapea nisi. Well, o le popolega foi lele, te manatua foi o le tele o tupe mai faalapotopotoga nei a le tatou Pasefika o funds mai le Malo. Yes. E mai faatino ai a latou galuega foi lele. Ae avatu la le lipoti e ese le mea lea e faaaoga ai tupe. Oi leai la, fai mai loa le Malo, leai faafetai tele lava. Ia. Ia, no wonder why ua tele funds a le Malo ua takipi. A foi la I le mea o lo o i ai nei. Ia, lelei, so o nai vaega na, a o le aoaoga taua ai i, o le a le tupe ke maua i lou totogi, a faatau ai lava le eleni a le aiga e ai ai si ou toalua ma si au fanau, oka, manaia, viia le Alii. Amene. Ia, e fai lou ivi i tupe ae le o ni au tupe, e ese tupe la e gaoi mai, ese le mea la e gaoi mai, oi talofa ia oe. Ia, lelei. O le mea sili lena e le o Samoa. Ia. Lelei, faiga palota Niu Sila o le tausaga fou 2026, o e le i mamao atu ona faailoa e le Labour nisi o vaega o le latou foi campaign, capital gains tax. Ae o lea ua faailoa mai e le National, o se tasi o vaega o le a latou campaign agai mo le faiga palota tausaga fou, KiwiSaver. Ou te iloa la lea e tau faatusatusa tatou agai Australia, aua i lau tau tilotilo atu i le lipoti atoa Galumalemana, o lea e mananao le National ia oo atu i le 2032, ua siitia uma i luga ia foi e contribution a tagata faigaluega and the company o lea faigaluega ai i le 6% a. Ia. Ia, a fua la i Australia la e 12% i le taimi lenei o lau tilotilo agai ia oo i le 13. Ia, o le lumanai, ou te iloa e le tele foi lona lumanai lelei foi mo tagata i le taimi e retire ai. A. Manaia tele lea foi tulaga. Ia te au lava ia, ia aua e taofi eseese lava foi tagata. Ona o nisi o lo o mananao i le tele o le totogi lea e maua i le income ina ia foi lea. But a faapea la o le a sii le contribution, o lona uiga, e sii uma la e le gata ina sii ia le contribution po o le tupe totogi a le galuega, e faapena foi la ia le lafoga a le tagata faigaluega lava la ia. So e eseese la manatu o tagata, but ia te au ia ia, a lau tilotilo mamao foi lea, atonu o se tulaga lelei tele lea. Fesoasoani la i le retirement foi lele i le taimi o ua maea galuega, ia pe a faapea e oo atu lena taimi, e le i kalaga uma i tua a tatou KiwiSaver. Ae o le magai, a o fua la ia i le 12% foi lea i le tuufaatasi aua ou te iloa e au o la e i ai ma nai isi contribution tuufaatasi ona maua lea o le 10, a e sole, matuai maloloina lelei lava la ta ita, ioe, i le taimi foi ua talitai ai ta ita e vaai atu le faafofoga a le atunuu. A o le tulaga lelei, e manaia ia te au ia ia, ia ae leaga e taofi eseese lava foi ia le atunuu latou, aemaise foi faafofoga mai e si tatou atunuu i le taeao. So o le campaign lena a le National mo le faiga palota i le tausaga fou, na pau lava le vaega na ou tau tilotilo ma ou tau faalogologo foi i le, ia i latou e atamamai i le tulaga lea foi lele. A faapea o company, ia small business, Yes. Aua ou te iloa e tele atu le pasene o small business a Niu Sila nai lo company tetele. O lona uiga a faapea o lea e struggle i le taimi lenei, Ia, a lea e manao le Malo ina ia increase le latou contribution i le 6%. Ia, faapena foi ma tagata faigaluega ia. Ia, e ono i ai foi se faaletonu aua a tilotilo i small businesses o lea e i ai nei, na o le uaea ma kapuni. Ia, ua le mafai foi e latou ia ona handle le pressure o le tulaga o i ai le cost of living ma isi vaega mo lenei taimi. Ia, ia ae e palasi foi a foi i le tagata ia malaga plan e tatau ona tilotilo agai i ai. Ou te iloa o se mea lelei tele mo tupulaga talavou. Ia aua o lea ua maua foi le avanoa e mafai ona fai ai latou KiwiSaver. Plan e oo atu i le taimi e retire ai. Ia pe a oo e le i afio mai Iesu. O la e maua sina seleni ia. Ia, ae le le i kalaga uma foi i tua le KiwiSaver a lale ia. Ae sa aualaga la e maua le avanoa foi lele ia e oo loa i vaega o hardship foi lele ua faigata. Ia ua maua foi lea o le avanoa kala mai sina vaega lena se i ae a plan lelei lava, fuafua lelei, o le vaega lava lea e faamoemoe i le faatauga o se matou fale i le tausaga lea pe a lelei le KiwiSaver. Ia. Ia aua leaga pei o le vaega lena o lea e tua i ai le toatele o latou foi nai KiwiSaver na sefe mai i le tele o tausaga ua mavae. Ia o la ua mafai ona faaaoga e faatau le fale fou. Ioe, Tavai. Atonu o se tasi lena o toomaga. Ia, o le, o le, o le, o le, o le vaega lelei la lena i le talaina ma le faaaogaina o le tatou KiwiSaver. Aua, ia, na pau lena o le mea o lea ua toomaga i ai le toatele i le taimi lenei. O se upu lava ia i se taua se savings. Au. E nope. Nope ala ia. Toe 24 minute o lo o tala o le itula e 7 o le faafofoga o le polokalame Malu o le Taeao. Le Radio Samoa 15 mo faaauau tatou faafiafiaga o le taeao. Penina o Tiafau, Laulii o si o'u nuu moni. Kia ora, good morning. Morena. Ae nofo au i Laulii mo ou mafaufauga. Talofa Samoa, o au lenei o Kaasi Futialu, aua le suia le gila o lau leitio. Ae evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa. Vevela a! Beta Drive Doctors i le taulaga faatau i Māngere faapea Manurewa mo le vaaiga o so o se gasegase pe a manaomia. E faatino ai foi ma tui puipui o le fanau iti, o tui puipui le Koviti-19 mo i latou e 16 tausaga ma luga atu, faapea ma tui puipui o le flu. Valaau telefoni 257 8598 mo sou avanoa e faatino ai nei auaunaga. Ofisa Fomai i Māngere i tafatafa ane o le McDonald, a o Manurewa i tafatafa ane o le faletusi po o le Public Library. Peter Drive Doctors Clinics. Afai ua uma lenei tausaga e te le i malaga i Samoa, ua saunia nei e le Digicel se avanoa e te ono manumalo ai i se pepa malaga ma toe foi mai i Samoa ma le 500 tala Amerika le tupe e te tafao ai. Na ona faaaoga lava o le ClickX e lafo ai lau 500 tala Niu Sila po o le 500 tala Ausetalia pe sili atu foi i le MyCash o le tou aiga i Samoa ona maua lea o le avanoa i le sei i le aso muamua o Tesema ma le sei mulimuli i le aso 5 o Ianuari. E mafai foi ona e agavaa i le sei pe a lafo se top up 30 tala Niu Sila po o le 30 tala Ausetalia pe sili atu foi mo lou aiga i Samoa. E i ai aiaiga o lenei faapitoa. Manuia tele aso fiafia i aiga uma o Samoa. Toe 18 minute o lo o talo le itula e 7 le polokalame malu o le taeao Radio Samoa 15 9 3 a mo le o toe mamao ona tuuina atu lea o le tatou polokalame a Reto le ola o lenei foi aso Gafua. Manatu manuia mai o lenei taeao fou amataga o le vaiaso o tatou i ai le alausi foi o le atunuu i tiute ma galuega amata lenei vaiaso malo a. Malo a lelei lava fai le malologa o le weekend e usu foi le aso Gafua na e seki a. Tatou, tatou loa nonofo i fale mau totogi. A, aua ne i galo ia te, ia te tatou, e ia tatou ia te tau i le va o oe ma le landlord. A, o tilotilo atu la i le vaega lea ua fai le faaiuga a le Tenancy Tribunal. A, ia, masalo po o ni faamatalaga le anoano foi vaeane le faafofoga mai a le atunuu a le landlord na fai i tenants. A, ia, masalo pe na fai e koe foi i le latou atunuu po o fea lava e omai ai. Ia, a, o loa lea o tenants ave i o i le Tenancy Tribunal. Ia, mai le faaiuga, talofa e. E tau le manuia foi lau faki i le, ka, i, i le aso. A, ia, totogi le tupe. Yeah. Ia, I mean o le lelei o le finau i le aiatatau o le tenants lakou la i ai. Atonu o le tulaga taua lena o lea o lo o i ai, ona o le matau atu i le tulaga lea, o le, o le feau taua mo tatou, e i ai le aiatatau a i tatou nei o lo o nofo totogi i so o se fale lava Yeah, yeah. e mafai ai ona faailoa ni tulaga, aua i le fuafua atu i ai, o le isi o tulaga o lo o tulai mai ai le feeseeseaiga lea, o le taimi foi lea ua lata ina uma le konekarate a le tagata sa nofo totogi i le fale. Ia, ona logo lea o le landlord lea, o lea ua lata le taimi o le a uma le matou konekarate. Peitai, ua alu atu loa lea ona ia, ua amata ona kilokilo i mea foi o le fale. A, ia na fai lea o lana, ua charge la ina ia si, si vaega sa nonofo i le fale i mea ia ua leaga o totonu o le fale. I le faamatalaga a le aiga sa nonofo i le fale, e le i leaga ia matou mea ia. O isi lava mea latou ia ia, o le pala lava o le fale latou ia ia, ma tulaga ua i ai, ua fiu foi e valaau i le landlord ina ia faaleleia. Peitai, o le atu lava le landlord mai, ia, e 500 le totogi o le mea lea, lea ua leaga mai i, e fia le isi vaega lea, ona tele lea o le afaina foi lea ma le pressure i si aiga o lea sa nonofo ai. Pau la le itu lelei, o lea lava na oo lava, ia, ua ave i le faamasinoga, ia ma faapena. A o lea la e oo lava la i le taimi lenei, ia e toe totogi la, but o le isi tulaga faanoanoa tele, a, o le faia o faamatalaga. E le gata i le faia o faamatalaga faailoga lanu, ia ae ua fai atu ma tala o matua, ou te fai atu, ua laki foi, laki foi a le pau mai e le o le fanau a le aiga lea, aiga la le ia. O le lote o matua, a, ua vaai i le le lelei foi o uiga o lenei foi landlord. Le gata ina fai tala i si aiga lea, ia fai atu ai ma tala o matua o le aiga, se tulaga ma se fautuaga foi mo tatou, aua e i ai foi nisi o tatou, ia o lea foi o lo o nofo totogi nai nisi o tagata i totonu o outou maota, ia aemaise foi o fale. Ia atonu e faatupu manatu mo tatou, ina ia mautinoa, faia mea uma lava ma le faamaoni, ia ma le alofa, e lautua le alofa i mea uma, ina ia aua foi le soona faia, aua e mafai foi, ia ona tuu tatou, tatou oso i totonu o le seevae i si vaega lale, pe maka la e logo lelei mo le tau ai atu o faamatalaga faapea. Ia, ae o le itu lelei, o la ua faailoa le aiatatau a le aiga lea, ave i o le le faamasinoga. Manaia, so a o e nofo mautogi i se landlord, e i ai lau aiatatau. Pe a e silafia, e le o fekaui ma le talafeagai le mea la e finau mai ai le landlord i te A maea faafiafiaga mai Leone High School o lenei taeao soo ma le isi tatou lipoti mai luga o le auala ona tuuina atu ai loa lea o le tatou malo o le taeao faaleagaga. A Reto Leola mo Lea Sagafua, tapena mai le susuga ia Pastor Lafaele Kopa. Polokalame Malu o le Taeao Radio Samoa 15 3 a mo malo lava soifua. Radio Samoa, 1593 Amo. Fai si slow down o tatou i le vaega lea Coatesville Riverhead Highway o lo o matau atu ia o lena ua amata ona pisi le vaega lena luga o le tatou State Highway 16 ia ua fai foi si pisi mai le se, vaega lena agai atu i QMA ia agai atu i Huapai ia Waimauku ia ma agai atu lava i Brinkham Creek. O vaega na o lo o matau atu fai si pisi o tatou. O Nera Road o lea foi ua matau atu fai lava foi si pisi aemaise i le agai atu i South North Shore ia ma le agai ane foi lena i City Bound faapena foi Westbound i le taimi lenei i le agai ane i Birkenhead. Ia o vaega na o na ua amata ona pisi o le taeao. O isi o vaega o luga o le tatou auala, ia o lea o lo o matau atu o lena ua feololo, ia a o lo o kilia lava foi ia faigamalaga i lenei taimi o le taeao. Leai se faalavelave tau taavale, tautuana avetaavale tausisia pea saogalemu i luga o le alatele. Ua toe 11 minute ona ta lea o le itula e 7. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Bread of life, sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. But you are the living word, say it now. Come on. Ou te fiafia foi e faafeiloai le tatou atunuu i le amataga o lenei vaiaso i le alofa o le Atua mai le tatou polokalame o le Areto le Ola. O le Salamo e 121 o le fuaiupu muamua e faapea, E faasaga ae ou mata i mauga, e oo mai ai lou fesoasoani. O lou fesoasoani e mai ia Ieova lea o le na faia le lagi atoa ma le lalolagi. A o le upu mo i le aso lenei faapea, tepa taula'i i le fesoasoani sili. Te iloa o le faigofie ia ona e tepa taula'i i se tagata po o se mea o lo o fesoasoani ia te oe i aso uma lava. Se tagata foi lea o provide mo oe, se tagata e malosi aku e te kilokilo ia i aso uma e puipui ia te oe, a leai le tagata lea ua e faapea ia ua oti mea uma. Ua avea lou faalagolago i ai ma mea foliga mai o le tagata lea, ia po o lau galuega foi e te faalagolago i ai, o lau fanau, e te faalagolago i ai i aso uma, ma iu ina avea mea nei ia te oe, e pei o ni mauga tetele mautū a e kilokilo i ai e te maofa tele ma e i le maoaʻe o lenei mauga e te tilotilo atu i ai. Faapena ia lagona na oo i le faisalamo lea e mafua ai le faisalamo lea faapea mai, e faasaga aʻe ou mata i mauga e oo mai ai loʻu fesoasoani. O le mea manaia tele ona e tau ese le tatou faa-Samoa, ae a faapea e te faitau i le faa-Peretania lea e koneki ma aumai ai le gagana foi lea Eleni sa Epelu sa faaliliu ai le feagaiga tuai, o le fesili le mea e foliga mai e i ai le question mark e faapea mai, ae faitau le faa-Peretania NIV e faapea, I lift up my eyes to the mountains. Ia, kou mai i ngā, fai mai loa lea, oso loa le fesili, fai mai, where does my help come from? Fai mai, a faa-Samoa la, se faa-Samoa manaia, faapea, e tepa aʻe oʻu mata i mauga tetele, ona ou fesili lea, a o fea e aumai ai loʻu fesoasoani? O le lagona, e vaai loa le fuaiupu e 2 na e fai mai, o loʻu fesoasoani e le mai mauga, ae o loʻu fesoasoani e mai ia Ieova lea na ia faia le lagi ma le lalolagi, le lalolagi la lea e i ai mauga tetele. So e faitau lava la tusa e faapea, e tepa aʻe oʻu mata i mauga tetele nei, pei e maofa pe a ou vaai atu i ai. Ae fai mai le faisalamo, a o fea e sau ai loʻu fesoasoani? O mauga ea? O le tali, fai mai le faisalamo, e leai. O le tali, o loʻu fesoasoani e mai ia Ieova. Ia loa e uiga matautia mauga, aua e tu nei se vagu i se mea nofoaga mauga tetele, faapea e te alu i atunuu e i ai mauga tetele, e te lagona lou faatauvaa, aua e te vaai ma le maofa i mauga tetele, faapea ia, ka ika nei faatauvaa ma nei mauga tetele. Nei loa e faapena se lagona pe a e vaai atu i e o e faalagolago i ai, o e o lo o aumai ai le fesoasoani mo oe, pe ke vaai atu i le Malo, pe ke vaai atu i Malo aufaatasi e fesoasoani mai le tatou atunuu. E ui ina avea mea ia ma mauga tetele ia te oe, faapea foi o le Pasefika ua faalagolago ia Saiga, ma ua avea Saiga pei se mauga tele a le fesoasoani mai, ua oti le tatou Malo, ae leai, e le o Saiga, e le o mauga tetele ia tatou te vaavaai i ai, ae tatou te tepa taula'i i le fesoasoani sili, o ia lea na faia mauga, fai mai, tepa ae mauga, o loʻu fesoasoani e mai iā Ieova lea, o le na faia le lagi ma le lalolagi. Mea uma la pei e matautia lea e te vaai atu i ai, o mea uma lava na faia e le Atua. So po o le a le matautia o mauga na e te tilotilo i ai, e le o le source o le fesoasoani, o le source po o le puga o le fesoasoani, o le Atua. Afai o mauga ia te oe, ia se tagata, o lau galuega, o lau pisinisi, o le a se mauga o e kikilo i ai, ou te lu'i oe i le taeao lenei, aua le tuua tele i ai lou faalagolago, auā o mea na, o mea na faia e le Atua. O le mauga sili na e faalagolago i ai, o le Atua soifua, o le na faia mea uma lava. Le Atua, o oe sili aku nai lo mauga. O a lava mauga tetele ma maualuluga matou te ofo ma faalagolago i ai, a o tua atu, o oe na faia ia mea uma. Faafetai Iesu, you are the source of everything. Mea uma matou te faalagolago i ai, o oe le puna o mea uma. Faafetai Iesu. Amen. tele o lou alofa. Ieova Sikenu, Iesu o lau amiotonu. O lou maliu, o le ua saoloto ai matou. O lou maliu, o le ua saoloto ai matou. O lou maliu, o le ua saoloto ai matou. Ieova Shama o le pese mai lava pese a le Everlasting Praise faamaea le tatou polokalame a Reto le ola lenei taeao toe minute i le 7 o le aso 24 Novema o le mea na tupu lenei aso i tausaga mavae. Le aso le tausaga 1977 na faatinoina ai foi ia te faataitaiga o mea tau niukilia a le Malo tele o Farani i le vaega lea Mururoa Atoll. A o le tausaga e 2007, ia o le tausaga lena na filifilia ai pe ua manumalo ai le itu po o le patia le Labour i le faiga palota a le, a le atunuu foi o Ausetalia. Ina ua mavae tausaga 11 o taitaia ia e le National ia ma le Liberal po o le Coalition lena le atunuu o Ausetalia. 2012 Gangnam Styles ia o le YouTube video lea na sili ona tele le faitau aofa'i o i latou e matamataina pea ma le 808 miliona i latou na o latou maimoaina Gangnam Style. Nisi na vaaiga i mea na tupu i lenei aso i tausaga ua mavae. 1593 Amo Radio Samoa. Got something unusual to get rid of? E-waste or a hazardous or random item? Don't just chuck it in the bin. Find out where it goes at aucklandcouncil.govt.nz/where it goes. Tāmaki Turuki, all together, Auckland. O Samoa o le atunuu ua maea ona tofi. O le laau ua maea ona tatulaga e lē toe tauau fagaina. O le vai foi ua malili ua maea ona saili. A o lau polokalame o le vao filifili, ua na o se toe faamanatu, ua na o se toe fagufagu i au aganuu Samoa, ma ou upu taoto ma ou upu tuu. E ala lea i alagaupu ma muagagana ma le vaogagana. Aua ne i e misia le tatou polokalame i afiafi o aso lua taitasi i le itula e 8 i luga o le Radio Samoa. Ia manuia tele lau maimoaga ma lau faasausauga Samoa. In this update, National's election promise to lift default KiwiSaver contributions each to 6% by 2032 could make life more difficult for small businesses. Small Business Voice Managing Director Max Whitehead says the policy ignores the difficulties many small businesses are facing trying to stay afloat. He says it's basically another tax on businesses. You go and put on top of this now the cost of KiwiSaver for staff is going to go up for them. That's just adding to their problems. Look, they're shutting their doors. Slashing prices is not the only way businesses can manage the holiday season. Data from accounting service Xero reveals $11 billion could go into smaller businesses if shoppers reallocated just 10% of their spending away from big retailers. Retail NZ Chief Executive Carolyn Young says smaller vendors need to know what makes them unique to attract customers. Retailers can't compete with the big guys in price, but they can certainly do a really good job in customer service, good stock, having it well displayed. US President Donald Trump's accused Ukraine's leaders of showing zero gratitude over US efforts to end the war. Russia's backing the 28-point plan that would see Ukraine cede territory to Russia, reduce its military and ditch efforts to join NATO. Meanwhile, Ukrainian, US and European officials are in discussions in Switzerland Zealand to finalise a deal. Sky News security analyst Michael Clark says Moscow and the Trump administration are the only ones happy with the plan in its current form. You've got the Trump administration people themselves, and they're opposed by all of the Democrats, some of the Republicans, all of the Europeans, all of the EU, countries like Japan, they've come out as well. Speaking from Geneva, US Secretary of State Marco Rubio says they've made good progress in discussions. I think this is a very, very meaningful, I would say, probably best meeting and day we've had so far in this entire process, going back to when we first came into office in January. That's news. In sport, All Blacks forwards coach Jason Ryan believes the uncovering of new talent is a positive to extract from a 10-win, 3-loss campaign. He says 19 players have been introduced across 2 seasons, with Fabian Holland and Peter Lakai excelling this year. Ryan's told our newsroom from Cardiff that some worrying stats exist too. Yellow cards and discipline cost you. I think we had 9 for the season. It might have been 10, I'm not sure, but that's where we've got to be better. Christchurch has been called in as a host city for next year's League World Cup next October and November, a tournament originally set solely for Australia and Papua New Guinea. Te Kaha Stadium, which opens in April, will host a Kiwis and Kiwi Ferns doubleheader against the Cook Islands and France, respectively. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana 7 aso le vaiaso. Nisi foi o tatou auala ua matau atu i le taimi lenei ave taavale ua feoloolo le pisi o lo o i ai Royal Road on a southbound State Highway 16 Manukau via State Highway 1 o lea o lo o matau atu ua fai lava si pisi Eastman Road on State Highway 1 foi on a southbound o lo o matau atu fai si pisi i le taimi lenei ma le agai atu luga o le tatou auala laupapa. Mountain Road on a northbound State Highway 1 Albany via State Highway 1 Pe a ma le 13 minute le travel time o lona uiga ia o lena ua feoloolo le pisi o tatou. Newmarket on State Highway 1 on a northbound. Matau atu foi Albany via State Highway 1 ia tau atu pe a ma le 15 minute le travel time o lo o ua i ai. Vaega foi Stanley Street i ngai westbound, ia o lea foi matau atu le isi na auala o lena fai si pisi taimi lenei. Western Springs ona eastbound, ia ua kele uga kiu mai tatou le taimi lenei le matau atu i ai. Albany Express Highway o lea foi ua matau atu fai lava ia aemaise foi le vaega lena mai le taulaga agai atu le taulaga via Highway 1. Fua atu i ai pe a ma le afa itula lava le taimi lea o lo o faatulaga mo tatou ave taavale. Nisi na vaega o lea ua fai si pisi mai le taimi lenei o isi o luga o auala tele o lena lava foi ia o lo o pisi. Feololo, o na e feololo, ia flow lelei le traffic o le tulaga lelei mo tatou, leai se faalavelave tau taavale lenei taimi o le taeao, tausisia pea le saogalemu i luga o le auala ave taavale ua 6 minute te ai le itula e 7. Radio Samoa 1593 Amo. Radio Samoa 1593 Amo. Malo lava soifua manuia le atunuu lenei foi taeao fou, manatu manuia mai oe lenei taeao, so o se vaega o Aukilani ma Niu Sila ma so o se tafa o lenei kelope o lo o tatou mafuta i luga o le Facebook ma le YouTube o Radio Samoa. Ia, malo lava le soifua manuia le vaiga. Lata mai lenei le tala o le tau o le a tatou amata mai Samoa. A vaavaai atu le 21 o le mafanafana o le Samoa o tea le 7 i Samoa. O lea e auaoa toe lagi lelei mai foi le tau Samoa. Uiga o le tau i Samoa mo lenei foi aso Gafua. O le a faasolo lagi lelei le tau i ai vaega o Samoa e pau ai timu i lenei foi aso 29 degree Celsius maualuga le vevela o le ea i Samoa. Amataga o lenei vaiaso 24 i lona maualalo. Ia, faamoemoe mo se tatou fesootaiga i Samoa ma le sui o le tatou Radio Samoa i le amataga o lenei vaiaso. Ia, o le a mafai ona faalautele ai nisi o mea o lo o tupu i Samoa i le amataga o lenei vaiaso. Ia, faapena foi se vaaiga lata mai i tala o le tau totonu o Samoa, ae o faamaumauga online, ia, o lo o mafai ona maua ai, o la e auaoa ma lagi lelei mai le tau i Samoa. Lenei foi taeao fou, faatalofa atu i paga uma lava o le tatou polokalame, so o se vaega o Samoa faapena foi Amerika Samoa. Tatou mafuta lenei taeao, malo lava le soifua manuia. Se mai le tala o le tau i totonu o Niu Sila nei i le tele o vaega o le motu i Saute. Faatalofa atu i le paaga o le tatou polokalame, so o se vaega o le motu i Saute lenei taeao. Malo lava soifua manuia Westport, lagi lelei le tau, 18 maualuga le malu o le ea. Faasolo lagi lelei foi le tau Wanaka, 20 maualuga le mafanafana, Timaru, a ua oa pau timu lagi lelei le aoauli ma le afiafi ananei fai se malulu o outou 14 maualuga le malulu o le aso, lagi lelei le tau Queenstown, 19 le maualuga le malu o le ea. Tele vaega o Oamaru o le a ua oa pau timu, malulu foi le ea 13 i lona maualuga. Nelson, a ua oa pau timu nisi o taimi 20 maualuga le mafanafana Kaikoura, 15 maualuga le malulu e a ua oa pau timu nisi o taimi o le aso. Tele vaega o Invercargill, malulu foi outou 14 maualuga le malulu. Faasolo na a ua oa pau foi timu lagi lelei le afiafi ananei. Vaavaai atu i Dunedin, a lagi lelei le tau lenei foi aso 15 le maualuga le malulu ma Kalaisitete, malo le soifua manuia. A ua oa pau timu lagi lelei le aoauli ma le afiafi ananei 14 maualuga le malulu ma outou lenei foi aso sole. Fai se malulu alii o le moku i sauki alii o le mea a vevela vevela malulu alii ese foi ma outou ia. Motu i Matu, pito lava luga o le motu i Matu i Kaitaia, 23 maualuga le mafanafana o le ea lagi lelei le tau. I le aso le laumua Wellington, good morning. Paga le tala polokalame so se vaega le laumua Wellington. Malo lava soifua manuia faasolo na auaoa. Pau nisi o timu le taeao nei. Faasolo na lagi lelei le aoauli ma le afiafi ananei. 17 maualuga le malulu faamauina ua Wellington lenei aso, lagi lelei Whanganui. Tauranga faasolo na lagi lelei foi le tau vevela le ea 24 lona maualuga, lagi lelei Taupo 23 maualuga le vevela. Faasolo ina lagi lelei foi le tau Rotorua i lenei foi aso Palmerston North. Auaoa pau timu nisi o taimi o le aoauli 21 maualuga le mafanafana lagi lelei New Plymouth. Napier pau timu nisi o taimi o le aso lagi lelei le afiafi ananei 18 maualuga le malu o le ea Levin lagi lelei le tau i le aso tele vaega o Hastings. Pau timu nisi o taimi o le aso 20 maualuga le mafanafana Gisborne. Auaoa le tau pau timu nisi o taimi le aoauli 21 maualuga le mafanafana ma Kirikiriroa Hamilton malo soifua manuia 21 23 maualuga le vevela mo outou lagi lelei le tau i lenei foi aso fou ua tatou ulia ma le amataga o le vaiaso. Tamaki Makaurau Aukilani. Nofoaga faasalalauga Radio Samoa 16 i le malu lenei vaega o le taeao. A fai atu, manaia ma le sula le la le taeao. Uiga na o le tau le aso o le a lagi lelei le tau le aso atoa. 21 maualuga le mafanafana faamauina mo Aukilani. Lenei aso Gafua 13 lona maualalo taeao pe aulia. Auaoa lagi lelei le tau 24 maualuga le vevela taeao. Aso foi lagi lelei le aso Lulu, lagi lelei le aso Tofi. Pau timu le aso Faraile ma le aso Toonai lagi lelei le aso Sa. O faamaumauga uma ia ua tuuina mai lava i tau lenei vaega o le taeao. Le atunuu alala ma papaaao nisi o vaega o le kelope, manatu o lo o manuia mai le tau mo tou i lenei aso fou ua tatou savalia. Tautua mo le Radio Samoa 15 93 a mo ina ua 11 ua tea ai le itula e 7. Ia lelei, ka kua uli lenei aso fou ma le amataga o lenei vaiaso a. Faamoemoe manuia mai le faaiuga o lena vaiaso ma vae atu le mamalu o le atunuu. Ke o penga igi sin ka fafao le wharekalapu le kai ke road wa ka fafao ka fao momoe le loloku ai mo. Ai mo le wharekalapu o la kangaka ia. E se foi le unkind o ngi kangaka ia ma lākou foi amio. Ia, ga, ua la la e tau saili foi ia e le, e le Matagaluega o Leoleo, aemaise foi le Fui Mu se i tau vaavaai tonu po o le a le mafuaaga o lea faalavelave. A o ananafi le vaveao ananafi, o lona uiga e sao lea lau saunoaga, o gagā o gā kifakifa le fale. Ae le lelei ona, ona, ona maitauina po ua mautinoa uma foi vaega tau. Pau le mea lelei ai, le pei ona tele ona faamanatu e lau susuga i le aoao, o smoke alarms o fale. Ia aua o le automatic fire alarm, lea na trigger lava i le taimi na i ai se faaletonu. Ia faafetai la e sao lava la e o atu ia le fui mu, o la e sa i ai le puku la na tau asuasu. Ia, o la la na vave na foia le tau asuasu, ae tau togafiti ai la e toatasi. Toatasi ia, ia, ia la le na togafiti ai foi na le ua, atonu ua, ua manava i le, ia, ia ua manava le aso. So o lea la sa togafitia, ia ma o la na saogalemu. A o le itu e lelei la lena, o la e na, na mafai ona foia le faafitauli, leai se isi na maumau le soifua. Ah, sa lelei. Ah, ia lelei. Malo lava le eva e vasugu age ma le falekalapu. Aua le Aua, aua leai saga ia kupe whaakau, saga pianga, aua le ai u. Aua le, ua ma le po leai saga panga e siva ai. Ma susugu fua le. Po le siva siva koe o uma panga ai kuku. A pea la la ka ki whanga, e uma o kama o kingi. Ia malo, malo a le eva le whai o. Tele taaloga sa tele taaloga sa faagasolo fai o le vaiaso a. Ma te vave atu ai taaloga e faatoa uma nei le vaveao. Scotland ka ala ma Tonga. Ia 56 Scotland i le ia Tonga. Ka ma kun palo ka Tonga le le sala ko inga mo. Engelani ta ala ma Argentina. Ia malo Engelani 27 23 Argentina. Ia sila ka longa ia fai le weekend. Ia le sa mai mo ko ila tunu a. Manaia. Ia, na ua atonu na foi ua makuaʻi gofogofo lelei le au tapuaʻi latou ma le au maimoa i le aso aemaise lava foi o lea sa taumate lava le toe taaloga lava lea a le All Blacks lea sa taaalo ai nei ma Uelese. Ia, mea sili faafetai o lena ua manumalo, ia auā aga le o lea foi ua matau atu, ia manaia nai suiga fou, nai tama taaalo fou, lea na maioio lava foi ia le tulaga ese o le faatinoga o le taaalo, aemaise lava foi i nai alo o si o tatou atunuu. E pei ona taalo, ia aua o au la ia, e kapuaʻi lava, e tusa lava pe laga faiaina soo si a matou All Blacks, a o laga ua atili la lau kapuaʻi i le weekend, leaga lea na toatele ia alo o si o tatou atunuu lea na taaalo. Ia, faafetai o lena na iu manuia le latou taumafaiga. Yeah. Okay, so taaloga le faaiuga o le vaiaso, le peleki e 52, Wales 26, South Africa 24, Ailagi 13, a kala fai Australia. Ioe. Oh, so so ai, so so ai vaiaso. O kulaga lua Australia kaloga. E ala lei Falani e 48 ma le malo e Australia 33, Italia 34 ma le malo ia Chile e 19. So taaloga na sa faagasolo i le faaiuga o le vaiaso. Ah. Ia ua maea ai la taaloga ia 15. Ia le faaiuga o le vaiaso lenei, ia lea la on mai le kai toafitu. Aua le ae amata foi i Dubai le kai toafitu. Manaia. Ma fefe eso. Matautia. Lena. Ia, alo, o taaloga uma na. Ae sao ai oe nai alo Samoa e sa ka alo o le pelekia ga le so le ae sao lelei alii. Ah. Talosia ia piki le o le peleki tausaga fou. Ia matuai faamanatu le faiaoga malaga management. A vaai lava tama e ua masani lelei i le taaloga e malo ai le Olopeleki. Ia. Ia talosia ia, ia lea o le a malolo lelei tama, fai se malologa lelei. Toe tapena foi lea mo le tausaga fou latou. Ah. Manaia. Ia o nai taaloga manaia na ma fiafiaga o le faaiuga foi o le vaiaso, ia e pei foi ona i ai le fale kalapu e pei ona o tatou talitali ai i lenei taeao. Ae ua tatou tala, ua ou toe manatua la le vaega lena i fale kalapu, Tavai, atonu e aoga foi la lea mo, mo, mo tatou uma lava foi, aemaise faafofoga. E lelei lava la fale kalapu i le pisapisao, ia o faiga paki, i po o Aso Toonai. Ae ua lagona lou faanoanoa ananafi i se vai mai i Manurewa, a, aoauli faatoa tuua mai laka lotu o lea ta te sau ma le filemu o lota loto, a ou te fai atu la i le aiga, a, o le aiga o le aiga Samoa, a talosia lava, ae, ae ola le latou leitio Samoa se i faafogafoga mai. O le le mafaufau o le paki, a, i le taimi lea o le aoauli, ia te au ia ia matua le mafaufau, tupu, a o tupulaga talavou a, laga ou makamaka mai o le matou pito, o tupulaga talavou, sisiva, e le gata i le siva, o le leo o le laau, a o le laulau vavale foi la ia se i tulou lava foi, a, le mamalu o tatou, ia te au o lou manatu, O i ai ni matua o tamaiti nei i o i le fale le la. Ia, e fai o le feei o le aualii ia matutua, ae feei atu ai ma tama'i tamaiti. Oka, oka ua matua'i lagona lou faanoanoa. Ou te musu lava la au ki a ia i ai foi lele, ae lea na ou mafaufau, ia, e manaia le talanoa faapea ina ia mautinoa o fea o i ai ia le vatapuia o le faamamalu o aso Sapati o sauniga, tainane o maoli po o ni inikia la i tafatafa, a o le aiga Samoa lava ia e tatau lava ona atagia ia tatou tulaga e tatau ona soifua ma ola ai foi, aemaise le faatonuga o tamaiti, ua ou te fai atu ana laka mai lava i ou tafatafa, ao, e leai se avanoa ou te tuua i ai, aua o lau galuega foi lena e fai i nai isi fanau sa i tafatafa o matou aiga Samoa, ia na alu alu foi lava, ia ona lelei lava lea o le fetausiai. Ae o mea foi ia ou te faanoanoa ai, aso sa, oka oka, faai o le le o i le lotu, ia ua leai ai ma ni mafaufau foi lele e faaaoga tatau i le aso sa. Ia a o aiga foi ma matua, a, ia tulou lava foi. But a faapea o lea na i ai ni tagata matutua i le fale lea, ia ou te ofo foi au ia. Ala, ae sao lelei. Ah. 17 lava tele July 7 tau tomo rere Samoa 15 e 3 a mo kako Kirisimasi ua oo mai. Ia. O le kako Kirisimasi ua oo mai, tapena lelei ai tatou. Taimi ange o whai lau shopping. Yes. Nā leo pisikele. Ah, lalei. Ai ua foi soga whaakaua fua a. Mea la. Whai fua fua. Whai ala CRNs. Yes. Ma le malosi o le manero ngai e ngi kaimi a. Io e. Pesepesega o le Kirisimasi o lenei taeao. Malo lava se good morning. Talofa lava, I'm Annie Puletiuatoa and you're with Radio Samoa 1593 AM. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Do you ever feel like it does no good to be good? And the saying seems true. No good deed goes unpunished. You work hard, you're honest, kind, and generous, yet you don't get the success you feel you've earned. Then you see others who cheat, lie, break the law, and hurt people, and they just get richer. Good people suffer, and bad people succeed. And you start to wonder, why even try to do the right thing? Maybe nice guys really do finish last. We even see it in the news. A mother cries because the man who killed her daughter is freed after only a short time in prison. An innocent child is killed by a terrorist bomb. And his family asks, why him? What did he do to deserve this? A widow weeps as she sits by her dead husband's grave, not understanding why that drunk driver lived and her husband was killed. We just don't understand why God doesn't make things right now. We feel like a delay of justice is no justice. But we forget one important thing. If God treated us all justly and gave us what we really deserve, then all of us would be judged and punished, because none of us is perfect. We've all done wrong, unfair things to others. We've all cheated a little, lied a little, and hurt others a little. A wise teacher was asked why bad things happen to good people, and he answered, "I haven't met any truly good people yet, so I don't know." In one way or another, we've all failed to live the way we know we should. You see, this is why God became a human being, to pay the death penalty for all our wrongs and unfair things we've done to others. God himself was treated more unfairly than anyone in history, just so you and I could be forgiven and receive his gift of perfect goodness that we need. Actually, we don't need God to be fair. We need him to be more than fair. We think we need justice, but what we really need is mercy. And what's so amazing is God freely gives us his mercy and new life that we don't deserve. So won't you ask Jesus to forgive you for the unfair, wrong things you've done to him and others? Then you can enjoy his peace of mind and freedom from guilt. Ask him to take charge of your heart and life so you can start living his way. It's with his love and power you can handle the problems and unfair things in life that you face. Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com and catch us tomorrow at this same time when we stop and think a minute. 1593. Amo. Amataga o lenei vaiaso ua tatou i ai, mana le fou faatasi mai le afioga le Aloalii, sui o le tatou Radio Samoa i Apia, tatou talatalanoa faalautele foi nisi mea o lo o tupu i Samoa, aua le silafia e le atunuu le amataga o lenei vaiaso, ia ma aumai foi ma nisi o vaega ua tapena i ai aua tatou tala mai Samoa pe a tala mai. Faatalofa atu i le agaga fiafia i le amataga foi o lenei vaiaso i lau Afioga Galumalemana, malo le folau manuia, malo le soifua manuia. Faatalofa atu ia te oe le tausala, malo foi le soifua, malo le usu, faapea le faatalofa i le susuga ia Tavai, ia, aemaise foi o le faatalofa i si o tatou atunuu. Malo lava le tauatai. Ia, tatou taumafai faamalo, faafetai foi le tautua mai i le tatou galuega i le amataga o lenei vaiaso ua tatou i ai. Ia, o le a tatou amata o lea maua Galumalemana ua suia le pulega foi a le faletalimalo Sheraton Hotel Mulifanua. Ia, a o la e tumau tagata faigaluega lelei la mo nai tagata faigaluega. Ah. Ia, e i ai le kamupani lea sa ua 10 tausaga o ia pulea ia le o le kamupani lea le Marriott. Ah, o latou la sa pulea le faagaoioiga o le Sheraton. Ia ma le Marriott foi ou te iloa e tele faletalimalo i isi atunuu la sa la la te pulea. E i la isi faletalimalo foi i le atunuu o lea e i ai le pulega a le kamupani lea. Ae pei la o i i le faletalimalo la, aua o faletalimalo lea o Sheraton Hotel i Mulifanua lea e i ai share o le tatou Malo, e ala mai lea i le NPF, a. O la la ua suia le pulega, ae le o, o le tulaga lelei le suiga o le pulega e pei ona faailoa mai i le pepa o faamatalaga i le la vaiaso e le Minisita o le NPF, le Minisita foi lea o Tupe, e le o, e le o aafia ai tagata faigaluega po o ua vaea po o le tulaga foi lea o le faamalolo, a. O la e lava e tumau le aufaigaluega, ia, ma e i le loto fuatia ifo ai o le tagata e le toe fia galue i lalo o le pulega lea ua i ai, ia, o lana ia lea faitalia. A, a o le tulaga ia i le fesuiaiga o pulega, o la e tumau tagata faigaluega e le o suia i tulaga faaauau pea. Atonu o se tala fiafia lea aua o lea ua tatou tulalata i le faaiuga o le tausaga. Ia, o le taimi lenei e moomia ai tele galuega e maua ai nai seleni, a, aua, aua ia tapenaga foi o le Kerisimasi ma le tausaga fou ma le amataga o le tausaga fou i aoga a fanau. Ae o le tala lea o lea ua aumai, ia o lea ua e suia le pulega foi o lea auaunaga tau faletalimalo o lo o i ai ia sea o le tatou Malo. Malo, malo. Talatalanoa i le itu i le itu tau faafomai, matauina atu o lo o i le taimi foi o le toe tomanatu, o lo o i ai nisi o si o tatou atunuu sa aoaoina i totonu o aoga i Fiti o lea e matau atu, ia o le soo ua o latou toe tomanatu ia i le atoaga, aemaise la o le taimi lenei e matau atu ua atoa le 140 tausaga o le Fiji Medical School. Faalautele lau Afioga lena foi vaega. Ia, masalo o le vaiaso lea na tea nei, lata i le faaiuga o le vaiaso lea sa i ai le tulaga lea i le sauniga foi sa faia i luma maota o le Malo i le eleele fou. Ia, e faamanatu ai foi ma feula ai le moliga o le keke o le 140 tausaga o le aoga faafomai lea i Fiti. Silafia foi Tavai ma le tausala, ia, o le aoga lea pei sa lima taumatau i ai i le tulaga foi i le aoaoina o alii ma tamaitai mai le Pasefika, aofia ai la ma Samoa, i le tomai faafomai. E moni lava lea sa avatu e i ai nisi sa malaga atu foi i Niu Sila ma aooga ai i le tomai lea, ae pei o i lava i Fiti e toatele a tatou alii ma tamaitai fomai sa aooga ai. E oo lava i nisi foi o tomai tau soifua maloloina pei o le fomai oloa po o nifo, o i i le aoga lea sa aooga ai ma isi lava tomai i totonu o le auaunaga lenei. A ua 140 tausaga vaavaai atu i nisi foi o tamalii, faletua foi ma tausi sa aooga ai ua faasolo matua le soifua, ia, o i latou nei sa aooga i Fiti. A, e maua foi la le tulaga auaunaga a lea foi aoga aua o lea sa faafofoa mai ai le olaga ma le tomai faafomai, o lea e auauna i le tatou soifua maloloina i Samoa. Malo, manaia. O la e i ai lava la tagata sa aoga i Fiti o la e oo mai i le taimi lenei o la e fomai lava Galumalemana. Ioe, ia ia isi foi talavou o sa aoga i o i Fiti. Ia lea ua iu mai, ia lea ua malaga mai ma aoga i i nei ma tautua i le tatou atunuu. A o mo le silafia foi, o lea ua i ai le tatou lava aoga faafomai. Lea ua i totonu o le Iunivesite Aoao a Samoa. Ia tasi la lea suiga tele ua i ai nei ona po. A, lea ua i ai le tatou aoga faafomai i le tatou Iunivesite, aua o lea ua aoaoina ai foi ia nisi o alo ma fanau a Samoa. Ia ua i ai foi ma isi tagata mai le Pasefika ua aooga ai. O ua maea foi ona faauu nisi, ia ma ua foi atu i atunuu e galulue ai. Faauu ai foi nisi o tatou tama fanau, ia, ma agai atu i le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Malo faafetai, a o tatou i le soifua maloloina, sa i ai se mea na faaletonu i le tatou falemai Motootua na lea na aumai ia fagu okesene mai Amerika Samoa, Galumalemana. O lea sa i ai le feiloaiga ma le Palemia i se vaiaso e le i mamao atu, aumai ai lea o le faaaliga foi, ua matua faaletonu uma lava fale lea e gaosi ai ia tatou fagu okesene aua ia le tautua a le soifua maloloina. Ia, e le o iloa, aua e i ai le isi fesoasoani foi a Niu Sila na aumai lea na maua ai ia le masini foi e gaosi ai ia le okesene i inei i le falemai. Ia, a o lea ua logo mai, ua tele le faaletonu ua faaleagaina uma na masini foi e maua ai le okesene. O le mafuaaga la, e le, ua fai si umiumi nei o nai vaiaso talu na alu le tatou vaa foi lea leoleo o le Nafanua i Tutuila e ave fagu e utu, ia ma toe lau mai fagu okesene. A. Ia, ou te iloa foi o se galuega e feoloolo lava nai tupe foi a le Matagaluega la e alu ai. A. Aua e le faapea e aumai fua le okesene i Amerika Samoa. Ia alu atu ai ma tupe alu i le faaaogaina o le tatou vaa leoleo e alu ai i o e aumai. Ma toe ave, ia e tele lava se... A o la la ua faailoa mai o la e ua galulue foi e saili fesoasoani po o fea e maua mai ai se fesoasoani e toe faaleleia ai le tatou fale lea e maua ai le okesene i le maota gasegase i Motootua. Ae ese le taua foi o lea vaega aua e i ai tatou gasegase e faaaoga i ai le okesene. Yes. E pei o le fesili lena lea tau avatu foi lele ia talosia ia aua ne i afaina ai latou ia e manaomia le okesene, ia aemaise le taimi o taotoga ma isi vaega foi lele a latou e maua i le mai sela ma isi vaega faapena. Galumalemana. Ia, o le tulaga lena, o le ou te iloa foi o le mea lena o lea e mafua ai ona e le o motusia le malaga a le Nafanua i vaiaso taitasi e agai i Tutuila e ave tini fagu e utu, ia ma toe aumai isi fagu ua uma ona utu, ia aua lava le auaunaga lea leaga e taua. Malo faafetai tele, ua manino le tele o nai vaega ia aua foi le faafofoga mai a le atunuu i lenei taeao fou ma le amataga o le vaiaso. E lelei le avatu o le avanoa se i e faailoa o lea foi ua maua i le tatou ofisa au tapenaga ia mo tatou tala amata mai Samoa pe a tala faamolemole. O lea ua faailoa mai foi i le faaiuga o le vaiaso le maua o ni nakoti o le aisa i se pusamoa o se faamomoli mai Amerika Samoa. O fautuaina le faamavae mai le tofi Taitaifono o Fono Faavae, fautuaina le Faamasinoga le faamavae o i latou e tauaveina tofi Taitaifono o Fono Faavae pe a i ai se fuafuaga e tauva i faiga palota i tofi faipule o le Palemene. O le fautuaga lea ua aumai ina ua lauina le faaiuga foi o le tagi tau palota mai le itumalo Faasaleleaga 2. Ua faatumau le tofi o Falealili 2, ae ua faamaonia moliaga o le sui tauva tamaitai ina ia molia le faipule. Tasi lea o mataupu foi i tau i tagi o palota. Ua faafetaia le mataalia o pailate o le tatou vaalele o le Samoa Airways i malaga i le va o Tutuila ma Manua, ina ua toe tulaueleele saogalemu e mafua mai ina ua fetoai le isu o le vaalele Twin Otter ma ni manulele i Fagalii. O lea ua galulue le Matagaluega o Tupe Maua foi e faafaigofie ia tapenaga mo le talosagaina o laisene pisinisi i totonu o le tatou atunuu. Ia, o tala ia e faalautele i le tulaga i le taimi masani. Le atunuu ma lau faafofoga ma lau maimoa mai lenei taeao le ta o le 8 o le a faalautele uma ai a tatou tala na pei ona foaina e le Afioga Agamalemale lenei foi taeao fou. Ia, lelei, aumaia se tulaga o i ai ia vaaiga lata mai lau vaitau faamolemole tatou faaiu ai lenei taeao. O lea ua faaleaoga lapataiga o timuga mamafa, faaleaoga atu ai ma lapataiga o lologa, faaleaoga ia fautuaga foi o savili malolosi. Ae ua faamalosia fautuaga o timuga mamafa, ma toe faamalosia mai ai ma fautuaga o lologa. O ata faafanua o le tau o lo o atagia ai o aususu o savili o le toelau, o lo o ufitia ai pea le atunuu, ae o lo o taoto ai pea i saute se vaega o peau māmā o le ea, ma afua ai ona i ai suiga malie o le tau. O le isi faaopoopoga i faamaumauga o savili malolosi, o lo o vaaia ua faasolo ina faaitiitia mo laufanua uma. Peitai o lea lava peau māmā o le ea o lo o taoto i saute, o lo o faaauau ona aumaia uiga susu ma auaoa o le tau. Ma i ai le avanoa e aafia ai lo tatou atunuu i timu e mamafa ae pupuu i nisi o vaega faapea uila ma faititili mo le aso. O lea tulaga o lapataiga mo timuga mamafa faapea lapataiga mo lologa faatasi ai ma le fautuaga o savili malolosi mo laufanua ua faaleaogaina, ae ua faamalosia ai nei fautuaga o timuga mamafa faapea foi fautuaga o lologa mo Samoa atoa. O aafiaga e ono aliae mai e mamafa timuga, puaoa ma maseesee auala i nofoaga maualuluga, ma e lolovaia nofoaga i tafatafaala. E ono i ai eleele solo faapea lologa i vaitafe ma nofoaga maualalalo e aafia gofie e faatautau savili i taimi o timuga. O uiga o le tau, o se vaega o peau māmā o le ea ua taoto ai pea i saute o Samoa e aumaia ao ma timuga e aafia ai i nisi o taimi, o aususu foi o savili o le toelau o lo o ufitia ai pea lo tatou atunuu. O le vaaiga i le tau mo Upolu ma Savaii i le aso, e toulu vavasolo timu ma e mamafa ae pupuu i nisi o vaega faapea uila ma faititili. Ia, o le tala lea o le tau, aemaise foi o lea e pei e aafia le tatou atunuu i auga nei, ina o lea tatou silafia foi o lea sa aafia se vaega o Ausetalia pei o i ina i Darwin, i le afa o Fina na e mai lipoti, ia, la e agai atu i o i le itu i sisifo o lena vaega o Ausetalia, aua o lea sa aumai lapataiga foi i le masina lea na tea nei, pei o le vaega lea o le Pasefika i Saute lea e tele e 9 ea, 5 i le 9 4 la e lapataia ai, a o tatou na o le tasi. Malie. Ia, lau Afioga i le Aonalii Galuemalemana, faamalo faafetai tele i le tautua mai i le tatou galuega lenei foi taeao fou. Manuia au faiva amata o lenei vaiaso, tatou feiloai foi i le Aso Lulu pe a aulia. Ia, manuia foi le amataga o le vaiaso, Tavai ma le tausala. Lava, le Afioga Galumalemana Tumanavao Tagavaia, TPO Tagavaia, tatou tala mai Samoa pei ona faafofoga i le atunuu lenei foi taeao fou. Na ua avatu a tatou tala faalautele i le faaopoopoga o tatou tala amata o lenei vaiaso mai Samoa. Ia, aua foi lau maimoa ma lau faafofoga Samoa lenei foi taeao fou. Tautua Radio Samoa 15, 93 amo, faamanuiaga aso fanau lenei taeao. O mea ngā whanau la songa fua nei 24 e aso Novema, tara whalaunga nei tausaga o matala telefoni mo oe 377 1593, pe am whana whangaina telefoni mo moni e se alofaanga mo se tasi whamanatu no nā se whanau nei aso. Mo le whanau tātou email. On air at radiosamoa.co.nz. Wha pena whanau tātou Facebook ma YouTube o Samoa, tātou telefoni nei taeao, talofa malo soifua. Talofa malo soifua e lau susuga Tavai faapea foi le tausala ia Natasha. Faafetai tele lava mo lou avanoa. O alofaaga ma faamanuiaga e fia molimoli atu i se tasi o le fanau ia granddaughter ia Ofeira Hevani Tuuta Maue. O le aso, aso 24 lenei ua atoa i ai le 13 o ona tausaga. Faafetai i le Atua i lana tausiga ia te oe Ofeira, ua e aulia mai ai nei tausaga e tele i lou olaga. Faamanuia le Atua i au aoaoga i lenei aso, faamanuia avea oe ma teine lelei, avea oe ma se faataitaiga lelei i nai ou tei laiti o si o tatou aiga. Faafetai i lana tausiga, faamanuia le Atua, faamanuia foi nai ou matua, Tuuta ma Christina mo le tausiga o oe ma si ou tuagane o Stanley. Ia o alofaaga ia e molimoli atu ia te oe i lenei taeao, alofaaga mai ou aiga uma e toatele, aunties, uncles, o nai ou tei cousins ma i latou uma, ia faamanuia atu i lou aso fanau i le aso. Ae faasilisili lava, alofaaga e avatu ia Cheryl, Stanley, Quincy, faapea Tao ma Sita, Meki, faapea foi nai aiga i Samoa, saofai ma le aiga ia Apulu. Ae faasilisili lava alofaaga o le tinā o lou tinā, o Tila Faiga o lo o i luga le laina. Ma nai ou matua ia Tuuta ma Christina. Faafetai tele lava Tavai mo lou avanoa. Manuia lenei aso. Faasoifua ia. Tai tinā, manuia foi lenei taeao fou. Niue talofa. Hello. Malo soifua. Malo soifua manuia lau Afioga Tavai. Malo soifua. Ia, avanoa le mo oe. Niue. Oh, Tavai. Ia, o lagona mai. Yes, yes, avanoa le mo oe. O ia, faafetai. O le tatou aso fanau, ia, via le Atua lenei taeao matagofie, se taeao ua tapenaina e le Atua aua foi lana fanau. Ia, o lenei taeao, ia, ou te momoli atu alofaaga po i le matou aiga, o le aso ananafi le na atoa ai ia le 44 ona tausaga. Ia, lelei e faamoemoega e alu e fai lelei se putia le loomatua e faamagau e loga soifua le aso ananafi. Matua foi o tala faamanuiaga mo nei, aso 24 nei o Novema a. Ia, o le mea na faia e isi muamua, o lea o lo o tatou faia pea lenei taimi. So, faamoemoe, ia na maua se aso fiafia mo le loomatua a. Ia, faafetai uso, alofa atu lenei taeao fou. E kako faamanuiaga ngai ngā. Ia, o lo o i ai le tatou faamanuiaga i luga o le tatou YouTube channel. Mai at Junior Mikael 622. Happy birthday to Sunny Le Faiao Tafailangi Max Mikael. Ia, ma, ia faamanuia le Atua ia te oe aua lou feagai ma galuega masani. Manuia lava le atoaga o lou 45 tausaga. Ea, masalo pau e ngape. Yes, pau lea o le tatou faamanuiaga i lenei foi taeao. Okay. Lelei. Pe faakolu e pe faafaga ku ma le tatou faamanuiaga le taeao. Ah. Okay. Lelei. O tatou faamanuiaga mana o lenei taeao fou se ngā ka koe siaki aku a i le vaega lea faamolega ma mana ki ia foi ia ua vevesi mai la e la ko i le kai. O ia e leai. O kākou ngā. A saori. Ko ai kele foi ngā mani whaamanga kasi. Lelei, o le pese SJ DiMarco and Wesley Lafaiali'i. Whaamanuia atu ai le pulega ma le faigaluega Radio Samoa ma le tara pokalame malo le taeao. Ia, manuia ko aso whāngau nei aso. Se kako barbecue. Yes. Manaia, manaia, manaia. Ngā la a. Lelei, malo se fua. Ooh, yeah. lava fatisina le galuega ua maea. Ua se togi lagatila faapulou i le tualima. Ligogo o le tuasivi ua lele maualuga i luga. Viia le Atua faasao loto taua. O galua fafatisina le galuega ua maea. Ua se togi lagatila faapulou i le tualima. Ligogo o le tuasivi ua lele maualuga i luga. Viia le Atua faasao loto i taua. Lou tofi o e sau ia lau pele siva faataupati leo tele. Soia o se viiga le auga. Viia le Atua faivavega. Lou tautiga lou ola i le galuega. Lau tautua faafetai tausi feagaiga. Malo le koa, malo le kau. Oh yeah. Tauteia e faamalo le pale. Malo le kau. I se falute ua solo ia fenoa lou finagalo. Moomooga o le loto ia faitaua ma ona soo. Fetua o le alofa ua susulu malamalama. Iesu o le ola e totia le tofa manino. I se falute ua solo ia fenoa lou finagalo. Moomooga o le loto ia faitaua ma ona soo. Fetua o le alofa ua susulu malamalama. Iesu o le ola e totia le tofa manino. Lou tofi o e sau ia lau pele i siva faataupati leo tele. Soia o se viiga le auga. Viia le Atua faivavega. Lou tautiga lou ola i le galuega. Lau tautua faafetai tausi feagaiga. Lou tofi o e sau ia lau pele siva faataupati leo tele. Soia o se viiga le auga. Viia le Atua faivavega. Lou tautiga lou ola i le galuega. Lau tautua faafetai tausi feagaiga. Tauteia e. Malo soifua. O le Siufofoga Samoa, Radio Samoa, 1593 AM. Se ki a Radio Samoa. Lo ia tatou faalavelave atu i ina i le vaega la Mahaga Drive i luga o le tatou State Highway 20 ia o lo o i ai se faalavelave tau taavale so o le down i ina faapena le latalata atu lava foi i Mount Roscoe o lo o matau atu i luga lava foi o le tatou South Western o lena foi o lo o i ai le isi faalavelave tau taavale. A o nisi foi o lo o ua slow down i le taimi lenei o tatou Southern Motorway, State Highway 1, ia o lea o lo o matau atu fai lava foi si pisi o tatou i le taimi lenei i nā tonu lava Mount Wellington, faasolosolo atu lea agai atu i le vaega lena i Ellerslie. A o lea ia ma agai atu ai lava i Penrose, Wilkinson Road o lo o matau atu o lo o i ai le ata o le taavale o lona uiga faalavelave tau taavale, avetaavale tautuana, ia se i utagia foi vaega ia o le alatele Morningside on State Highway 16, fai si pisi mai le taimi lenei, agai ane lea i ngā i Great North Road, le agai ane i Point Chev o lo o matau atu pisi le taimi lenei o le taeao, faapena lava foi i le agai atu i Massey, o lea foi o lo o ua matau atu, ia o vaega ia o lea ua amata ona pisi. Te Aratu Peninsula o lo o matau atu foi, o lena foi ua amata ona pisi mai tatou i le taimi lenei. West Harbour, ma le agai atu foi i ina i le vaega lea agai atu i le Westgate, o lea o lo o matau atu, ia ua fai lava foi se pisi o tatou. Matau atu foi i le taimi lenei, o lea foi o lo o i ai Hillcrest i Aukilani, o lo o i ai se isi ata foi taavale, lona uiga, faalavelave tau taavale foi i le taimi lenei. Takapuna, agai atu Wairau Valley, agai atu i Rosedale, lea o lo o matu ia ua pisi atoa le vaega ia o lea foi o lo o matau atu o lea foi e i ai le ata o le taavale o lona uiga o se isi foi o faalavelave tau taavale. A taavale se i tautuana le saogalemu i le taimi lenei, moli o nai fanau i aoga, ia aemaise o le aufaigaluega, ia tautuana lava foi lava le onosai ma tausisia le saogalemu i luga o le alatele. Matau atu le vai Takanini ma Papakura, fai foi se pisi i le taimi lenei, Pāhurehure lea foi o lo o matau atu, ia o lo o ua pisi i le taimi lenei o le taeao. Tatou lava i luga o le State Highway 20, ia o lea e matau atu o lo o i ai faalavelave tau taavale, ia e mafai lava foi ona fesoasoani mai le mamalu o le atunuu, ia lipoti ane i luga o le tatou upega tafailagi ina ia faapena ona fesoasoani i avetaavale. Nisi na o vaaiga o lea ua i ai tatou i le taimi lenei avetaavale, tautuana le saogalemu toe 10 minute ma ta leo le itula e 8. Radio Samoa 1593 Amo. Radio Samoa. 1593 Amo. Afai o lo o fausia sou maota po o faaleleia, manatua le igoa Drybond Construction Chemicals. So o se galuega e faatatau i le fola, flooring, po so o se ituaiga fale. Manatua le igoa Drybond Construction Chemicals. Latou te faaaogaina le tile adhesive malosi, e tumau i le tau vevela ma le tau malulu, e mautinoa le mausali o le fausaga. Ua 50 tausaga o le tautua a le Drybond Construction Chemicals, faatuatuaina e le toatele, aemaise kamupani faufale. Faafesootai mai le tamaitai ia Alithia Faumuina i le 021 042 1579, 021 042 1579. Talofa Samoa! E mafai ona fesoasoani atu Doctor Chen i gasegase o le maʻi suka, toto maualuga, tiga o le tino, faapauina o pauna, maʻi sila, mageso ma le kanesa. Maua le tia e faamama ai lou puta ma le paste mo nifo tiga ma le faamanogiina o lou fofoga. Faapea products po o oloa e fesoasoani e faalā molemole ma dark spots o ou foliga. Ua tele ugali'i ua maua latou pepe ona o le fesoasoani a Doctor Chen. Alaau loa i le 276 3377, 276 3377, pe afio ane i le 226 Great South Road i Ōtāhuhu. E te mana'o e maua se lumana'i manuia o lou atalii po o lou afafine? Ua 10 nei tausaga o faatino le Pacific Advanced Secondary School lea auaunaga. Na faavae lenei aoga e Sir Michael Jones. E faaaogaina ai gagana a le Pasifika i le NCEA. Maua fua o fuaoga toe leai ni pili aoga. I le tausaga 2024 na maualuga ai le fuainumera o alo ma fanau a le PASS na ausia togi e ulufale ai i le Iunivesite, po o le University Entrance, i le tele o kolisi i Aukilani. ua utiuti avanoa mo le 2026. Mo nisi faamatalaga valaau loa le PASS i le 0800 87 277, 0800 87 277. Toe 8 minute o loto le talo le itula e 8 le tautua mo le Radio Samoa 15 itula mo ma le polokalame malu o le taeao lona 24 nei o aso Novema tala folauga o le 2025 o tatou aga atu i nai vaiaso o lo o totoe ma nai aso o tala faamanatuina foi le Christmas o lenei tausaga. Ou te iloa look forward uma i tatou. Ia ua kau mai foi ua uma foi le tausaga lakou ia. Ah, malo folau manuia Samoa. Malo le faatoatoa. Malo le onosai. Foi vaitaimi e afea foi le tele o tatou aiga, malaga le faatoa oia le maliu po o le oti. Ae faafetai i le Atua maua lou soifua ma le matou ola e faaauau le tala folauga. Ah, taimi pisiga e o ngai fanau foi i suega faaiu o le tausaga. Ah. Ioe Tavai, o lo o faaauau lava suega aemaise lava i latou i aoga maualuluga, kolesi maualuluga, ia, ae le gata foi i lena, ia, atonu o la foi ua amata foi ona fai ifo ia le tele foi o suega a nisi o i latou o lo o i totonu o University. Malo le onosai, malo le faamalolosi i lenei tausaga. Ah, sao lelei. Ah, lelei. Ah, tamaiti, malo le onosai i aoga o lo o feagai ma outou. O lea foi la uma le tausaga latou. Ah, ia, tama lelei ma teine lelei ma faamalolosi and all the best mo tatou ala ua feagai foi ma end of year exams lenei vaitaimi. Ah, malo, malo lava le faamalolosi i lenei taeao. Matau atu i faamaumauga Stats New Zealand. Ko kele moi a ka New Zealand le o malaga i Australia le aemaise atunuu o le lalolagi alii. Ah. Ia, manatua lava foi e pei lava foi o masalosaloga lava foi o lo o i ai i le tulaga foi lea o le femalagaai o tagata ona o ni eseese uma mafuaaga, ia ae e talitonu lava le manatu o lo o i ai lava le, e pule lava le aiga ia, e pule lava foi le tagata ia ma mafuaaga a fua la i ai, mai le tausaga na se i mavae atu nei pe a ma, ia, i totonu lava ia ia o le 12 masina pe a fuafua i ai, aua o lea o le a uma le tausaga pe a ma le 73,000 le aofai lava o i latou o lea o lo o matau atu, ia o lo o ua faimalaga ese atu ma totonu o Niu Sila. Ia, e tele fesili, afai e fesili aisea, ia e tele foi tali, ae pule lava le tagata ia i lana tali ma lana fesili. Pau o le mea, atonu ia aoga lava lea aemaise lava foi ia o faiga o policies a lo tatou Malo. Aua o le ta, o le mafai ona taofiofi o tagata i totonu o Niu Sila e aooga ai, ia ma maua ai galuega, e fua lava foi ia i taiala foi o le a aumai e le Malo ina ia faaopoopoina foi galuega. Ia aua talu ona tulai mai le faigamalo, ia e na o le, na o le faaitiitia, faaitiitia o tagata faigaluega, ia ae faasao le seleni. Pei o tulaga la na o lo o matau atu, ae tele la le afaina. E tele, e le gata ina afaina o le, o le, o totonu o aiga, a o le matua tele lava o le afaina i le mafaufau o tagata. Aua o le mea lea o le toe malaga ese atu e alu i le isi atunuu, ia e toe tau amata mai foi i le square one. E lelei lava, I mean, a faapea o lea ua mafaufau alu ese ma Niu Sila foi lele ona la e fia saili manuia, maua se manuia lelei mo Australia, lelei lena. Aua a faapea o le tagata na e sogasoga i totonu o Niu Sila, o lea foi ua faaauau lou sogasoga lea e toe faateleina nisi faamanuiaga mo oe i lenei olaga i Australia, lelei. A o tatou foi lele la manava i Australia, o se isi mafuaaga, oi talofa e. Oi leai la. Sili le nofo i inei. Malolo lelei. Malolo lelei. Ma fai se galuega. Ah. Ioe. Ona ga. Ua a lelei lava le faasoa i inei ma iloa lelei ona putiputi le seleni. Ia e tatau foi ona faapena foi ona oo atu i la atunuu pe a faapea lava ia o le a faimalaga. Ae a faapea o le mafai lava ona galue, a ia ia te au lava ia ia faaauau ai pea. Fonotaga lea na fai i Brazil COP 30, o lea ua uma ona latou filifilia ia Turkey o le isi nofoaga lena mo le fono lea soo nei. A pea ou te avatu ni finau Australia e aumai nei i le tulaga nei o le Pasefika. Ia ua le mafai ona faamanuiaina lena finau. Ia a la e i ai le sao, ou te iloa le tele foi le sao o se tasi o sui Australia i lena foi fonotaga. Ah, O le sao la lena o le sui o Ausetalia, le Peresetene lea, a e fai ma fofoga foi lele i i totonu o le, o le, o le fonotaga lea, o le sao lava atoa lena o le Pasefika. Ia ua manatua, e i ai lava foi ia fonotaga e muamua ona faataunuuina a le Pasefika, e faaoo uma ai la manatu foi o atunuu taitasi o le Pasefika. E ui lava la ina le mafai ona faataunuuina i totonu o Ausetalia, a o lea o lo o maua lava le avanoa o le Pasefika e mafai ai ia ona faaleo foi so latou manatu, aemaise lava i le vaega lenei o le climate change o lo o taumafai lava foi ia i atunuu uma o le Pasefika ina ia lagona mai e Malo tetele ma atunuu tetele ma ia mafai ona fesoasoani mai ai mo tatou i le tulaga. So, fonotaga la lea aso nei COP 31, Turkey lea o le a host ai. Ma le faamoemoe ia tele ni aoga o nei fonotaga. e le gā o le kalagoa, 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 ia uma ifo fai mai, vaku ngai milionga ngai o le vaega lea o le Pasefika kau whaakoakoa ngi mai kai. Ai leai ma se suiga o tau whaaitiitia ai le kasa o ona foi o lo o afaina le lalolagi atoa. Ia whaakiki o la kele kupe isi aku kele. E lelei ngā pau ala o le mea kākou, o le whanaka whaamalosi. Ioe. O le makuaʻi feula i fafo o le kasa. Lelei. O la whai taro whaamalosi tino o le taeao, e mai ano le whaamalosi tino o le taeao. Ia, soo loa ma taro tala mai Samoa la matanga nei vaso kākou ia lelei. Ngā waru Lei. Lei. Ia, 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 se i feula ange. At, at. Lunga, lunga. Aia. Luma. Yo, yo. Aia. Autafa. Yo. Aia. Ia. Aia. E kasi i luma. Tua. Luma. Aia. Aluga. Aia. Aia. Lunga. Ia. Aia. Luma. Luma. Lunga. Aia. Luma. Autafa. Aia. Iha. Le isi pito. Yo, yo. Luma. Aia. Lunga. Aia, oh, ka se magaia. Luma, luma. Aia. Ia, savali suingi, makuaʻi suingi. Aia. Luma, luma, luma. Aia. Yo, yo, yo. Luma. Ia, io e. Kua i kakala i ai tau au. Aia. Ia. Lunga. Aia. An, an. Yo, yo. Aia. Le isi pito. Yo. Ia. Luma. Aia. Sekone, sekone. Ia, le magaia. Aia, manaia, manaia, manaia. Ia. Savalivali le mu, savalivali le mu. Manava i totonu. Manava i fafo. Manava i totonu lau kesene. Ia, manava loa i fafo. Malo, faafetai manuia tele lenei aso soifua ia. Radio Samoa. 1593 Samoa. Ua mafai ona auina atu tala fou mai Samoa ona o le lagolago mai a le Ofisa Malaga o le Ardash Travel, telefoni 09 39 20 400, 39 20 400. Ou te faatalofa foi i lenei vaiaso fou i le tatou atunuu, ua tatou feiloai foi aua le auaunaga masani, talataulogologo mai lo tatou atunuu. O le taua o le mataalia o le aufaigaluega a le Ofisa o le Tiute i le siakiina o uta e faaulufale mai i lo tatou atunuu, e le gata i malae vaalele a o luga o uafu, lea o lo o afea e vaa lauoloa mai isi atunuu, ae faapea foi vaa o lo o tautuaina malaga i le va o Samoa e lua. O le Aso Toonai na tea nei na maua ai e le vaega o le Tiute se faamomoli o se pusa moa na aumai i Amerika Samoa, o lo o aumai faanana ai ma le pauta faasaina o le aisa po o le methamphetamine, o lona mamafa e tusa ma le 1.4 kilokalama. Ua taofia ai nei se taulealea mo suesuega a leoleo, ma o lea taulealea na ia faaulufale i le atunuu lea faamomoli. Ua faafetai ai e le Ofisa o le Tiute lana aufaigaluega, i latou o lo o taimua i le leoina o tuaoi o Samoa, ona o le maua o ia nakoti po o pauta faasaina. O lo o ave le faamuamua a lea auaunaga a le Malo i le faaaogaina o taifau sosogi, ma le galulue faatasi ma isi tautua a le Malo, mo le leoleoina o tuaoi o le tatou atunuu. Ua taoto nei se fautuaga mai le Faamasinoga o Faiga Palota a Samoa, o le a tuuina atu i le Fofoga Fetalai o le Palemene e ala i se lipoti, ia faamavae le tagata o lo o umia le tofi Taitaifono o se fono faavae, a o le i faailoaina lautele se faasalalauga o le faia o se palota e saili ai tofi o le Palemene. O tagata faigaluega uma foi o se fono faavae e fia avea ma sui tauvā i se faiga palota e tatau ona faamavae. Ua fautuaina ai foi e le Faamasinoga le faia o se teuteuga i le vaega 12 o le Tulafono o Faiga Palota e faamautu ai lana fautuaga. O le Aso Faraile ua mavae na aumai ai le faaiuga o le tagi tau palota mai le itumalo Faasaleleaga 2, lea na faaulu e le sa avea ma faipule o le itumalo, le afioga Magele Sekati Fiaui, ma sa tuuaia ai le sui tauvā na manumalo i le nofoa o Faasaleleaga 2 i le palota ia Aukuso i moliaga o faiga faaalatua le Tofa Vaaelua Centenary Samau. O le faaiuga a le Faamasinoga ua faamaonia ai tuuaiga a le sui faipule sa molia e le na tauaveina le tofi o le itumalo. Ae o moliaga a le na tagi ua le faamaonia, ma ua faatumau ai le nofoa o Faasaleleaga 2, lea ua seei ai le Tofa Vaaelua Centenary Samau. O moliaga o faiga faaalatua ua faamaonia faasaga i le afioga a Magele Sekati Fiaui, o lona sainia lea o le siaki tupe mai tupe o le fono faavae, ma tuuina atu i le pitonuu o Vaisaulu, mo se latou galuega i le faamoemoe faatosina e palota mo ia. O le isi siaki tupe e $10,000 na tuuina atu i se mafutaga a tinā ma tamaitai o le itumalo, i le faamoemoe lava e faatosina ai le latou palota. O le siaki tupe e $5,803 na tuuina atu i se feiloaiga na faia i le faleaoga tulagalua o le afioaga o Iva, i le faamoemoe lava e tasi o le faatosina, ma le siaki tupe e $2,500 na tuuina atu i se tagata palota o lona suafa o Latu Tofia, ma le faamoemoe faatosina ai le palota, faapea le lagolago atu ai o nisi o lana aufaigaluega. O ia tupe na tuuina atu i le aso na faagasolo ai le palota muamua po o le pre-polling, faapea le aso Tofi na sosoo ma le aso Faraile, lea na faia ai le faiga filifiliga aoao a le atunuu i lana palota tele ia Aukuso o le tausaga nei. E lua isi moliaga o faiga faaalatua ua faamaonia foi e faasaga lava i le sa avea ma faipule o lea itumalo. O ia moliaga e aofia ai le tuuina atu o ni tupe tai $50 i nisi o tagata palota i se fono na faia i le faleaoga tulagalua o le nuu o Iva i le masina o Iulai, ma le moliaga o le tuuina atu o le $30 i se tagata palota lava o lea itumalo i se fono sa faia i le maota o le sa avea ma faipule ma faauluina atu lenei tagi. Ua faamaonia i suesuega a le Faamasinoga o le tuuina atu o ia tupe na faia i le faamoemoe e faatosina ai le palota. O le Tofa Vaaelua Centenary Samau, o le sui faipule o le Pati Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. Ae o le afioga a Magele Sekati Fiaui, o le sui sa avea ma faipule o Faasaleleaga 2 i le Paeaiga 17 a le Palemene o le sui lagolago o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E sou finagalo lau Afioga o lea ua maea le faamasinoga foi o lea ua le faamaonia au moliaga foi. A o lea ua i ai nisi o moliaga i lau Afioga. Ia, pau lava le mea muamua faafetai i Faamasino, galuega e faigata e le faigofie le galuega a Faamasino. But it is what it is. We move, e leai se mea e O le a sau, o le a sou finagalo i moliaga ia e aafia ai tupe o le Fono Faavae? Se i tatou talanoa faalelei. Ah, se taimi ma ae leaga lea e faatali mai si vaega lea. Ia, okay. Se finagalo o le Afioga a Magele Sekati Fiaui i le maea ona lau ai le faaiuga a le Faamasinoga o Faiga Palota. A o talia i nei le tuuina mai o le faaiuga tusitusia a le Faamasinoga o Faiga Palota i le taunuuga o suesuega i moliaga o faatosina solitulafono ma faiga faaalatua na mafua ai ona faaulu le tagi tau palota mai le itumalo o Falealili 2. O le Aso Faraile ua mavae na aumai ai le faaiuga o lea tagi, ma ua faatumau le tofi faipule o lea itumalo i le afioga ia Fuimaono Maiava Tito Asafo, o lo o avea nei ma Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva, ina ua le faamaonia ai tuuaiga na faaulu atu e le afioga a Fuimaono Maria Tuatagaloa Meredith, o se tinā na tauvā faatutoatasi i le palota tele mo le nofoa o lea itumalo. i le lua o moliaga a le na tagi e le i faamaonia, ae o moliaga e iva o faiga faaalatua na moli ai e le faipule le na tagi, e ono moliaga ua faamaonia, ae le faamaonia moliaga e tolu. O le afioga ia Fuimaono Maiava Tito Asafo, o le sui lagolago o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Na maua le finagalo o se tasi o matai o le itumalo e faailoa ai sona finagalo i le faaiuga o le faamasinoga, ona e le i auai le sui faipule i le lauina o le faaiuga, ona o lo o malaga i tiute faale-Malo. O le agaga faafetai ona o le faasino ai e le Atua le auala mea uma. Sa fai lava ma le agaga maualalo ma talotalo i le Atua ma asamo pea i le Atua e o fea o i ai lona finagalo e faasino ala i mea uma. E i ai lou talitonuga, o a mea tatou te faia i le lalolagi lenei, ua silafia e le Atua mea uma. I lea foi ua faaalia i lenei itula ma le iuga o le faamasinoga, ia viia le Atua ma lona agalelei. O le agaga sili ma maualuga, ia, ia aoga ia le soifua o le matou faipule, ia, e auauna ai lo matou itumalo ma o matou tagata, ia ae le gata foi i lea o le atunuu. Ia la foi e faafogafoga mamao mai, malaga foi i tiute ma galuega, ia lea ua manuia ia le tatou asamoga i le Atua. Lea ua tatala e le Atua punavai o le lagi, ia alu laia i ou faiva, tapuai lo tatou itumalo. Faafetai foi i le itumalo i a latou tapuaiga. Aua ne i avea nei mea o palota ma faamasinoga e tatou te nofo valavala ai ma tatou feeseeseai ai. O le tatou nuu o Salani, ia Salani mea uma i le alofa ma le fealofani, o le mea lena e manuia ai lo tatou nuu. Ia ma le agaga faaaloalo Togavai. Le afioga ia Fuimaono Maiava Viiga Fuimaono. Ua faafetaia i le pasese e toa-16 na malaga i se malaga mai Apia mo Amerika Samoa le mataalia o pailate na faafoeina le latou faigamalaga ina ua toe foi ane ma tu laueleele le malae vaalele i Fagalii ina ua fetaui le usu o le vaalele ma ni manulele. Na tupu lea tulaga e pei ona faailoa ai e le kamupani vaalele o le Samoa Airways, ae ua oo le maualuga o le vaa i le 400 mita mai le laueleele ina ua malaga ese ma Fagalii i le taeao o le Aso Faraile ua mavae. Na toe faia le faaiuga a pailate e toe foi ane e tu laueleele mo le siakiina o le vaalele, lea na taunuu ma le saogalemu. Sa faia ai loa ma se feutagaiga mo se isi malaga e faaauau ai le faigamalaga a le pasese e toa-16, ae galulue inisinia mo le siakiina o le vaalele. Faaalia e le kamupani vaalele o le saogalemu e sili ona faamuamua i lana tautua, ma ua ave ai le faafetai ma le faamalo i lana aufaigaluega na feagai ma le faaletonu na tulai mai i le faaiuga o le vaiaso ua mavae. O atugaluga ma faitioga mai nisi o le aufaipisinisi i le atunuu i le tele o feuiuiaiga i le talosagaina o se laisene e faagaoioi ai se pisinisi ma le toe faafouina o laisene, ua agai ai nei le Matagaluega o Tupe Maua e faatino ni suiga i le faamoemoe e faafaigofie ai le talosagaina o laisene pisinisi ma le toe faafouina. Ua faailoa ai e le Minisita o Matagaluega o Tupe Maua, le Afioga Pauga Teomatavui Talalelei Pauga, o le faaopoopo ai o se tasi o aiaiga taua i nisi o tapenaga e pei o le manaomia o faamatalaga tau penefiti o tagata e ana se pisinisi, faapea faamatalaga faasino i se fanua o le a faatu ai le pisinisi, o faamatalaga taua ia mo le puipuia o pisinisi ma le tamaoaiga o le atunuu. O lo o limataitaiina le tuuina atu o ia faamatalaga i le Tulafono o Laisene Pisinisi o le tausaga e 1998, faapea le Tulafono Faatonutonu o Pisinisi o le tausaga 2012, ma teuteuga o le Tulafono Faatonutonu o Laisene Pisinisi o le tausaga e 2022. A o galulue ai nei le Matagaluega mo le faia o ni suiga, ua tuuavanoa i le aufaipisinisi i taimi e toe faafou ai o latou laisene pisinisi, a o latalata atu i le masina faaiu o lenei tausaga. E pei ona silafia, ua tuueseese nei le Matagaluega o Tupe Maua e gafa ma mataupu tau laisene o pisinisi ma lafoga totogi, ua le o toe tuufaatasia ma le Ofisa o le Tiute, lea ua avea foi lea auaunaga ma se tasi o Matagaluega a lo tatou Malo. O tala amata ia o lenei vaiaso fou, soifua. Talofa, we're the Katinas. Talofa, this is Pat Lam. Talofa lava, o au o Lapi Mariner, mau pea lau leitio i le Radio Samoa 1593 Amo. O lipoti mai luga o le alatele ua auina atu ona o le lagolago mai a le Ofisa Malaga a le R-Dash Travel. Telefoni 09 39 20 400, 09 39 20 400. A o e malaga atu nei i Saute agai i le West i le State Highway 20, poloka atoa tatou. O le faalavelave lea ou te tilotilo atu lipotia mai le Waka Kotahi. State Highway 20 between Puinui Road and Massey Road. Le malaga na i sifo le westbound. Ua poloka ai nisi o laina, the right lane, la e poloka le taimi lenei o le taeao, le iloa po o le a le umi. A o lou tilotilo atu, ia ua oo mai i Rainbow's End, link mai o le State Highway 1, city bound, ia le poloka ia mo luga o le westbound State Highway 20 mo tatou o lo o i ai. O le tulaga lena o lo o poloka o lo o lapataia e leoleo. Vaai se vaega vave ona e oo o le falefaigaluega lenei taeao po o le momoliina foi o nai fanau ona o luga o le Motorway Highway 20 westbound fai se poloka lenei vaega o le taeao. Vaavaai atu la foi poloka mai tatou o lo o malaga mai i Sisifo agai mai Saute nei, aemaise lava le pasi ma o le Tano o lo o fai se poloka lenei vaega o le taeao. Mai Maioro Road, Dominion Road, faapena foi Hillsborough Road, le i oo mai le off le malae vaalele, fai se poloka lenei vaega o le taeao. So State Highway 20 both directions, west to south, faapena foi south to west, fai se poloka lenei vaega o le taeao. Tatou o lo o i luga o le State Highway 16, malaga mai le Sisifo. Poloka le va Westgate agai i Lincoln Road, feoloolo le va o Te Atatū agai Point Chevalier, Point Chevalier Western Springs, poloka i lenei vaega o le taeao. La e okay le westbound State Highway 16. Tatou o lo o malaga atu nei State Highway 1 city bound, fai si poloka o le va Manurewa on ramp, fai si poloka lenei vaega o le taeao, feoloolo Manukau agai Te Irirangi, East Tamaki Road on ramp, faasolo atu ai High Brook, Tip Top Corner, Mount Wellington, Ellerslie, Penrose, vaega PCI o le taeao. La foi fai si poloka mai lenei vaega o le taeao. Fai foi si pisi o le malaga mai North Shore. After taavale o le taimi ua amata foi ona momoli nei fanau le aoga faamolemole. Ave le faamuamua mo nai fanau o uso ona faasaosaoina lau sa vaega o lo o kolosi ai nei fanau i le malaga atu i le aoga lenei taeao. Tatou lipoti lata mai lena i luga o le auala i foi taimi o le taeao fou. Afai o fuafua sau malaga mo Samoa ma le Pasefika, afio ane loa i le lala o le R-Dash Travel i le 185 Great South Road i Manurewa, po o le 72 O'Shaughnessy Street i Papakura. Maua pasese pau, valaau loa le R-Dash Travel i le 022 480 0000 po o le 09 39 20 400. Le R-Dash Travel. 105.3 a mo. Vai galata mai le talo o le tau lenei taimi o le taeao fou ua avatu i Samoa ua oo le 24 le vevela o le ea ua tea le valu i Samoa. Vaega o le taeao tumau uiga lagi lelei o le atunuu. Ia se vagana foi nisi vaega o Samoa e pau ai timu mo le amataga o lenei vaiaso ua ta atu i ai. Mafai ona oo le 29 i le 30 degrees Celsius maualuga o le vevela o le ea Samoa le aso 24 i lona maualalo. Ia, talofa, paaga le talo polokalame, malo soifua manuia, faafofoga mai Samoa, ma nisi foi faafofoga mai Amerika Samoa. Malo faafetai le faatasi mai i lenei foi taeao fou. Talo vavai le tulaga o i le tau i Australia, faatalofa atu i paaga uma lava le talo polokalame so se vaega Australia lenei taeao le laumua i Canberra, 10 o lo o i ai le malulu i lenei vaega o le taeao. Ou te vaavaai atu uiga faamauina mo laumua i Canberra i le aso o le a faasolo ina auaoa i nisi o taimi. Alagi lelei foi i nisi o taimi o le aso, 28 o le maualuga na e oo i le vevela o le ea faamauina mo Canberra i le aso. Melbourne, malo le soifua manuia. Tai le faafofoga mai lenei foi taeao fou, 13 o lo o i le malulu lenei vaega o le taeao. Uiga faamauina le tau mo Wellington, fua, faasolo na auaoa i nisi o taimi. Alagi lelei foi i nisi o taimi, 27, oi, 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 ua vevela age Melbourne foi latou ia, 27 maualuga le vevela faamauina mo lenei foi aso Gafua ua ta atu i ai. Sydney, Australia, good morning, mo manuia lenei taeao. Kau vevela le taeao, 18, o i le malu o le ea lenei vaega o le taeao fou, uiga faamauina le tau mo Sydney, Australia le aso. Auaoa lagi lelei foi le tau i le aso 24, o le maualuga na e oo i le vevela faamauina mo Sydney, Australia i lenei aso Gafua ua tatou aulia. So o le vaega na o i ai isi vaega Brisbane, vevela le taeao 21 o lo o i ai. Vaai mai lava e tau o le a faasolo ina auaoa i nisi o taimi. Pau timu i nisi o taimi mo outou e emo uila i nisi o vaega o Brisbane le aso. Fai si malosi foi le savili, 34 le maualuga o le vevela faamauina ia mo Brisbane lenei foi aso Gafua. Ia, ma le vaega pito sili lava vevela o Australia i le vaavaai atu Darwin All, se vevela sole 26 i le kaeao, kaeao po. Vaavaai atu o le a faasolo e i ai ia lapataiga mo timuga ma matagi malolosi mo Darwin i le aso. Pei ou te iloa le vaega lea Australia lena afaina Cyclone Fina i le faaiuga o le vaiaso. O lea la ou te tilotilo atu o lo o tumau pea lapataiga mo matagi malolosi mo tatou e alaala i Darwin. Vevela i o le ea 33 maualuga o le vevela faamauina mo lena vaega o Australia. Tulaga la i tele o vaega o Australia ia, ma le tau le amataga o lenei vaiaso o tatou i ai. Se mai le tala o le tau. Nofoaga faasalalauga Radio Samoa, Tamaki Makaurau o Aukilani. Nofoaga faasalalauga Radio Samoa 17 ai le malu o le ea vaavaai atu ma le 10 le la. Le vaega o le taeao uiga na o le tau i Aukilani nei. I le amataga o lenei vaiaso 21 le maualuga o le vevela faamauina mo Aukilani nei aso 13 i lona maualalo taeao pe aulia na faasolo na auao lagi lelei le tau 24 le maualuga o le vevela faamauina mo Aukilani le aso a taeao le vaega i ona tua atu lagi lelei le aso Lulu lagi lelei le aso Tofi faasolo na auao pauti mo le aso Faraile auao foi pauti mo le aso Toonai lagi lelei le aso Sa. O faamaumauga uma ia ua tuuina mai lava i tau lenei vaega o le taeao fou ma le faamoemoe le atunuu o lala papaaao nisi o vaega o le kelope i le talitonuga o lo o manuia mai le tau mo outou i lenei aso fou ua tatou savalia. Le tautua mo le Radio Samoa 15 i 3 amo ina ua 18 ma le afa le ua tea nei le itula e 8 toe faasalalauina tatou tala mai Samoa pei ona e faafofoga lenei taeao pe a tala itula e 12 le aoauli o le aso ma le 7 le po a nei o le isi faapopoga o tatou tala mai Samoa lenei vaiaso o le tala 8 i le taeao a taeao. O lena ua e faafofoga ua e silafia foi le tele mea o lo o tupu i Samoa. So le kafefelinga i pusa moa ali e vakuali ma aisa ali. Ah, o ia ue kafefe. Ia o la faafeagai lago foi i le faafitauli le aisa faapea o le e avatu pusa moa e kausami le atunuu e avatu ai ma nei a fualaau faasaina. Ah, talosia onge koe kupu ia mea ae malo foi faafetai i le tiute i le mafai ona latou mauaina na ia foi vaega, a o nai vaega lena i Samoa mo le faafofoga mai le atunuu i lenei foi taeao fou. 19 lea ua tea nei le itula e 8, se faafofoga tatou mau faa-Samoa, amataga o lenei vaiaso ua tatou i ai. E ofaga manu i uluulu o laau auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. Mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. Ua faauluulu talae faamatapona o le tai taeao. O matapona o le tai taeao, e faasino lea i i'a foi ia o le anae, e masani ona faaogoogo na o latou ulu i luga i le fogatai. O le uiga lea o le upu faauluulu talae pe a faaogoogo i luga na o latou ulu. E masani ona fai le mea lea e le auanae pe a sua tutui le tai i le taeao. E faatatau i ni tagata e le galulue faamaoni ae fealoalofa'i. Sole, e matau atu alii i le toatele o le tatou aulotu, ua na ona faauluulu talae faamatapona o le tai taeao, ae leai ma ni galuega o faia. Ia, manuia lau faasausauga. Samoa. 193. Amo. Major weather events have created significant challenges for Auckland, while game-changing transport projects have created massive opportunities. It's time the plan for the city caught up. We need to better protect people and property, enabling more homes where it makes sense, where Aucklanders can walk to the shops, catch the train, or live closer to work. To learn more, visit AK Have Your Say Auckland's Future Housing Plan. Submissions are now open. Brought to you by Auckland Council. Tāmaki Turuki. All together Auckland. O e moomia se fai moli mo galuega o lou maota, pisinisi po o malumalu tapuai. Manatua loa le Matavanu Electrical o Tevaga Filipo Akau o silia ma le 20 tausaga o tautua i galuega faaeletise i Samoa ma Niu Sila. O le Matavanu Electrical i le 123 9994 o 21 123 9994. Mo ni quotes pe feiloai foi e faatalanoa galuega o loo fuafua mo le faaiuga o lenei tausaga aemaise le tausaga fou. E mafai foi ona e imeli i le info@matavanuelectrical.co.nz mo nisi faamatalaga. Oceanic Cars Sauia! Yahoo! Aua ne i e misia le faapitoa maoae a le Oceanic Cars. O le toa 30 muamua e manuia a latou talosaga o le agavaa i le sei e manumalo ai le $11,000. Ioe, $11,000 i le aso 20 o Tesema. Susu mai i le 290 Roscommon Road Wiri, po o le 44 East Street Papakura, pe vili mai i le 09 948 1239. Le Oceanic Cars. E te manao e maua se lumanai manuia o lau atalii po o lou afafine. Ua 10 nei tausaga o faatino le Pacific Advanced Secondary School lea auaunaga. Na faavae lenei aoga e Sir Michael Jones. E faaaogaina ai gagana le Pasifika i le NCEA. Maua fua o fuaoga toe leai ni pili aoga. I le tausaga 2024 na maualuga ai le fuainumera o alo ma fanau a le PASS na ausia togi e ulufale ai i le Universite, po le University Entrance, i le tele o kolisi i Aukilani. Ua utiuti avanoa mo le 2026. Mo nisi faamatalaga valaau loa le PASS i le 0800 87 277, 0800 87 277. Radio Samoa. 105.3 Amo. It's time again for you and me to dance around the Christmas tree. Grab your partner and move around to the beat of the island sound. Sing it S.O.P., yeah, that's me. Make it clear and make it free. It's Christmas time for you and me and all the family. I say Christmas, Christmas, Christmas in the island. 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 Bells are ringing around the town. Let's have another round. Santa Claus is coming your way, Rudolph and Daddy's sleigh. Let me hear that sound of drums. Merry Christmas all around. The island is the place to be for you and the family. I said Christmas, Christmas, Christmas in the island. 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 Welcome to the festive season in the island. Another year gone, time for family loving. Let's get together, grab yourself some liquor, and let's party till the morning. Come, party people over here, my party people over there. They wanna see you put them digits in the air. My party people, Let's get together and celebrate another Christmas cheer. Christmas, Christmas, Christmas in the island. I say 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 Christmas, Christmas, Christmas in the island. I said Christmas, Christmas, Christmas in the island. I said Christmas, Christmas, Christmas in the island. Christmas o le Christmas e Richard Parker ina ua toe 27 minute o lo o toe le talo le itula e 9 toe pau na minute o lo o toe o le malu o le taeao. Pele Samoa le amataga o lenei vaiaso ua tatou i ai aso gofua vaiaso taitasi. Tele ia o nai tuualalo ma lapataiga taua o lo o mai le Matagaluega o Leoleo. Fiafia i lenei taeao faatasi mai le afioga foi i le tamalii o le atunuu, le afioga i le Satini, Tumanavao Sikiashu mo le tatou polokalame nei foi aso gofua. Ia, malo le soifua manuia sa atu i lenei taeao fou. Ia, soifua manuia lenei taeao Tavai, ua e lalelei lenei taeao, viia le Alii. Faafetai i le ola ma le malosi ua tatou toe felauai i lenei taeao Samoa. I le talitonuga Samoa o si o tatou atunuu, ia, se weekend fiafia ma le manuia i le alofa o le Atua. Malo tauata i lenei taeao. Malo, malo faafetai. E aga pisi mai le weekend. Fai si pisi o le weekend Tavai e le gata lava ia i fuafuaga faaleaiga foi, ia, ae le mafai lava ona tuua le taliina o le valaau ma le o si o tatou atunuu i nisi foi o vaega manaomia ai le fesoasoani. Pei ona e silasila mai Tavai o lea ua pelau ai lau tama i le taeao a. Fia maua sou pelau i lapega. Ona i le taeao o lea o lo o faagasolo ia le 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 a foi le pōfili a po o le matou sauniga foi lele e faaafe mai ai alo ma fanau 17 ia i latou leoleo fou ia o lo o ua omai i totonu o le tatou Matagaluega a Leoleo i nei lava ia i counties Manukau a e feoloolo nai alo o le Pasefika o lo o i ai i i le vaega lea 17, ia o se vaega lea e faagaeetia foi le fiafia i lenei taeao. Ia, se i omai se i kofo foi i le vevela foi o le atunuu, Tavai. A o le vaega pito sili ona taua Tavai, o le auauna i le atunuu i vaega e mafai ai ma gata ai le malosi Tavai. Well, congratulations foi nai alo o Samoa na ua faamanuiaina foi, avea ma malu o le Malo, ia, ou te iloa foi o le a faapena ona fesoasoani foi i le Matagaluega, aemaise lava nai o tatou tagata Pasefika foi. Ah. Sao lelei. Ah, o le isi lea vaega taua, o le matou lava ia galuega Tavai o le taumafai lea ina ia lagolago ma faamanatu i ai, fai le galuega mo le faamaoni Tavai. Yeah, lelei. Ah. Lelei o le a ta amata o lea pei e molimauina Matagaluega o Leoleo tele ia o faaolima in general, ah, i so o se vaega o Niu Sila i le matau atu i faamaumauga a le Matagaluega. Tumanavao. Ua alu faasolo atoa le faatuputupulaia o le vaega lea Tavai. Ua le gata i totonu o aiga, o totonu o falefaigaluega, o luga o tatou auala femalagaaiga, aemaise nei tatou ave pasi, ave taxi, o Uber. E oo foi i totonu lava ia o taulaga faatau. Ia, aemaise ia alii ma tamaitai o le Matagaluega a Leoleo Tavai. Lau tilotilo lava ia i le weekend lea na amata mai le Aso Faraile seia oo mai le taeao lenei. Fai si tele o vaega ia na aafia ai nisi o alii ma tamaitai o le Matagaluega. Ia, e o e o atu i soligatulafono ia le faaolima i o latou tagata ma tagata ese, ae toe lavevea mai ma nai leoleo. A ese le taua faamolemole Samoa. Afai ua atu le Matagaluega a Leoleo, e le, o le tele o taimi atu le Matagaluega a Leoleo, o taimi e pito i sili ona tiga ai aiga ma le toatele Tavai. Ona o le faia fautuaga faamolemole, silasila lelei i le faatinoina o galuega a alii ma tamaitai o le Matagaluega a Leoleo, ia ona fai lea o se tautala mulimuli, ona e o atu le Matagaluega a Leoleo e aumai isi, ia ae loka mai ai ma oe ona o lou faaolima e alii ma tamaitai o le Matagaluega. A o le vaai lava ia i le tele o aiga Tavai, ua fai si faatuputupulaia le vaega lea. Manatua, o lea ua amata atu i i le ka lima vaiaso lea e latalata atu i le Kerisimasi Tavai. Ah, avatu lava faamanatu i le atunuu faamolemole, ia alu ese mai le vaega lea o le faaolima e le gata i nisi o lou aiga, a o le lautele o le atunuu faamolemole. Ah. Manaia, lelei. O lea e maua foi i faamaumauga a le Matagaluega o le PCA faalavelave tau taavale, ou te iloa po o le ava malosi, ia po o a lava nisi mafuaaga, Tumanavao. Ua avea le lelei o le tau. A, ua avea le manaia o le aasa ma le, ma le, ma le mago foi lea o le auala, ma vaega ua amata ona toatele ai foi i latou ua soona o i luga o le tatou auala Tavai. Lea sa vaaia le toatele o i latou, tele o tatou taavale lavevea. Mai ai le saoasaoa, mai le le usitaia o Tulafono ma gaala, seia oo ai vaega o le o le o le a foi lea, o le ava malosi ma le fualaau faasaina, lea o lo o i ai. O le isi vaega o matou matauina, o vesiga i totonu o taavale. O le isi lea vaega e tele ina avatu faafautuaga i le tatou atunuu. Tuu lua vesi i le, au, i le fale, tulou le faafofoga a le atunuu, ae faafoe lelei le sa ona o lo o i ai le fanau po o aiga, aemaise o nisi tagata femalagaai, lea o lo o tupu ai nisi o faalavelave, o fai si tele o tatou taavale lavea. Ae manatua le ta faamanatu faamasani faamolemole Tavai. Vaai fusi pau e faia, aua o le isi lea vaega e faasaoina ai le soifua i le taimi e lavea ai lou sa, ma fai lau insurance faamolemole Samoa. Faaigofie ai ona toe fai lou sa pe a oo ina lavea i luga o le tatou auala faamolemole. Lau Afioga i le Satini, lea na maua i lau saunoaga i le taimi ua mavae, ua tatou aga i le Kerisimasi. Ou te iloa foi i le taimi lenei, o lea o le a tele foi poloka a leoleo lea o le a faagasolo. Ou tilotilo nei i le i le weekend Tavai, i le tele o i latou lea na maua i a tatou poloka. Ia, manatua, e le mafai ona tau atu e maua ma Tavai mea o lo o faia tatou poloka. E fai poloka a le Matagaluega a Leoleo, ua agai loa le toatele, ia e laki pe a oso atu i o le mea lea e fai poloka. O lo o faaauau, ma o le a faaauauina pea le tele o tatou poloka e amata atu i le taimi lenei, seia oo lava i le tausaga fou. O lona uiga, e le tatau ona e tagofia lava malosi vaai lou laisene. Afai ua i ai se faatonuga a le Matagaluega a Leoleo ia te oe, e le tatau ona e tagofia ia le taavale seiloga e i ai lou laisene pe uma lou faasalaga, usitaia lea vaega ona o le tele. Ae fika i ai le Tavai, i le taimi lenei a maua oe i luga o le auala a o lea na faasa oe, e fai kilisimasi le tatou taavale i o i le i le nofoa lea e loka ai taavale. Tele ia o le afaina o oe ma lou aiga i fuafuaga fai pe afai e toso le tatou taavale lea. Aua e 28 aso, ia, ma le tatou pili tele, maumau lena, a, maumau lena meaalofa o le Kerisimasi lena o le a alu i le totogiina o le taavale. Faamolemole Samoa, silasila i vaega ia ona o le upu moni, o le a tele poloka o le a faatinoina. Manaia, lelei. Le isi vaega taua tele e faamanatu i matua aua le tuuina tamaiti i le taavale ae alu e fai le faatau. A, o lea la a aga foi i le taimi pisi o faatauga o le Kerisimasi foi lele. A i ai lava se isi e koe tamaiti i le fale, ia na alu lava lea na oe e fai lau faatauga e lelei lena. A. Sao lelei Tavai. O le isi lenei taimi o le tausaga, tele ia o faafitauli faapea e le gata ua lamatia ai le saogalemu, a o le upu moni Tavai, ua maumau ai soifua. Aemaise lava pe afai o lea o le a e alu e fai lau faatau, talanoa atu i lea, talanoa atu i lea. O le faatau minute, a o lea ua atoa le afa itula, a o lea e loka le fanau laiti, ia, po o ni fagafau foi, po o nai o tatou tamā ma tinā matutua i totonu o le taavale, ae leai ma se faamalama o i lalo. O tatou fagafao ma nai o tatou tamā ma tinā matutua, e mafai ona nonofo na o i latou i totonu o le taavale, ae faamautinoa o lalo tatou faamalama. Fanau laiti, e i lalo ifo o le 14 tausaga, e le tatau ona tuua le fanau i totonu. O le faanoanoaga lau lava ia tilotilo Tavai, ua oo ai fanau o lo o i totonu o latou nofoa pepe, o la ua tu le taavale ae alu le atoa. E tele la ia vaega, manatua, toatele ia o le au gaoi lea o lo o i ai i le taimi lenei Tavai. O nisi o i latou le, a ona sau lava oso le taavale, sola le taavale. A o i ai fanau i totonu o le taavale, e ono molia oe i le faamasinoga ma le Tulafono pe afai e te faatamala i le vaaiga o le fanau, o nai matua ua matutua foi le soifua ma fagafao i totonu o taavale ae tupu ai se faalavelave. E ese le taua o le vaega lea faamolemole mo le saogalemu o le tatou atunuu. Tavai. Manaia, 100% faamanatu foi o lenei taeao fou, a o talatalanoa o lo o faafofoga mai nai matua. Ia, o le taualaga lava o le Matagaluega, fesoasoani atu ai ma le tatou leitio saogalemu o nai fanau o le mea sili lea ona taua. Sao lelei Tavai, faamalosi. E le o toe mamao lava, ia ae koma foi mo lenei tausaga, ae o le vaega pito sili ona taua, o le saogalemu ma le soifua maloloina o nai alo ma fanau. O lo o i ai vaega o lo o faitioina pea e faiaoga, Tavai ma aoga, o le o atu o le tatou atunuu o la e i ai le samasama i luma o le aoga ae paka ai lava, e le tatau ona faia lea vaega faamolemole. A, o tatou kolosi, e tatau ona tatou usitaia nai a tatou fanau laiti o lo o latou faia kolosi nei, lalo o le Tulafono, o la ua i ai ia, ia le avanoa ia i latou latou te pulea ai le taimi e fai ai le tatou kolosi faamolemole. E tatau ona tatou usitaia. Momoli le fanau i tatou aoga i luma o potu aoga pe a mafai. 5 minute e le i tuua le aoga ua tatau ona i ai se tagata matua e pikina le fanau. O fusipau o le fanau ma nofoa e ese le taua o le vaega lea Tavai faamolemole. Ae le mafai ona faasaoina le soifua o le fanau ma le pasese pe afai e le o lelei ma atoatoa le taavale, siaki mea uma ma vaega uma o le taavale. Vaai ia nisi o i latou foi ia o lo o savavali i alo ma fanau, talanoa i ai, aua ne i talanoa i ni tagata e le masani ai, pe soona oso foi i ni taavale, ae saili se fesoasoani i ni tuaoi pe afai o lo o savali na o i latou. E ese le taua o le vaega lea i laei o le fanau faamolemole Samoa, aemaise foi o latou mea taumafa ia o feagai ma le aoaoga. A o lenei taeao faamanuia le Atua nei tatou fanau, manuia aoaoga o lenei aso ma lenei vaiaso i le alofa o le Atua, alofa atu i nai fanau i lenei taeao Tavai. Malo, malo, faafetai lau Afioga i le Satini. Ia, manuia foi suega a nai fanau feagai ma end of year exams i lenei vaitaimi. Ia, lelei, le atunuu ma le faafofoga mai i lenei taeao, e i ai lava telefoni a Matagaluega e mafai ona e valaauina so o se taimi lava, ia po o le a lava le mea la e tupu, ia vili leoleo mo le saogalemu o tatou. Ah. Faafetai Tavai o le tatou numera masani ia. E le o le 911, a o le 111, ona o le sili vaega o lo o faalogologo i le atunuu, leai e le o Amerika lea tatou te i ai faamolemole o Niu Sila, 111 o le tatou numera lea e valaau ai le Matagaluega a Leoleo i se faalavelave faafuasei o lo o tupu i le taimi lenei. O le 105 e mafai ona e faia i luga o le upega tafailagi, pe te vili foi le Matagaluega a Leoleo ona e faatalitali lea i le tatou laina mo sina taimi e faasoa ai ou lagona, lipoti ai nisi o vaega e le o se faalavelave faafuasei. 021 191 0849, e le maua ai nofoaga o lo o fai ai tatou poloka Tavai. E ke fiu e kongi kupe au ou te le taua atu ia te oe, ae maua ai le fesoasoani mo oe i lau lava gagana. I vaega o le Tulafono mo lou silafia, puipuia ai oe mai nisi o vaega e te ono aafia ai, ma le faaaogaina lea o lau aiatatau i le malosi e gata ai. A Tavai, e ese le taua o le vaega lea. Maua ai le avanoa so o se taimi, faamalulu i le atunuu pe afai e le i valaau atu i le weekend, fai a si pisi nai nisi o vaega. Ia, a tatou story nei i le taeao, uma ona valaau atu e te tali lou fanoga, ae afai e te valaau mai Tavai faamolemole Samoa, ae le tali, tuu se feau i luga o le tatou voicemail, pe ta mai foi sau text foi lea faamolemole, ona ua valaau atu i le se taimi e avanoa ai. Faamanuia le Atua i ou faiva alofi numera i lenei taeao Tavai, faapea foi le tatou alisi faasalalau aemaise le loaloa o le tatou atunuu. Maua se vaiaso o saogalemu ma le fiafia ma le filemu i le alofa o le Atua. Mo i latou o lo o ufitia e ao pogisa o faanoanoaga, faamaise le agaga o le Atua ia te outou ma nai outou aiga, lagi ma le ola e faavau ua tapena e le Atua mo i tatou. Ia, mamoga na ma alofaga e avatu le tatou polokalame o i ma le Tulafono i lenei taeao. Manuia ukaga polo lenei vaiaso Tavai. Lau Afioga Satini, malo faafetai tele mo le ta polokalame lenei taeao fou. Ia, manuia foi faiva amata o lenei foi vaiaso, manuia foi faauuga nai alo foi ma pale mai e mamalu o le Malo. Ah. Tai lava Tavai, manuia lava lenei aso, soifua ia. Lau Afioga Satini, Tuma le Vao, Siki Ashu ma le tala polokalame Matagaluega o Leoleo, nei foi taeao fou. Ina ua toe 15 minuta o lo o toa le talo o le itula e 9 o le tautua o le Samoa 15 i tolu a mo, nai matua uma lava mo lina tamaiti lauga, nei taeao koi kikia, koi kikia ka ko malolo le le pese le mo oe. Mai le Mount Vire Band o le suafa'i. Nofonofo i tai vai loa tai o loi matai Ua malingilingi mai Si aʻu fanau e po o fea o i ai Po o ai se tagata a saoloto ai Ka fia ai se vai salo Te fia inu i se suafa'i O le fafine lea ua fesolasola tai Ua vaai ua ou tino pa'i. A fesiligia ita e tagata Wa i mai tō tasi fea lau ava. Ai o tali puni atu i tagata Le fafine la e alofa e lau fala. Ka fia ai se vai salo Ka fia inu i se suafa'i O le fafine lea ua fesolasola tai Ua vaai ua ou tino ma'i. O le fia. 193 Amo. O lipoti mai luga o le alatele ua auina atu ona o le lagolago mai a le Ofisa Malaga a le R-Dash Travel. Telefoni 09 39 20 4 09 39 20 400. Tatou lipoti fai mai luga o le auala maea lea ona tatou asiasi lotoa le Omega Cars ua ese tatou taavale le amataga o lenei vaiaso ua tatou i ai lea ua feoloolo mai ia le westbound o State Highway 20 lea na poloka ona o le faalavelave na tupu i le va o Buini Road ma Massey Road i lenei taeao. Vaavaai atu toea o le off mai o State Highway 1 southbound faasolo mai Lambie Drive faasolo mai ai le i oo i Buini Road. Toe pau lava na vaega lea muamua mai lenei vaega o le taeao. Tatou lo malaga mai Sisifo toe pau le vaega lea muamua mai po o la e poloka around Western Springs lenei vaega o le taeao. Tatou lo malaga atu nei Sautele State Highway 1 toe pau vaega o lea o lo o poloka East Tamaki Road on ramp faapena foi Mount Wellington toe pau na vaega o lo o mumu ma le malaga mai North Shore, Rosedale, Glenfield, Northcote toe pau na vaega la e poloka lenei vaega o le taeao. A o taavale, malo le onosai, malo le silasila. Manuia lava femalagaaiga o lenei foi aso. Afai o fuafua sau malaga mo Samoa ma le Pasefika, afio ane loa i le lala o le R-Dash Travel i le 185 Great South Road i Manurewa, po o le 72 O'Shaughnessy Street i Papakura. Maua pasese pau, valaau loa le R-Dash Travel i le 022 480 0000 po o le 09 39 20 400. Le R-Dash Travel. Ko le Samoa 15 e 93 a mo a mafaufau e faatausi taavale lelei foi le faavavevave laitiiti leaga e ua oo tatou i le taimi pisi o le tausaga. Ae le iloa vave na e afe ane ia Togesia, Bill Wilson ma le aufaigaluega a le Omega Cars o le matuai tele lava o le taavale la i totonu o le lotoa. E manaia fesoasoani atu Togesia atu e vaai po o le a le taavale lelei lava fetaui ma lau paketi na i ai. Susuga Togesia faatasi mai ma le tatou lipoti i lenei taeao Togesia. Malo le soifua manuia i lenei taeao fou. Ia, le agaga fiafia ma le agaga o le faaaloalo ma le agaga o le faafetai e faatalofa atu foi ma lenei avanoa, ioe, avanoa le aumaua. Faafetai tele lava i lau susuga i le aoao mo lo matou avanoa faaauau foi i lenei itula o le taeao. Viia le Atua. Faamalo le soifua manuia, faamalo le usu a Tavai. Malo le soifua Togesia, faamalo foi faafetai mo lenei taeao. O lea na ou taua nei ua ou te iloa, o le toatele o tagata foi lea e faatau le taavale, e te fesoasoani foi lele e fua agai i le paketi nei te i ua alu atu le tagata e manao i le 40,000, ae aumai le totogi si tamai mai, ui, ui, a e le lava ai se taavale, a, e a? E sao lelei lava le, e sao lelei lava le fesili ma le faasoa Tavai, ioe. A foi, ia, o lau tautua, o le muamua talanoa i le a foi le mea lava tau finance, a, faamalamalama tulaga tau tupe, ioe, ina ia malamalama le mamalu o le atunuu. I tulaga faapea, yes, ou te faasoa e ave foi le fautuaga. Ae a e mafai ona totogi le aitalafu, ia la mea taofi ai. A, ia, e le faapea foi, e i ai foi le taimi foi lele e mafai ona totogi le aitalafu, ae ai foi le taimi e tupu mai faalavelave ona le mafai ona totogi le aitalafu. O le tulaga la lena e faaeteete ai la Togesia, le tautua Togesia. Ae saolelei lava le faafesili a Tavai. Malo faafetai lelei mo le agai atu o le atunuu i lenei aso. Ia o le a fesoasoani foi e faamaimoa le tele o taavale i totonu o le lotoa. Ia ma faatumu tatou konekarate foi lele fesoasoani i le gagana foi mo lenei vaitaimi. Ia. Ia, e saolelei lava Tavai, ae muamua faamolemole atu faafetai tele lava lau susuga i le aoao ma lo matou avanoa i lenei itula o le taeao. O le viiga lava e faafoi ia te ia. O ia lava e toatasi i le taitaiina mai le soifua o si o tatou atunuu, lo soifua Tavai ia faapea sou ola vaivai, ia lenei ua tatou feola i luma o nuu a le Atua o nuu. Ia, faatalofa atu lau faafofogaaga o Samoa, o fea lava e maua mai nei faasalalauga faapisinisi o le tatou fale taavale o Omega Cars, ia e faatalofa atu lava Togesia i le ava tele lava ma le faaaloalo. O lenei taeao Samoa, o lea lau faamamafa, e le se faatauanau a Togesia, a o le fautuaga a Togesia e pule lava se tapunē le la o lona vaa. A na o le taatia atu lava o autafa pe a faapea ua fia faatau se taavale. Aemaise lenei vaitau ua tapena foi aiga i asiasiga i aiga ma tafaoga i tulaga faapena i mea mamao, e tatau lava ona tapena lelei se taavale. A o le fautuaga lava Togesia, manatua le fai le special Togesia. O mafuaaga, e i ai le mafuaaga ou te tapenaina ai se ia gavatau foi lele ia auā oe Samoa, mo le lelei o tatou, ioe. Le fa tausaga lea, ou te le faatauanau ia te oe, te soa faatau sau taavale i o Omega Cars leai. Ae manatua le fa tausaga lea le special o le Kerisimasi, le uma nei le aso 24 o Tesema. Le tatou fa tausaga lea ou te ofa atu i luga. Le tatala lau taavale fa tausaga e Omega. Service lau taavale le fa tausaga e Omega. Fai e le Omega lau Wellness Fitness, 4 tausaga. Manatua lau konekarate lea o le a fai, e 4 tausaga 8 masina. Ioe. O le a le 4 tausaga muamua la lea lau konekarate, o le a leai lava la se mea e toe popole ai. Na le pau lava mea e focus o le totogi o le taavale, totogi le insure o le taavale. Ioe. Ae maintain, ae maintain Omega Cars le S, le value lau aseta e totogi Samoa. Manatua e 4 tausaga uma foi, e toe foi foi le 3 tausaga, ae seasea maua le 4 tausaga nei, ioe. Seasea maua le 4 tausaga. Ae na le pau lava lenei faataavale i totonu o Aotearoa, o latou faia le fesoasoani lea mo le mamalu o le atunuu. Ae manatua foi Samoa, o le special lenei e Tunisia, na o tagata lava Samoa e faafofoga i le Radio Samoa. O le special lea e ala lea i siufofoga Samoa 1593 Gamoa, ioe, e 4 tausaga lea. Galo, o le 500 tālā faigameaalofa Kerisimasi, ioe. Ia 500, e ese mai tatou refer fee, 1500 tālā so se taavale 2000 le refer fee o tatou piki atu. Tele taavale fai lau fifiliga Samoa, talia se laisene, tusa pe leai se laisene, aumai lau passport e fai lau tausaga. E fesoasoani Tunisia e faamalamalama le tulaga tau finance. Taavale, susu mai, tala mai, a o le a le toe fai atu sa faamatalaga age tele taavale i totonu o le tatou lotoa. Ua maea ona tapenaina le tatou fale taavale Samoa. Susu mai ma tala mai au i le 200 Cavendish Drive, 200 Cavendish Drive i nei Papatoetoe i Manukau, 200 Cavendish Drive. Fai foi nai valaau mai ta landline i le 09 277 5812, 09 277 5812. Ia la telefoni feaveai o le 021 476 541, 021 476 541. Faamanuia le Atua i faiva o le filima, Tavai, mo taimi nei, faatofa i lau susuga le Aao Tavai. Tai Togisia lea alofa tele atu le malu mo oe lenei aso. Uso manuia le aso. Lelei Samoa le atunuu pele mai lou ava atu lou lima taua faatofa. Mo le foi taeao le tamalu o le taeao mo le foi aso gafua. Malu, good morning uso, alofa atu nei taeao fou. Tala fou pe a tala i mo le taeao nei, ma le polokalame fiafia mai, faaauau ai le tautua Radio Samoa mo oe. Tatou aga atu mo le Kerisimasi, faatofa atu le pesi Kerisimasi e Dela Malangi. Manuia tele lava lenei aso, tou aona nei tavai me nisi fa mai manuia. Pe o le a. Alofa atu o tala nei mai Aotearoa Niu Sila mo le aso. Ia, ua tautino le pati a le National i le siitia i luga o le sao o tagata faigaluega e totogi i le teugatupe a le KiwiSaver pe afai ae toe filifilia i le isi faiga palota. O le aiaiga faatino o se aitino muamua lea a le National a o lumanai lea faiga palota e tusa ma le toe tasi le tausaga faatino. I le tau o le tupe sa faamaonia ai e le Malo le siitaga o saoga e totogi i le tupe mo le litaea tagata galuega mai le 3% i le 4% i le tausaga i le 2028. I lana tautalaga sa faia i sui o le pati a le National i Upper Hutt i Wellington sa faaalia Luxon, e ui lava foi nei suiga, ae o saoga o tupe totogi i le KiwiSaver e tumau lava ona maualalo atu nai lo teugatupe faapea Ausetalia siitia i luga. Faaalia Luxon, mo tagata faigaluega i aiga i Niu Sila nei, o le a laitiiti atu ia paleni o le KiwiSaver e maua ma laitiiti atu foi le malu puipuia o tupe maua pe a litaea nai lo uō ma aiga e galulue ai i Ausetalia. Ma ia taua ai, afai ae toe filifilia, o le a faaauau a le National ona siitia nei saoga e totogi i le faatulagana e 0.5% i le tausaga seia aulia le 2032. Pe afai le tau fai totogi uma e le tagata faigaluega ma le faifaigaluega ia le 6%. Ona o le Malo, o se, fai, o se fale faigaluega pito sili atu lea ona tele i Niu Sila nei, ua faavasegaina ai o le aiaiga faatino o le a faaalu ai le tusa ma le 90 miliona tala i le tausaga mo le tai 0.5% o le siitaga o saoga e totogi i lea teugatupe a le KiwiSaver a tagata faigaluega. O le suiga fou o le Tulafono o i ai nei e faataga ai faaiuga fai i vaega tau femalagaaiga e alo ai mai i gasesega e sa faavaeina faapea ma faaiuga e vave fai a faamasino, toe faalagolago i faauigana le manino ma tuuina ai tagata e malaga mai e faigofie ona aafia i se tulaga pito sili atu ona lamatia e pei ona faaalia ai se loia o femalagaaiga. O le lilo ia Alistair McClement ua ia faailoaina nei se atugaluga ina ua maea ona pasiaina le faitauga lona tolu o le Tulafono Toe Teuteu o Femalagaaiga, le Immigration, Fiscal Sustainability and System Integrity Amendment Bill i le Palemene. Sa taua ai le Tamaitai Minisita o Femalagaaiga Erica Stanford, o lea Tulafono ua folasia ai le puipuiga mo tagata e faigofie ona aafia. Ma ia taua ai e manaomia i Niu Sila se faatinoga o femalagaaiga e fetaui ma faamoemoega, ma tali atu i lamatiaga ma se Tulafono e faamalosia le tauleleia ma le fetuutuunaiga o faatinoga, ma ia faatino fautuaga toe iloilo tumaoti, ma ia tele atu ona fea le faasoaina o tupe totogi i tagata uma e faaaogaina. O lea Tulafono ua faavae ai se solitulafono fou, o le iloa lea ma le mautinoa ia le tapaina ae po o le mauaina o ni tupe totogi mo galuega, a le o Niu Sila nei ae po o atunuu i fafo, i faasalaga e oo atu lava i le 7 tausaga i le falepuipui ae po o le $100,000 o le sautupe. Ua siitia ai foi le faataotoga po o le threshold e i ai mo le taofia ai o tagata sulufai ma le folasiaina o le mataituga o tauvae mo tagata solitulafono po o le electronic monitoring o se auala e laitiiti atu sona tau, sona tapulaa. Faaalia Stanford, o le uiga o nei suiga, o le a le toe mafai e tagata ona alofia ia moliaga ae po o faasalaga i le finauina o nei faamaumauga o solitulafono i tumau e aafia ai o latou tulaga tau femalagaaiga, lea e tuuina ai ia i latou tulaga tutusa e pei o tagata sitiseni. O isi o suiga, e aofia ai le lautele o tupe totogi faavae po o levy, faatagana faaletulafono mo le usitaia o le mulimulitaia o le asia o aiga i tua o itula faigaluega mo ni mataupu e masalomia i tagata overstayer, ma le manino atu o faatonuga o le tipotia ese o tagata nonofo mau e faasalaina i soligatulafono. Ua i ai foi ma le power fou e solo i ai visa nofo mau mo tagata e alili mai ai se tulaga lamatia o le puipuiga o le atunuu, ae e le mafai ona tipotia ese ina ne i fetaiai ma ni sauaga faatino e faia po o le torture i o latou atunuu. Sa logo e McClement i le Leitio Niu Sila, o lea Tulafono o le a siitia ai se lamatia o tagata e malaga mai e faigofie ona aafia, ona o le a faataga ai faaiuga autū o femalagaaiga e alofia ai gasesega ua faavaeina, e aofia ai ma faaiuga sa muamua faia e faamasino. E i ai se numera o ni taui faava-o-Malo ua manumalo ai le kamupani vaalele a le Air New Zealand e aofia ai ma le faaigoaina o se kamupani vaalele pito saogalemu atu lea o le 2025 i le faavasega na le upega a le airlinesratings. Com. Faatasi ai ma le avea ma se kamupani vaalele pito sili ona saogalemu, ua faaigoa foi o se kamupani vaalele pito sili ona lelei i le Pasefika i Saute e le APEX. ma manumalo i le taui o le kamupani vaalele tumua a le Oceania mo se igoa o se kamupani vaalele tumua o le vaega mo taui o feoaiga a le lalolagi o le 2025 po le Oceania's Leading Airline and Oceania Airline Brand a le World Travel Awards 2025. Sa manumalo foi le Air Niu Sila i le taui o le tausaga a le upega lauiloa a le lalolagi o faasegana o taiala mo tautua o femalagaaiga ma faletalimalo a le Forbes Travel Guides Innovation of the Year i le vaega mo ona nofoa malolo i totonu o vaalele po o Sky Couch Seats. Ae sa faatulagaina lona lua i le vaega o tala a Amerika a le US Today mo se kamupani vaalele pito sili ona lelei. Faatulagaina lona lua o se aufaigaluega o vaalele pito sili ona lelei. Faatulagaina lona lua o se kamupani pito sili ona lelei taumafa. Ae faatulagaina lona tolu i se tulaga lelei mo vaega o nofoaga mo aufaipisinisi, ia ma vaega mo maimoaga i totonu o vaalele po o in-flight entertainment. I tua mai o feoaiga i le ea, o le Air Niu Sila ua toe filifilia foi o se kamupani Niu Sila e pito sili atu ona tosina i ai tagata e galulue ai e le kamupani e filifilia tagata faigaluega a le Randstad, se faaneeneega ua tolu nei tausaga sosoo o saofai ai pea. O nei taui o folafolaina a o sauni atu ia aufaigaluega i luga o vaalele a le Air Niu Sila e fai se latou tetee i le masina fou o Tesema i le maea ai o le faitau masina o feutagaiga e aunoa ma se ioega mo le tamauina o se maliega talafeagai totogi ma tulaga o galuega. I taaloga o le numera 8 ia Wallace Titi sa ia maua le taui o le tama taalo i le taaloga a le All Blacks sa manumalo i le Kalako o Wales 52-26 i le malae o le Millennium Stadium o Wales i taeao ananafi i sana taalo mataina. Ona sosoo ane ai lea ma sana avea'i malosi sa ave i le au faitio i le tulaga o i ai le faasegana o le taaalo i lenei tausaga ma manumalo a le All Blacks. O Niu Sila ua toe manumalo i le ipu o le Siampini Faavasa Tasemane ma Ausetalia le Bledisloe Cup. Manumalo i taaloga uma e tolu ma le au vaivai a Farani ia Iulai sa malaga mai. Ae ua le lua nei tausaga sosoo, e le o mafai lava ona manumalo i le siampini o le taamase vao malo le Rugby Championship ma le uluai faaiina ia Pumas po o Argentina lea i eleele lava o Argentina. Ma le faamoemoega e manumalo le Grand Slam le o mae atu nei, ae sa faaia ina ua faatoi lalo e Engelani i le vaiaso talu ai. Ma fae ai taaloga a le All Blacks na o le 76.9% o manumalo, 10 manumalo ae 3 faaiaina o le 2025. Ae ona o le faaiaina muamua ia Argentina eleele lava o le atunuu i le talaaga o le All Blacks, sosoo ane ma se uluai faaiaina pito sili ona tele atu ai ni ai ia Afrika i Saute i Wellington. Ma le talepeina o le latou faamoemoega o le Grand Slam Engelani i Engelani ua taoto mai ai o se tasi lea o faamaumauga le manuia o le All Blacks i lalo o le taitaiga a le faiaoga ia Scott Robinson. Ae sa faaalia se titi i le televisa Sky Sport ina ua maea le manumalo ia Wales e lau atu pea ia faitioga, ma afai e mananao e faitioina i latou o se mea ua talafeagai ai le latou faitio, auā e i ai le latou aia i o latou manatu, ae ua latou talitonu i le latou taaalo o i ai, ma ua talitonu foi ua lelei ona faufauina le au, ma o le a latou mulimuli ai lava i lo latou talitonuga i le lelei o lo o i ai nei. O iuga o isi taaloga lakapi faava-o-Malo i le aso ananafi, o le au lakapi a le Wallabies ua faamaea nei foi le latou malaga taamilo i Europa i le aso ananafi lea e aunoa ma se manumalo ina ua faaiuina ia Farani 48-33. O le faatolu i ai lea ona faaiuina sosoo a Ausetalia ia Farani i totonu o le 49 tausaga. Ae o se latou malaga taamilo muamua lea i Europa e aunoa ma se manumalo talu mai le 1958 ma le 10 faaiuina sosoo i totonu o le tausaga. Ae o Afrika i Saute, ua faaiuina le latou tausaga i le tulaga sa i ai i le tausaga ua mavae i le numera tasi i le lalolagi i le manumalo ia Aelani Lusu 43 i le aso ananafi. Ma e tusa lava pe faateia ona faatoilalo o Wales pe a taaalo i le faaiuga o le vaiaso nei. Ae o le au a le faiaoga Erasmus, Erasmus e tau tumau pea i le tulaga muamua ona e 3.61 togi o lo o sili ai ia Niu Sila o lo o tuga lua. O Engelani o lo o pito atu i ai i le tulaga tolu i le faatulagana ua i ai nei ia au, Aelani i le fa, lima Farani, Argentina, Ausetalia ma Fiti i le numera 8. Samoa, sa aofa'i i le tulaga 19 i le faatulagana o au a le lalolagi ia Toga i ona lugana i le 18. Ae o le loka a le All Blacks sa fanau i Dutch ia Fabian Holland, ua manumalo i le taui o le tama taalo alu lua ae le lelei o le taalo o le tausaga le lakapia le lalolagi le World Rugby's Breakout Player of the Year. O Holland sa muamua tamo'o i le taaloga sa manumalo ia Wales 52-26 i le aso ananafi i Cardiff, Sa taalo i taaloga e 12 o taaloga uma faitaulia e 13 a le All Blacks o le 2025 i lona tausaga muamua lenei i taaloga tetele. O lea taulealea e 23 tausaga sa tuua lona atunuu a o talavou ae malaga mai i Niu Sila nei mo le tulitulia ona moemitiga i le fia taalo mo le All Blacks. Ma ua toaono nei i ai tama taaalo Niu Sila ua manumalo i lea taui e aofia ai ma Wallace Sititi le sa manumalo talu ai nei. O le isi alo o Samoa Ausetalia ia Joseph Aukuso Suaalii sa aofia ai le taufaoina o le taui o tama taalo luae o le tausaga lenei a le lakapi lalolagi o le 2025. Ua tapaina e le kalapu liki a le Newcastle Knights i Ausetalia ia se faatanaga faapitoa e faataga ai le tama talavou 16 tausaga Kingston Seve e toleni ai i le taimi atoa ma le au e mulimuli mai lea se faatinoga sa faavaeina e Joseph Aukuso Suaalii. Suaalii sa amata ona lauloa i le lakapi liki ae le i liliu e taalo i le lakapi mo Ausetalia. Ma ua tapa ai nei a le Newcastle le pulega a le NRL mo se latou lava ituaiga o faatinoga e faapei o le faatinoga sa faia iā Suaalii ina ia faataga ai Seve e toleni mo le taimi atoa ma le au a le Knights. Ua tusi atu nei la le pulega o le kalapu i le NRL mo se faatanaga aloaia mo Seve e toleni ai mo le au i le tausaga nei. I lalo o faatonuga a le NRL, e le mafai e tama ona taaalo i le lakapi liki seiloga ua atoa le 18 o latou tausaga. Ae e mafai ona toleni faatasi ma le au i se aiaiga i le atoa o le 17 tausaga i le aso 1 Novema o le tausaga e saini ai. O le aso 29 o le masina nei atoa i ai le 17 o Seve. O le kalapu o le Roosters sa faatagaina ona toleni ma faataalo e Suaalii ae le i atoa lona 12 tausaga i le 2021. Ae ua le pei la o le Roosters o le Knights, ua mananao e atoatoa le taimi e toleni ai Seve ma le au i le 2026, ae e le o talosagaina se faatanaga e faataalo ai. Ae ua mananao e tausaga atoa e toleni ai i se avanoa e taalo ai loa i taaloga tetele i le 2027. Tala na o lenei aso, maua le filemu i tagata uma, soifua ia. 1593 Amo Radio Samoa. O fia maua sau taavale po o sau pikiapu ae togitogi ta'i vaiaso, lua vaiaso, pe ta'i masina, o le Sleek Cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tapena le aufaigaluega a le Sleek Cars mo oe ma lou aiga. Aua e te popole i se mea e tasi. Tatala 7 aso, mai le 10 i le taeao agai le afa o le 6 o le afiafi. Tele lala i Aukilani i Saute, vili mai loa i le 021 114 7200 po o le 020 455 1551. E te mana'o e maua se lumana'i manuia o lou atalii po o lou afafine. Ua 10 nei tausaga o faatino le Pacific Advance Secondary School lea auaunaga. Na faavae lenei aoga e Sir Michael Jones. E faaaogaina ai gagana a le Pasifika i le NCEA. Maua fua o fuaoga toe leai ni pili aoga. I le tausaga 2024 na maualuga ai le fuainumera o alo ma fanau a le PASS na ausia togi e ulufale ai i le Iunivesite, po o le University Entrance, i le tele o kolisi i Aukilani. Ua utiuti avanoa mo le 2026. Mo nisi faamatalaga valaau loa le PASS i le 0800 80 7277, 0800 80 7277. Matou te faia ni fo'au i le aso lava e te afio mai ai i le Shine Dental, ae e i ai aiaiga faapitoa. Matou te talia le Afterpay, Zip, Q-Cards faapea Wins Quotes i le Shine Dental. E faia fua faatalanoaga ma le ACC i le Shine Dental. Leai se totogi mo fanau i le va o le 12 i le 18 tausaga i le Shine Dental. Talanoa mai i le totogiina o le faiga o nifo e faaaoga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Leai se tului i le Shine Dental. Afio mai i le 574 Great South Road, Manukau pe valaau le 277 6644, 277 6644 mo le Shine Dental. Faitauina le upu o le poto ona o le tautua matavela ligaliga Fusi and Sons Funeral Services i Magele ma Samoa i taimi o mafatiaga ma faanoanoaga ona o le maliu. Manatua Ligaliga Fusi and Sons ma lana auaunaga o le a faamama avega atu mo oe ma le aiga. Valaau i le telefoni 275 3307. faitauina o le upu o le poto mo i tatou i lenei taeao. Maua mai lea le tusi o le Faataoto o lona mataupu e 24. Aua e te losilosi i tagata amioleaga, aua foi e te fia toaga iā i latou. Aua ua ula ea a leai se fafie Mafaufau o latou loto i le sauaga ua tautalatala o latou laugutu i mea e faatigā ai. Ua atinae le fale i le poto, ae faamausaliina i le faautauta. O le poto foi e tutumu ai afeafe e oloa uma lava e taua ma le matagofie. O le tagata poto ua malosi ia, ma le tagata atamai e tupu lona malosi. Aua o le filifili lelei e te fai ai lou taua o le toatele foi o faipule e saogalemu ai. Ua maualuga le poto i le vale, na te le tautala lava i le faitotoa. O le ua mafaufau e fai mea leaga, e taua o ia o le tagata fai togafiti leaga. O le manatu o le vale o le agasala lea, e inosia foi e tagata lea ua faatauemu. Afai e te faavaivai i le aso vale, ua itiiti lava lou malosi. Ia e laveai i e ua puea i oti, ma e a oo ina pasia. Afai e te faapea, Faauta, matou te le iloa lenei tagata, o le ua fuatia loto, na te le lagona ea, o le ua tausia lou agaga, na te le silafia ea, na te le taui atu ea i le tagata e tusa ma lana galuega. Lou atalii e, e ai i le meli, aua e lelei atoa ma le meli sisina, e suamalie i lou gutu, ia e iloa, e faapea foi le poto i lou agaga, afai ua e maua, ona i ai lea o le iuga, e le iu vale foi lou faamoemoe. Le tagata amio leaga e, aua te lamalama i le mea e nofo ai le tagata amiotonu. Aua e te faatafunaina le mea e taoto ai o ia. Aua e atufitu ona pau le amiotonu, ae toe tu o ia. A o e amioleaga, e pau i latou i le malaia, a pau le ua ita ia te oe, aua e te fiafia i ai, e tausu ai foi o ia. Aua le olioli ai lou loto, ina ne i silafia e le Alii, ona leaga ai lea i ona luma, ma na faaliliu mai lona toasa ia te ia. Aua e te faameo i e ua fai mea leaga, aua foi e te losilosi e amioleaga, aua e le iu i se lelei le ua amioleaga. E tineia le lamepa a e amioleaga, lou atalii e, ia e mata'u i le Alii, atoa ma le tupu, aua e te faauoa'i ma e feliuliua'i, aua e faapuase'i ona tula'i mai o latou mala. O ai foi se na te iloa le malaia mai ia te i laua uma? E i ai foi nei mea i e popoto. O le faailogaina o tagata i le faamasinoga e le lelei lea. O le ua fai atu i le amioleaga, o oe le amiotonu, e fatuuina o ia e le nuu, e faafanoina o ia e tagata, a o e ua aoai atu ia te ia, latou te fiafia, e oo iā i latou le faamanuia e lelei ai. E taufeasogi tagata uma ma le ua tali atu i upu tonu. Ia sauniuni i fafo lau galuega, ma e teuteu ai i le vao, mulimuli ane, ona e faia lea o lou fale. Aua ne i fai fua oe ma molimau i le lua te tuaoi, e te pepelo ea i ou laugutu. Aua ne i e faapea ane, e pei ona faia e le tagata ia te au, e faapea lava ona ou faia ia te ia. Ou te taui atu ia te ia e tusa ma lana mea ua fai. Na ou alu ane i le fanua o le tagata paiē, ma le tovine a le tagata ua leai se mafaufau, faauta foi ua tutupu ae ua soo lava i laau tuitui, ua ufitia uma lava i le vao ogoogo, ma lana pa maa ua solo. Ona ou vaavaai lava lea, ma ou matuā manatunatu, ua ou iloa ma ua aoaoina ai au, se i toeitiiti sina moe, toeitiiti se matamoe, toeitiiti se piilima e taoto ai, ae oo mai lou mativa e pei o le malaga, ma lou le tagolima e pei o le tagata ua sauni lana auupega. Upu o le poto mo i tatou i lenei taeao. Ua auina atu le upu o le poto i lenei aso ona o le lagolago mai a Ligaliga Fusi and Sons Funeral Services. Ua mafai ona tuufaatasia auaunaga talafeagai i ni tau taugofie tele e fesoasoani atu ai a o feagai oe ma le popole ma le fememeai. E momoli faatasi atu ai ma faamaisega ma faamafanafanaga mai ia Ligaliga Fusi and Sons mo aiga uma o Samoa ua afea e le maliu ma le oti. Valaau mai loa ia Ligaliga Philip Fusi Ligaliga, Toia Faapo Ligaliga, Togia Siulavea, pe susu mai i le 28 Canning Crescent i Māngere. Le fanua. Sipo Maria Crichton Family Manatua Getsemane. Whamai atu ai le whaitauina o le upu o le poto e pēn whaponga i lenei taeao ma le tusi o le whātaoto o le ona upu e 24, upu o le ola le sulu i o tātou vai o le māmalama i o tātou wana. Se whaponga po le upu o le poto i le aso a taeao. Pe a tātou aulia i le anga lelei mai o lo tātou atua. 28 ma le minute ua tea i le itula e 9 i le tautua faaauau a le Radio Samoa 1593 a mo le polokalame o le Fiafia Mai Show. Suitulaga foi le fetalaiga ia Tetia Failautusi nisi o fuafuaga o lo o i ai le uso vaeane le suafa toe foi mai foi se taimi o luma ua galo ga taumafa ga fualaau. Muamua ona momoli le faamalo ma le faafetai Susuga le Aoao ia Tamai Meli ma lona auvaa foi amatalia foi o feau ma galuega i le tautua a le Radio Samoa lenei taeao, foi atu ma le manuia, toe foi mai foi le la tautua i le aso a taeao. Tatou mafuta seia paia foi i se taimi o le aoauli po o le 12, faatasi mai foi lea o le fetalaiga ia Falesalafai, po o le fetalaiga ia Fogamua, Seumanu Francis Ioane tou te mafuta. Ae talitonu o lo o manuia le mamalu o le tatou atunuu i le taeao le aso Gafua, alafai mai fanuga manuia, e lagona ai le faatauvaa o le tagata. Tuanai atu foi au ma galuega o lavasiga e masani ai i le ulufafo ma le ulufale i lena vaiaso, ia aemaise o le Aso Sa. Ua tuanai atu sa tufi taufao ai taumafa faaleagaga. Ioe, o le tagata latou e misi ai. A, afai lava ke e tufi ia taumafa faaletino, ia e ke sau lava ma taumafa faaletino. E ui lava o le malumalu e kufi lava taumafa faaletino. Ia, ua e silafia le uiga o lau tala. Ae alu atu lava e ke moomia e te fia taumafa i taumafa faaleagaga, ia, faakumunia lava oe, ia ona e sau lava lea ma le fiafia i ou maota ma lou laoa. Malo le faamalolosi ai, tapuaiga le Aso Sa ua mavae atu, ia aemaise foi le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se tovine i le folafola ma talai le talalelei Iesu Keriso. Maua ni agaga e aiaina mo ia ma lona Malo. Le suafa lena e ofo alofa ma faatalofa atu ai taito le atoa o le tatou atunuu. Nei taeao fou, taeao totoa ma le taeao manino ua tatou fetapa'i i luga o peau ma galuega i le tautua faaauau a le Radio Samoa 15 93. A mo talofa, talofa, talofa lava, malo le folau. Vaavaai le tauafiafi o lenei foi tausaga. Ia, pe lava ona talatala pea ma faamanatu ia i tatou, tatou te le iloa ni mea e tupu vaiaso totoe o lenei tausaga. A o lou faatuatua, o lo tatou faatuatua i le tuulafoaia lo outou soifua ma lo tatou ola. O ia lava e tautai lo tatou sa ina ia taunuu le faaiuga o lenei foi tausaga i le manuia mai ia te ia. Ia o le viiga lava e foi i le Atua aua e ono mea ma tatau ona viiga. Faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo. Faatalofa ia paau o le talalelei o lo o faatino paaulia so o se tafa o Aotearoa nei, lalolagi atoa, tovine o tausuina le vai o le soifua. Aua lava ni agaga mo ia ma lona Malo. Faatalofa atu, talofa, talofa lava. Faatalofa i atunuu e mamao le malu o le atunuu, lea lava e vaavaai atu le ao ma le po, le taupati mai, aemaise o lo outou taliina mai i atunuu e mamao le tautua faaauau le Radio Samoa 15 93 a mo tautua mo e 7 aso le vaiaso 24 itula. Polova ma faatalofa atu, le faagaloina foi ona afea foi so o se maota gasegase, maota malaoa, faataotolia le mamalu o le tatou atunuu, alofa atu ma faatalofa atu le tautua a le Radio Samoa. Ia, faapena foi le auso latou tuli faasalaga i so o se toese, ia alofa atu, talitonu, ia o lo outou maua le tuumuso le agaga paia, lo atalii foi mai, lo afine foi mai. Fulitua, o le a ea le matagofie o le lalolagi a maumau o le soifua. Tatalo pea mo outou, faapea outou ua faatamala le tatalo atu mo outou. Taulu ia ae tupu ai se moemoe fou, ia o le viiga foi i le Atua. Faatalofa atu ia i latou tuli faasalaga i so o se toese, ma alofa atu, ia aemaise foi nai alo ma fanau lea foi ua tapena atu ma agai atu i aoaoga. Faamanuia ia outou alo ma fanau, ia faaiuiu foi outou aoaoga i lenei tausaga, feagai outou ma suega, ia i ai le filemu o le Alii, liligi ifo le poto ia te outou manatua, o le poto e ola e matau ai le tama ma le teine, aemaise sili ona usitai i le alofa o le Atua ma faalogo i le tuumuso o le Agaga Paia. Manuia outou aoaoga, manuia outou lumanai i le alofa o le Alii. Tautuana le numera tasi, le gagana lena, soifua ai outou matua ma ola ai taitoa ne i galo, aemaise o le gagana tautala, talatala ai pea outou tama ma teine. Alofa atu, faatalofa ia i latou malaga mai i le itu ma le itu o le kelope, aemaise o tatou atunuu i Samoa, lo latou le tai, latou i le ea, latou i le ala. Faafetai i le Atua. Tatou feiloai i luma o nuu ae le o ni puapuaga, o le a foi se taimi e toe taliu ai faigamalaga ma fuafuaga, ia o manuia lava tatou te feiloai ai, ia o manuia foi tatou te tetea ai. Fai mai le faisalamo, leoleo le alii i lou ulufafo ma lou ulufale, manuia le opea ai foi nei atunuu, ia aemaise o feiloai ma aiga uo ma e masani, manuia foi fuafuaga ua ala ai foi ona tuua atunuu e nopiai ai ma nonofo ai. Faamanuia le Alii i latou i luga o le ala aua le faaaogaina le telefoni. Ioe, le galo le taulogologo a le Radio Samoa, pe te le fiafia, e le o faatonuina ia mo tatou uma. Tele le soifua maumau ai. Ua e fiafia tali le telefoni ae galo lou sa na e alu i luga o le auala. Ioe, ia, ae vaavaai lelei lava, taga'i lelei, ia, o le faaolatia i maota ma laoa o le taua lena. Taua le alualu lemu i moni, le iloa po o ai lea sau le kamatau. Kamatau agavale, kamatau agavale, kamatau agavale, paauke loa, e lelei toe foi mai. Ae a pe ai le paoa, ia o i ina lea e lilifa i ai le taumafai atu o le Radio Samoa, taua le alualu lemu e le i pasia moli, le iloa po o ai le a mai le kamatau, o le agavale, manuia le foi atu. Taua foi lou taga'i malamalama i faailo i luga o le auala, o le matua manaia, manino, matua manino lava, faatamala tatou, ioe, maua foi si au meaalofa o le Kerisimasi. Ia na e tautala foi lea i ou tauau, a o ai? Fai mai le isi, fai mai le isi loomatua o le itulagi lea, o lou lava folo lena. Ia e manuia lava sina o lenei aso i le ulufafo ma le ulufale le tapuaiga talofa e nai ou tuasilasila, tama ma tina, vaeane outou paia ma outou mamalu, alofa tele atu. O lea lava ua oo mai le siui foi o lenei tausaga, ia o lo o faapena lava ona maua lo outou soifua manuia. Ia agalelei le Alii ia maua lo outou soifua tulou i le tino sili le agaga. Alofa tele atu. Manuia lau tapuaiga i aso uma aemaise o le atoa o le atunuu o le aufaigaluega totofi. Ia i ai le alofa o le Alii. Faatalofa atu ia Alama Taleni i luga o le api o Foliga, le faletua ia Eseta Tagomoa, pena foi ia Sigalu Tuua, le gata i lea, faafetai Amosa, Rachel, a Lifa mai Glen Innes, ia, o ai foi, Fili Mealelei Tonise Nona ma i latou uma lava, afai e misi se suafa, talofa e, Pasi Nikolao, o fea ua oo i ai le ta taavale? Ia, alofa tele atu, ioe, o le galuega atu i ai. Malo le faamalolosi, Pasi Nikolao ma galuega o lo o feagai, alofa le Alii. Faatalofa atu foi i si ou uso vaeane le susuga i le faafeagaiga ia Paul Faiagaga Leota ma le Fatuaia Ifo ma le Nofoalo o lo o mafuta mai. Ia, manuia foi le lua galuega i le Ekalesia ua galulue ai. Manuia foi fuafuaga ma lavasiga o lenei aso faagasolo o tatou polokalame puni ala vaa. Talofa e. Se amata ai lau tautua i lenei aso ma le agaga faaaloalo. Ua lologo le fua ma le pao, Sa tuala tulai mai ia Sautao. Tui Savai luu pe muni e lau faalogo, Tafia tali ai se tufatufaga seumalo. Oi Samoa e, oi Samoa e, Ea ea sau faafofoga e, Oi fimalie i si ou itulagi e, Ua e masani i le ai niusami e. Si ou nuu e e le matua mamao, E malu lava le savili i le tafao. O le aai ua ese le ovai, Le malae paepae pei o le kionai. Oi Samoa e, oi Samoa e, Talofa Samoa, o au lenei o Kaas Fitialu, aua le suia le gila o lau leitio. Ae evaeva mai i le 1593 Amo Radio Samoa, vevela a! Te teuina i lo'u loto e. Looking for an opportunity to build your own business? Start your own cleaning business with Crew Care. You'll be joining one of New Zealand's fastest growing commercial cleaning companies. With 12 weeks professional training, flexible working hours, and a guaranteed income after 2 years. Find out more today. Experience the Crew Care difference. Crew Care. Crewcare.co.nz. Oceanic Cars Sawia! Yahoo! Aua nei e misia le faapitoa maoae a le Oceanic Cars. O le toa 30 muamua e manuia a latou talosaga o le agavaa i le sei e manumalo ai le 11,000 tālā. Ioe, 11,000 tālā i le aso 20 o Tesema. Susu mai i le 290 Roscommon Road Wiri, po o le 44 East Street Papakura, pe vili mai i le 09 948 1239. Le Oceanic Cars. E te manao e maua se lumanai manuia o lau atalii po lou afafine. Ua 10 nei tausaga o faatino le Pacific Advanced Secondary School lea auaunaga. Na faavae lenei aoga e Sir Michael Jones. E faaaogaina ai gagana le Pasifika i le NCEA. Maua fua o fuaoga toe leai ni pili aoga. I le tausaga 2024 na maualuga ai le fuainumera o alo ma fanau a le PASS na ausia togi e ulufale ai i le Universite, po o le University Entrance, i le tele o kolisi i Aukilani. Ua utiuti avanoa mo le 2026, mo nisi faamatalaga valaau loa le PASS i le 0800 80 7277, 0800 80 7277. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso le vaiaso. Sole, Eva mai le pese. Malo le faafogafoga Samoa. Malo foi le Eva i le musika. Radio Samoa number 1 Niu Sila akoa. Sipso. Yeah. Taimi tule mai 12 minute o la tala le tula 10 tala 10 toe faafofoga i tatou tala i Vaifanua, faagasolo foi lea o tatou polokalame, ua leo mai le au faisumpa i lenei taeao, ia alu atu lava musika foi e ua iloa saasaa ai, ia pau lava ne i afaina se ao i totonu o le Maota ma laoa, ia a o le savalivali lava i le isi pito, tuu i luga le ao, ia e faapea, alu faapea, ia alu faapea, ia nofo i lalo, ia toe tu i luga, savali i tua, savali pea. Pese foi e, aua ke so galu i pese foi kau kele papafe. Ioe, faifai malie lou aso, alu atu lava pese ua fetaui e gaoioi ai lou tino. Ia, ua le iloa po o fea ua i ai le au faisomba i le aso Gafua ma le aso Faraile. Ia e faapena e fautua ai i ai ia Seumaga, vaai tatou fualaau e taugapa i ai e taumafa e le i o e malolo. O le mea la lea e tupu. Faatali atu le atunuu i le zumba, ia la e tau saili e le isi i le isi. Ae ui lea, ia malo lava le folau i le mamalu o le tatou atunuu. Faafetai Ruta Tauti, malo lava. Se o la e manuia mai le taeao, Pasi Nicolau, faafetai tele lava latou o lo o mafuta mai. O le vaitau lenei o le tausaga, o lea ua tatou vaavaai atu i le siui foi o lenei tausaga 2025, tatou te tomanatu pea i le umi o le savaliga mai, o le upu lava e tautua e ae i mauga e ifo i vano, tulaga o mea e fetuleni mai. Ia e tuufesili lava lagona e sola manatu, ia ae talitonu e faamaoni lava le alofa o le Alii, fai mai o ananafi ma le aso e oo lava le gataaga. A, o le alofa lea o le Atua lea lava ua oo mai lenei taeao, e afemoe, ia maota ma laoa, ae le fesiligia lava le alofa o le Alii. A o le taimi la lenei o le taimi o tau fai polokalame, faagasolo polokalame ae le i oo i le Kerisimasi. A o le aso foi lea o le vaitaimi o le tausaga o le taugata. A, e ala ona taugata o le tagata. A, a o le tulaga agai i ina le meaalofa a le Alii e tofu ai tatou, meaalofa fuaifua a le Alii o le poto. A, fai mai e mafaufau tonu ai. Aua lava ne i e tausili i le mea e le oo i ai le malosi, tulou le gagana ou te faaaogaina, ioe, mo le lautele, mo tatou uma, e le haoia e Laupua Tamafaiga. Afai e tauane ai le a leai faatafea e auau o le tai, taumafai lava le Radio Samoa, ia mo tatou uma, la e fai mai, a e tausili i manu o lo o tataa i le vao e pologa ai. A, si mea manumanu ua i ou ao, patipati, patipati, vivii i le Atua. Faaaoga lelei lau paketi. Aua lava ne i e manatu e faamuamua le mea le tatau ona muamua. A, tulaga na o lea e tupu ai nei faalavelave ia tatou. Ma le agaga faaaloalo. Ua e faamuamua le mea e tatau ona faamulimuli. Aua foi, ua fia alu i luga. A, fia alu i le sikepu la e le i taitai ona oo i ai. Ua e misi sikepu e tolu. E le mafai la ona e toe foi mai i lalo. A, ae a step, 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 e kau lava i luga. A o le suamalie o le taunuu i le mea e taunuu i ai. A o la e paleni atu lava, alu e kau lelei i luga. A, le aega o le mauga foi lele. Po o le a le mauga e tu sao i luga, e te oo lava i ai. E te oo lava i ai. A, fai ma le fiafia au pa, au polokalame o le faaiuga o lenei tausaga, ia, tapena maota ma laoa, ia, aemaise foi o fuafuaga o nisi o polokalame o e faimalaga atu i atunuu e mamao, nisi e faimalaga atu e asiasi nai i o tatou aiga i laueleele na outou soifua ae ai ma ola ai taito pele i outou finagalo ma o tatou loto Samoa le atunuu pele. A o lo o tatou feiloai i talosaga i lea aso ma le aso. A, alofa le Alii ma maua e outou le fiafia, tatou folauga faaiu o vaiaso o lenei tausaga 2025. Lea ua tatou vaavaai atu i ai, faataumuaava lo tatou sa agai i le faaiuga o lenei tausaga. Malo le pale, malo le folau, faafetai le atoa o le atunuu, tuaasinasina le aufaigaluega totofi, e oo lava se oo aupito itiiti, malo le folau, faafetai le fai tatalo, malo le tapuaia o faiva tama o le atunuu, alo ma fanau a le atunuu o lo o faapena ona galulue, a o lo o e tapuai mai maota ma laoa. Taua i o matou loto, ese le taua, taua i o matou loto lau tapuaiga. Faiva e tapuaia e ae ma le manuia, ia faamanuia atu le Atua, falute atu manuia, tonu maota ma laoa le malu o le tatou atunuu. Aunoa ni mala e afe ma ni puapuaga, maua le malosi i le faamalologa a le Alii e le o atoatoa le malosi ia i latou, so o se maota, gasegase, maota ma laoa, o lou faatuatua e te malolo ai. Fiafia, aua le popole. A e popole o le tali e te maua le popole. A e fiafia, tatala lou finagalo. Silasila le Alii i mea uma. Pe te augani atu e tasi le upu e te saunoa ai, faafofoga le Alii i lau tatalo. Ua e augani atu i ou puapuaga, tali a le Atua. Ae aua ne i o tatou popole, atili ai ona gasegase. Afai o le maota gasegase lea e te i ai, fiafia. Ia maua ai lou fiafia e taoto ai, vaavaai ae maso lou agaga i le alofa o le Alii i luga o lou moega, a o e taoto ai ou tiga, ma e faapea ifo i lou finagalo faitoatasi, le Atua, o oe o le fomai o fomai. Le a se galuega ou te aoga ai, lau faamalologa e pai mai. Lava lea, ese le manaia o le tatalo. Aua le taumafai e tausili i upu tuu ma nisi o tulaga i talosaga. Silafia e le Alii mea ua e valaau atu ai. Alofa le Alii i tatou folauga faaiu o lenei tausaga. Ia muaau muliau lo tatou Atua, tautai Iesu lo tatou sa. E manuia ai, manuia alo ma fanau le faaiuga o suega, ia i ai le agalelei o le Alii, avatu le loto matala ia te outou tama ma teine, alo ma fanau, tapuaia foi e nai outou matua, o matua, o outou matua, o lau faifeau, o lau ekalesia, lou atunuu. Alu e fai le mea na e ala ai ona e alu i le aoga. Le vave ona e alu e sue mai ni meaai i le aoga. Ioe, e maua meaai pe a lelei lau aoga. Fiu e tausami pe a lelei lau aoga. A faaletonu le aoga, ua e le tausami. Ah, vaai le manaia, e ogatasi lava upu na. A ia alofa le Alii ia liliga atu le poto ia te outou ma ia e ola e iloa ona matau. Ua uma ona tuu atu e lou tama, tuu atu e lou tina, le gata i lea o matua o outou matua. Tagitagi o outou taliga le tama ma le teine, aua ne i galo. Le va fealoai le faaaloalo lena e te savali ai. Tama ma le teine ia alofa le Alii. Faamanuia outou suega faaiu o lenei tausaga. Maua se ai o lenei tausaga. Pe faaiu ai au aoga lenei tausaga, viia le Alii. Maua se mea fiafia ai. Pau lava lea o lou oso e ave i lou tama ma lou tina i maota ma laoa. Pau lava lena. E le o manao lou tama ma lou tina i ni tupe se tele. Pau lava le mea ia manuia lou lumanai. Aua e le iloa le matou taimi. Tulou. Ioe. A na e manuia outou lumanai. Ioe. Faamanuia le Alii i alo ma fanau feagai ma suega faaiu o lenei tausaga. Ia i ai le alofa o le Alii. Manuia foi le tapuaiga e matua. Alofa le Alii ma faamanuia le tatou folauga. Lea ua toe 5 minute ona ta lea o le itula 10. Ia, faafetai ia Fulutone Tito, malo lava Fulutone Tito ma le faletua ma le nofoalo, faafetai maputu mai, alofa tele atu. Fuimaono Fulutone Tito, alofa tele atu. Ruta Tautia, pea foi Apasi Nikolao, ia ma nisi o le malu o le atunuu ua misi atu. Ia, ma le tatou pese lea, se i vaavaai tatou tala e toe auina atu pe a tali itula e 10. Ala mai nei, tagata. Keriso mo lenei lalolagi mo tatou ia faale eleele tama faatasi ma agelu i luga. O le aso mafanau le taupou Keriso le faaola mo tatou Sa lele faafua se'i mai Le au agelu mavivii ai Ieova Silisili ese ia Ua fanau mo tagata le Mesia. Ole ole o mamoina vaai I le agelu na auina mai Ua fetalai o ia faauta mai O te aumai le tala e lelei E oli oli tele ai le nuu I tusi a perofeta ua taunuu. Ala mai nei tagata o Iesu I lenei taeao filemu Ua fanau mai Iesu le Keriso Mo lenei lalolagi mo tatou Ia faale eleele tama faatasi ma agelu i luga. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Faatalofa atu o tala nei mai Aotearoa Niu Sila mo le aso, taeao manuia. Ua tautino le Pati a le National ia siitia i luga o le sao o tagata faigaluega e totogi le teugatupe a le KiwiSaver pe afai ae toe filifilia i le isi faiga palota. O le aiaiga faatino, o se aiaiga faatino muamua lea a le National a o lumanai lea faiga palota e tusa ma le toe tasi le tausaga faatino. I le Tala Faatatau o le Tupe sa faamaonia ai e le Malo le siitaga o saoga e totogi i lea teugatupe mo le litaea tagata faigaluega mai le 3% i le 4% le tausaga i le 2028. I lana tautalaga sa faia i sui o le Pati a le National i Upper Hutt i Wellington sa faaalia Luxon, e ui lava foi nei suiga, ae o saoga o tupe totogi i le KiwiSaver e tumau lava ona maualalo atu nai lo teugatupe faapea Ausetalia ma ua mananao ai e siitia i luga. Faaalia Luxon, mo tagata faigaluega i aiga i Niu Sila nei, o le a laitiiti atu ia paleni o le KiwiSaver e maua ma laitiiti atu foi le malupuipuia o tupe maua pe a litaea nai lo uō ma aiga e galulue ai i Ausetalia. Ma ia taua ai, afai ae toe filifilia, o le a faaauau e le National ona siitia nei saoga e totogi i le faatulagana e 0.5% i le tausaga seia aulia le 2032. Pe afai le e taufai totogi uma e le tagata faigaluega ma le faifaigaluega ia le tai 6%. Ona o le Malo, o se fai, o se fale faigaluega pito sili atu lea ona tele i Niu Sila nei, ua faavasegaina ai, o le aiaiga faatino o le a faaalu ai le tusa ma le 90 miliona tala i le tausaga, mo le tai 0.5% o le siitaga o saoga e totogi i lea teugatupe a le KiwiSaver a tagata faigaluega. O le suiga fou o le Tulafono o i ai nei e faataga ai faaiuga fai i vaega tau femalagaaiga e alo ai mai i gasesega e sa faavaeina faapea ma faaiuga e vave fai a faamasino, toe faalagolago i faauigana le manino ma tuuina ai tagata e malaga mai e faigofie ona aafia i se tulaga pito sili atu ona lamatia e pei ona faaalia ai se loia o femalagaaiga. O le lilo ia Alistair McClement ua ia faailoaina nei se atugaluga ina ua maea ona pasiaina le faitauga lona tolu o le Tulafono Toe Teuteu o Femalagaaiga, le Immigration, Fiscal Sustainability and System Integrity Amendment Bill i le Palemene. Sa taua ai le Tamaitai Minisita o Femalagaaiga Erica Stanford, o lea Tulafono ua folasia ai le puipuiga mo tagata e faigofie ona aafia. Ma ia taua ai e manaomia Niu Sila se faatinoga o femalagaaiga e fetaui ma faamoemoega. Ma tali atu i lamatiaga ma se Tulafono e faamalosia le tauleleia ma le fetuutuunaiga o faatinoga, ma ia faatino fautuaga toe iloilo tumaoti, ma ia tele atu ona fea le faasoaina o tupe totogi i tagata uma e faaaogaina. O lea Tulafono ua faavae ai se solitulafono fou, o le iloa lea ma le mautinoa ia le tapaina ae po o le mauaina o ni tupe totogi mo galuega, a le o Niu Sila nei ae po o atunuu i fafo, i faasalaga e oo atu lava i le 7 tausaga i le falepuipui ae po o le $100,000 o le sautupe. Ua siitia ai foi le faataotoga po o le threshold e i ai mo le taofia ai o tagata sulufai ma le folasiaina o le mataituga o tauvae mo tagata solitulafono po o le electronic monitoring o se auala e laitiiti atu sona tau, sona tapulaa. Faaalia Stanford, o le uiga o nei suiga, o le a le toe mafai e tagata ona alofia ia moliaga ae po o faasalaga i le finauina o nei faamaumauga o solitulafono i tua e aafia ai o latou tulaga tau femalagaaiga, lea e tuuina ai ia i latou tulaga tutusa e pei o tagata sitiseni. O isi o suiga, e aofia ai le lautele o tupe totogi faavae po o levy, faatagana faaletulafono mo le usitaia o le mulimulitaia o le asia o aiga i tua o itula faigaluega mo ni mataupu e masalomia i tagata overstayer, ma le manino atu o faatonuga o le tipotia ese o tagata nonofo mau e faasalaina i soligatulafono. Ua i ai foi ma le power fou e solo i ai visa nofo mau mo tagata e alili mai ai se tulaga lamatia o le puipuiga o le atunuu, ae e le mafai ona tipotia ese ina ne i fetaiai ma ni sauaga faatino e faia po o le torture i o latou atunuu. Sa logo e McClement i le Leitio Niu Sila, o lea Tulafono o le a siitia ai se lamatia o tagata e malaga mai e faigofie ona aafia, ona o le a faataga ai faaiuga autū o femalagaaiga e alofia ai gasesega ua faavaeina, e aofia ai ma faaiuga sa muamua faia e faamasino. E i ai se numera o ni taui faava-o-Malo ua manumalo ai le kamupani vaalele a le Air New Zealand e aofia ai ma le faaigoaina o se kamupani vaalele pito saogalemu atu lea o le 2025 i le faavasega na le upega a le airlinesratings. com. Faatasi ai ma le avea ma se kamupani vaalele pito sili ona saogalemu, ua faaigoa foi o se kamupani vaalele pito sili ona lelei i le Pasefika i Saute e le APEX. Ma manumalo i le taui o le kamupani vaalele tumua a le Oceania mo se igoa o se kamupani vaalele tumua o le vaega mo taui o feoaiga a le lalolagi o le 2025 po le Oceania's Leading Airline and Oceania Airline Brand a le World Travel Awards 2025. Sa manumalo foi le Air New Zealand i le taui o le tausaga a le upega lauiloa a le lalolagi o faavasegana o taiala mo tautua o femalagaaiga ma faletalimalo a le Forbes Travel Guides Innovation of the Year i le vaega mo nofoa malōlō i totonu o vaalele po o Sky Couch Seats. Ae sa faatulagaina lona lua e le vaega o tala a Amerika le US Today mo se kamupani vaalele pito sili ona lelei. Faatulagaina lona lua o se aufaigaluega o vaalele pito sili ona lelei. Faatulagaina lona lua o se kamupani pito sili ona lelei taumafa. Ae faatulagaina lona tolu i se tulaga lelei mo vaega o nofoaga mo aufaipisinisi, ia ma vaega mo maimoaga i totonu o vaalele po o in-flight entertainment. I tua mai o feoaiga i le ea, o le Air New Zealand ua toe filifilia foi o se kamupani Niu Sila e pito sili atu ona tosina i ai tagata e galulue ai e le kamupani e filifilia tagata faigaluega a le Randstad, se faaneeneega ua 3 nei tausaga sosoo o saofai ai pea. O nei taui o folafolaina a o sauni atu ia aufaigaluega i luga o vaalele a le Air New Zealand e fai se latou tetee i le masina fou o Tesema i le maea ai o le faitau masina o feutagaiga e aunoa ma se ioega mo le tamauina o se maliega talafeagai totogi ma tulaga o galuega. I taaloga le numera 8 ia Wallace Titi sa ia maua le taui o le tama taalo i le taaloga a le All Blacks sa manumalo i le Kalako Wales 52-26 i le malae le Millennium Stadium o Wales i taeao ananafi i sana taalo mataina. Ona sosoo ane ai lea ma sana avea'i malosi sa ave i le aufā teal i le tulaga o i ai le faasegana o le taaalo i lenei tausaga ma manumalo a le All Blacks. O Niu Sila ua toe manumalo i le ipu o le Siampini Faavasa Tasemane ma Ausetalia a le Bledisloe Cup. Manumalo i taaloga uma e tolu ma le auvaivai a Farani ia Iulai sa malaga mai. Ae ua le lua nei tausaga sosoo, e le o mafai lava ona manumalo i le siampina o le taamilosaga faava o Malo le Rugby Championship ma le uluai faaiina ia Pumas po o Afrika, Argentina lea i eleele lava o Argentina. Ma le faamoemoega e manumalo i le Grand Slam le ua maea atu nei, ae sa faafikia ina ua faatoi lalo e Engelani i le vaiaso talu ai. Ma faamaea ai taaloga a le All Blacks i le na o le 76.9% o manumalo, 10 manumalo ae 3 faiaina o le 2025. Ae ona o le faiaina muamua ia Argentina eleele lava o le atunuu i le talaaga o le All Blacks, sosoo ane ma se uluai faiaina pito sili ona tele atu ai ni ai ia Afrika i Saute i Wellington. Ma le talepeina o le latou faamoemoega o le Grand Slam Engelani i Engelani, ua taoto mai ai o se tasi lea o faamaumauga le manuia o le All Blacks i lalo o le taitaiga a le faiaoga ia Scott Robinson. Ae sa faaalia se titi i le televisa Sky Sport ina ua maea le manumalo ia Wales e lau atu pea ia faitioga, ma afai e mananao e faitioina i latou o se mea ua talafeagai i ai le latou faitio, aua e i ai le latou aia i o latou manatu. Ae ua latou talitonu i le latou taaalo o i ai, ma ua talitonu foi ua lelei ona faufauina le au. Ma o le a latou mulimuli ai lava i lo latou talitonuga i le lelei o lo o i ai nei. O iuga o isi taaloga lakapi faava-o-Malo i le aso ananafi, o le au lakapi a le Wallabies ua faamaea nei foi le latou malaga taamilo i Europa i le aso ananafi lea e aunoa ma se manumalo ina ua faaiina ia Farani 48-33. O le faatolu i ai lea ona faaiina sosoo a Ausetalia ia Farani i totonu o le 49 tausaga. Ae o se latou malaga taamilo muamua lea i Europa e aunoa ma se manumalo talu mai le 1958 ma le 10 faaiina sosoo i totonu o le tausaga. Ae o Afrika i Saute, ua faaiuina le latou tausaga i le tulaga sa i ai i le tausaga ua mavae i le numera tasi i le lalolagi i le manumalo ia Aelani Lusu 43 i le aso ananafi. Ma e tusa lava pe faateia ona faatoilalo o Wales pe a taaalo i le faaiuga o le vaiaso nei. Ae o le au a le faiaoga Erasmus, Erasmus e tau tumau pea i le tulaga muamua ona e 3.61 togi o lo o sili ai ia Niu Sila o lo o tuga lua. O Engelani o lo o pito atu i ai i le tulaga tolu i le faatulagana ua i ai nei ia au, Aelani i le fa, lima Farani, Argentina, Ausetalia ma Fiti i le numera 8. Samoa, sa aofa'i i le tulaga 19 i le faatulagana o au o le lalolagi ia Toga i ona lugana i le 18. Ae o le loka a le All Blacks sa fanau i Dutch ia Fabian Holland, ua manumalo i le taui o le tama taalo alu lua ele lelei o le taalo o le tausaga le lakapia le lalolagi le World Rugby's Breakout Player of the Year. O Holland sa muamua tamo'o i le taaloga sa manumalo ia Wales 52-26 i le aso ananafi i Cardiff. Sa taalo i taaloga e 12 o taaloga uma faitaulia 13 o le All Blacks o le 2025 i lona tausaga muamua lenei i taaloga tetele. O lea taulealea e 23 tausaga sa tuua lona atunuu a o talavou, ae malaga mai i Niu Sila nei mo le tulitulia ona moemitiga i le fia taalo mo le All Blacks. Ma ua to'ono nei i ai tama taaalo Niu Sila ua manumalo i lea taui e aofia ai ma Wallace Sititi le sa manumalo talu ai nei. O le isi alo o Samoa Ausetalia ia Joseph Aukuso Suaalii sa aofia ai le taufaoina o lea taui o le tama taalo lua'e o le tausaga lenei a le lakapi lalolagi o le 2025. Ua tapaina e le kalapulita le Newcastle Knights i Ausetalia ia se faatanaga faapitoa e faataga ai le tama talavou 16 tausaga Kingston Seve e toleni ai i le taimi atoa ma le au e mulimuli mai lea se faatinoga sa faavaeina e Joseph Aukuso Suaalii. Suaalii sa amata ona lauloa i le lakapiliki ae le i liliu e taalo i le lakapi mo Ausetalia. Ma ua tapa ai nei e le Newcastle le pulega a le NRL mo se latou lava ituaiga o faatinoga e faapei o le faatinoga sa faia ia Suaalii ina ia faataga ai Seve e toleni mo le taimi atoa ma le au a le Knights. Ua tusi atu nei la le pulega o le kalapu i le NRL mo se faatanaga aloaia mo Seve e toleni ai mo le au i le tausaga nei. I lalo o faatonuga a le NRL, e le mafai e tama ona taaalo i le lakapiliki seiloga ua atoa le 18 o latou tausaga. Ae e mafai ona toleni faatasi ma le au i se aiaiga i le atoa o le 17 tausaga i le aso 1 Novema o le tausaga e saini ai. O le aso 29 o le masina nei atoa i ai le 17 o seve. O le kalapu o le Roosters sa faatagaina ona toleni ma faataalo e Sualii ae le i atoa lona 12 tausaga le 2021. Ae ua le pei la o le Roosters o le Knights, ua mananao e atoatoa le taimi e toleni ai seve ma le au i le 2026, ae e le o talosagaina se faatanaga e faataalo ai. Ae ua mananao e tausaga atoa e toleni ai i se avanoa e taalo ai loa i taaloga tetele i le 2027. Tala na o lenei aso, maua le filemu i tagata uma, soifua ia. Radio Samoa. Taimi tole mai 12 ma le afa minute ua tea ai le itula e 10. Toe faafofoga le mamalu o le tatou atunuu i le auina atu o tatou tala i Vaifanua, tapenaina e le Susuga ia Seiuli Umalau. Momoli le faamalo ma le faafetai Susuga Seiuli mo le tapenaina o tatou tala, logologo foi liina ai le mamalu o le tatou atunuu i mea na tutupu ma mea ua uma ona tupu ma mea o le a tupu se faafofoga foi se taimi o i luma. Ia talitonu o lo o manuia lava le mamalu o le tatou atunuu. Taeao matagofie. Moi lava e auaoa nisi vaega o Aukilani, ae manaia le susulu mai o le la, ia ua lagona foi e tatou le mafanafana o le tau. Le ua tatou savalia atu mo le tau mafanafana. Faamalo i nai tou asinisina sa tauasa mai. Ioe, ta te manatu lava ia i latou i le taimi o le malulu. E le faigofie, e oo ia tatou matua lagona tulou le gagana e faaaogaina ua ila le malulu. Ia faafetai, malo le pale, malo le folau i tou asinisina le atoa tatou atunuu tauasa mai le tau malulu. Lea foi ua tatou i ai i le tau mafanafana, ia, viia le Alii, lona alofa ma lona agalelei. Ia, o le a lava aua ne i faatamala ai tatou, ia, aua o lea lava e vaavaai foi i le pisi o le fulu ma nisi o tulaga o le misela ma tulaga faapena, ia o le mataala o tatou, ia ma tatou mulimulitai i taiala ua uma ona faataoto mai na amata mai ia le Koviti ma nisi o tulaga, ia aemaise o le talanoa mai o polokalame foi ia a le soifua maloloina, ia ma toe faamanatu ia i tatou le faiga o le tui, tui o le fulu. E tele foi tala a nisi fai mai, oi, fiu e fai le tui o le fulu e le malolo ai ma e fulua. E sao, o le toe faamalamalama atu i lau talanoa faafomai, o le tui o le fulu, e le uma le fulu, ae feoloolo ai i le fesoasoani atu o le vailaau lena e tu i lou tino tulou, ia e tape ai faalaitiiti ai le malosi o le siama na e taamilo ai fulu, ae e foi lele faaitiitia ai lou tigaina i le fulu. O le uiga lena o le tui lea e fai le fulu i tausaga uma, ia ae le faapea e uma ai loa e te le toe fulu, e uma le soifuaga lenei e te le toe fulu. Leai, o le fesoasoani lena pei foi ona faamatala nisi o auaunaga foi a le soifua maloloina, ia, e le uma lava le fulu, pe tui lava le fulu i tausaga uma, fai lou tui i le fulu i tausaga uma, e te maua lava le fulu. Ae foi lele i lou lava faatamala, ioe, o la lava e aumai ia tulaga ma faataoto ia tulaga e ao ona tatou savavali ai ma puipuia ai lou soifua maloloina ma lo tatou ola, ia, ma vaai le fomai, ia, aua ne i faatali foi lele i le last minute foi lele aua o tatou e tuu lava i le minute mulimuli, ia, pe oo foi i le afiafi, ioe, la e le i taitai le po ae ke faalogoina ua le atoatoa le malosi, ia au lava ma le fautuaga, alu loa e vaai le fomai. La e i ai fomai foi lele e ta le 11 po o le 12 i le po la e tatala. A la e fai mai lau, ona ua malosi lou le lava ma lou paie, pe se i oo taeao. I oo taeao, e oo atu lava taeao ou te aulia. Fai mai, ou te aulia atu lava taeao. Ia, o lou lava lagona lena. Ia, o le fautuaga foi ma le tuualalo a le Radio Samoa, e te lagona loa foi lele po ua unbalance mai lou soifua maloloina, ua tatau lava ona e alu e vaai le fomai. Na iloa lava lea o le mea e te tu ai po o fea e te tu ai. Ae aua le faapea se i oo i le isi aso. A o le afiafi la e le i ta, e le i taina le 6, ua tatau ona e alu. Ia e te le iloa po o le a le mea e lelei la lou... Ia, pule ia oe, lou faitalia na aumai e te soifua ma ola ai se ito. E a o le faitalia lena e aumai o le meaalofa a le Alii, te mafaufau tonu ai. Aua le aumai e faatamala ai tatou, aua e pese tatou, pei foi ona auina atu i luga nei, aua le faatamala. Tatalo tatou, o ma le aua le faatamala i tatou. Ia malo lava le folau i le mamalu o le tatou atunuu, tatou maua mai le vaavaai atu i le siuia o lenei tausaga, ia faamanuia le Alii, fuafuaga aemaise o le faaiuga foi o suega nai alo ma fanau. Faafetai matua, le faigofie le tausaga atoa, e alu alu foi tau augata foi, ae aua, aua faamalosi, lumanai o aiga, lumanai o matua, lumanai o ekalesia, afioaga ma nuu o le Malo, nai alo ma fanau. Taimi lava nei matua ave atoa i ai le 180% o lua matua. Ioe, ka ui mai foi ka e ese le manaia o le suamalie mo le faamalosi, ave nai alo ma fanau. Aga faagalo lou le lava ma lou vaivai. A, pei lava ona ou fai atu e oo loa i le taimi e ae malo ai faiva o alo ma fanau, ia, ua manuia. O le a savali ifo ma le pulou umi foi lele, e muamua ae saofai. A o oe lava e te muamua ae saofai, la e le i okesitina o le aiga na tigaina. Alu le le malulu. Ioe, ia, ae ka okooko, ae na muamua ae saofai i luma. Ia, e ui lea, leai, tino e tasi. Ah, onoono uma, fai le faaipoipoga, tino loa e tasi, e le o toe lua, e matautia, ae avatu e eseese lagona. Ah, ia pei o le tulaga lena, e malo lava faafetai, avatu le faamalo, faafetai i matua uma. Taimi la lena ua ae malo faiva o alo ma fanau, ua galo lou, lou le lava, ae sautia i le po, lou laina i le ao. Ia, ua maligi loimata, vivii i le Atua, ua manuia nai alo ma fanau. Ae avatu le faamalo ma le faafetai o le polokalame i matua, lea ua vaavaai i le siui foi o le taumafai o alo ma fanau i lenei foi tausaga, ia maua se ai o nai alo ma fanau i tulaga ua oo i ai latou aoaoga ma suega, ia faamanuia le Atua. O le faatamala foi o tatou o le matua alu o le atoa o le gaoi lea i ai online. A, mea na e mataala, toe faamanatu a tatou. Le isi taimi o le telefoni, a, ua tele telefoni e alu atu, ia, e talanoa i nai o tatou tamā ma nai tinā foi lele o lo o faamuli i le fale, aua o nai o tatou matua na foi ua i ai latou telefoni. Ioe, faamalamalama tele ia faalogo atu i le palagi tago loa e kape. Ioe, ia aemaise foi ua mafai e le technology lea ua i ai tatou e suia, e mafai ona sui, e mafai ona avatu ou foliga e alu ai le isi tagata, e mafai ona avatu lou siufofoga e alu ai le isi tagata, pei o le palagi, e mafai ona faa-Samoa mai lava. E matautia, sorry, e matautia. O le mea la lena o lea e mataala ai tatou. Ia a vili atu foi ua lua talanoa, lua talanoa faapea o lea ua, o lea na ou vaai, aua e masani lava ona sau faa-Samoa mai le mea lena. Na ou vaai i lou suafa la e maualuga oe i le laina la e i ai. Ia o matou foi lea ua uma ona aumai le matou tupe e $500,000. Vaai i le vave na e fo foi lele i ai. Mea mo le agaga foi lele e naunau i se mea tele, a, ae le iloa o la e i ai le pologa i ina i le va lena. Fai mai, na ou vaavaai, e ese le manaia o le aumaiga o le faaupuga la e aumai i luga o online. Na ou vaai, matou o atu e aumai matou tupe e maua ai matou tupe tai 100,000. A o la la na ou vaai i ai i lou suafa Taito. La na ou vaai i ai, la e foi lau tupe tele ia. Ae vaavaai la i le suafa lea, tago loa aumai le igoa faa-Peretania, fai mai e te tago e add, le request foi lele e te add i ai, ona lua o loa lea lua. Ona alu lea aumai, faamolemole aua. Ioe, e le faatonuina. Ae pei lava ona ou fai atu o lou faitalia na aumai e te soifua ma ola ai Taito. A o le fautuaga a le Radio Samoa, faagalo, faagalo. Aua o le mea lena la ua sau ai, ua faa-Samoa mai, a o palagi na e faia mai mea na. Ia tatou mataala i ai. Fai mai la ua i ai le tupe, lea ua uma ona aumai matou, fai mai, o le mea sili ai na ua atili na latalata i ai lou finagalo, ua uma ona aumai le matou tupe tai $500,000 lea ua aumai, ae toe la o lau tupe la e tago la e add i ai Robert Robertson, ia, na lua talanoa la i le tagata la lena e aumai le tupe, ae le iloa, o i ina e pau ai le malaia. Ia, ma le agaga faamaualalo, aua lava ne i sese ai tatou, po o ai lava e silasila atu o la e faa-Samoa mai i luga o le Facebook i le tulaga faapena. Ma le isi mea, tali le telefoni, talanoa, talanoa, fai mai loa faapea, ia, tago e oomi le tasi, o le tasi la lena, ia, na e talanoa ai loa laia, le o le a send sao atu ai lava le $2 miliona lea i lau tupe. Ae oomi le lua pe a e le manao ai. Manatua, na fai mai e oomi le lua, e le, te le manao ai. Ae le iloa o le lua lena na e te malaia ai. A, vaai le uiga o le faiga o le tasi ma le lua, fai mai o le tasi e te oomi, ia ona e talanoa lea i le tagata lea e avatu ai lau tupe. Ae a faapea e te le manao ai, e te le finagalo ai, oomi le lua. A, oka oka le matautia. A, oomi le lua pe afai e te le manao ai. Faafofoga foi le faiga o le faaupuga, o omi le lua pe afai e te le finagalo ai. A o le lua lena e te alu ai e te pau le manaia, tulou. O i ina la la e te puapuagatia ai le faiga o le faaupuga, o le lua e te oomi. Ia aua e te fai atu loa le upuga e te le manao ai, e matuai e fiafia e oomi ua e le manao ai, ae le iloa o i ina e maua ai oe. Vaai la i nai mea faapena. Foi e pei e manatu faatauvaa i tatou, ia o nai mea na e toe tuu atu i autafa ma le agaga faaaloalo o tatou agai atu foi i le faaiuga o lenei tausaga. Tatalo, mataala, be alert. Tatalo, mataala tatou. Ia ae le o le tatalo o tatou e alofa mai, fesoasoani mai le Agaga Paia. Ia taagulu tatou ma tatou o e folo tatou mo le tuuinanau, o le tuuinanau lena lea e malosi ai, ia ona tatou sese ai lea. Faatalofa atu i le faletua ia Eseta Tagomoa, faafetai tele lava, malo le galulue, faapea foi i le Fasavai and ma le faletua ia Pomani Sia Tuialii, malo lava le galulue, faafetai. Faapena foi ia Fuimaono Fulutone Tito, malo lava faafetai le mafuta mai, faamanuia le Alii Ruta Tauti, ia aemaise o le mamalu o le atunuu. Ia o nai vaivaiga na o le auauna e taumafai atu ai e faamanatu atu, a o tu lalata atu taimi ia e osofaia ai tatou e le tiapolo. Ma le agaga faaaloalo, tulou le gagana e tautala ai taitolo gutu ma le afi. A o le fautuaga lena mo tatou ma matou foi. E faapena lava, e le faapea e fai atu matou, ia e faatamala matou ua naunau i le $5 miliona la e aumai. Pepese fiafia, pepese fiafia, pepese fiafia, le Kirisimasi lenei ua uia. Pepese fiafia, pepese fiafia, pepese fiafia, le Kirisimasi lenei ua uia. Manuia le Kirisimasi, manuia le Kirisimasi, manuia le Kirisimasi ma le tausaga fou. Samoa ala mai, tatou faafetai. Lenei ua aulia le aso fanau Iesu le Matai. Samoa ala mai, tatou faafetai. Lenei ua aulia le aso fanau Iesu le Matai. Manuia le Kirisimasi, manuia le Kirisimasi, manuia le Kirisimasi ma le tausaga fou. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Manuia le Kirisimasi. Manuia le Kirisimasi. Manuia le Kirisimasi ma le tausaga fou. E malie foi. Fai tala faatupu felaulau ai pula faasiasia suesue vevesi Ua aga e fai faamagaia o ke le faitio i si au kaleni Toe sauni mai le aoga ia ha. A to elefane i i u o fu Ua tifa falumagata lalogo momoa nofoa Tipusisa solofanua A e faiu i le titavale viva. Manaia. Check. E uiga o moku mai ma le kaula kuua logu ma sio ai O Samoa sio ua kugu e le mafai ona faagaloina O le pengiga le ula kifa o le Samoa e loko lau faukele keu lima i keu lou fatu sio ka kofi nei vale kulima. Tiko ia ina ua le maugofo e pei ua ulufia e le kevolo A mea foi laga vale fafine mai faasososo E ga o le leua age lava ma oso mangei ke unga a o le liso A o le ai makaukala so o faapasipasi ma le fagau soo. Faasao mai le kua, faasao mai le kua, ia. A to elefane i i u o fu Ua tifa famugagata lalogo momoa nofoa Tipusisa solofanua Toe alu, toe alu. A to elefane i i u o fu Ua tifa famugagata lalogo momoa nofoa Tipusisa solofanua A e faiu i le titavale viva. Se suki au. Hey, hey. This is Tupu Mege. TJ Records. Come on. Aya, vai me la saulinga. Ali, ali, ai, ai. Hele ai umangi kalaluma. Lima i lima si fuafua, o loo mai moa mai le lalolagi akoa. Kampai fai e fai lau li, li i o lima i i, o le aka ku fai ai nei la o si kau vangali. Lima i kenge, lima i pea, lima i kama, lima i pea, lima i oi, lima i faapea, li fuafua le sau o le ea, e vaai laga li ale li ale li ea la asimea. Lima i uncle, lima i auntie, lima i mama, lima i papa, lima i oi, lima i faapea, li fuafua le sau o le ea, e vaai laga li ale li ale li ea la asimea. Lau pele Afai e goto le lae le tamafusaga O te toto Se lili samasama i ou autafa E fai lea ma vaaiga o le alofa. Afai ae muta o lenei olaga Ia e iloa o lo'u agaga Ua uma ona fai Ua ua tala O te toto se lili samasama i ou tafatafa Afai la foi e le taeao i ave o le la Na matala lona fuga o au lena Ma le sigasiga mauu e ia Pea i aso uma E fai ma leoleo ma oe a o tofa Afai la foi e le taeao i ave o le la Na matala lona fuga o au lena Ma le sigasiga mauu e ia Pea i aso uma E fai ma leoleo ma oe a o tofa Vai lea mai Vaailonga Se lofa tai ai i le nei ola Ni lelei ma ni leaga I le tamafutaga Aua e le toe talanoa i le palapala Mo'omo'ogana Lou nei tagata Aua e le iloa le iuga o le le soifuaga Le tava'a se'elua Sa tafolau mai Tasi lo taaluga sa aluluga Afai la foi e le taeao i ave o le la Na matala lona fuga o au lena Ma le sigasiga mauu e ia Pea i aso uma E fai ma leoleo ma oe a o tofa Afai la foi e le taeao i ave o le la Na matala lona fuga o au lena Ma le sigasiga mauu e ia Pea i aso uma E fai ma leoleo ma oe a o tofa Lau pele Afai e goto le lae le tamafutaga O te toto Se lili samasama i ou autafa. Lili. Lagi Samasama. Sipoga malie o pauga taʻiloga i pule faamaea atu ai le tatou faamalositino. Magaia a e faamalositino mai kākou kākou pese i galu aku po ua koe sau faʻi sapasui mai angafi. E ma e makaukia a e laku pese fai e le gaoioi i le taeao ni ae koe sau faʻi sapasui ma le le okaga o sai le pusa. Ia kamaga fai mai ia e manatua foi ia fai mai si faaaoga Ekalesia a ia e fai mai foi le fautuaga a isi fomai o left over mai le mai le po anapo e le toe faaaogaina e tatou. Ae a silasila ma vaavaai i ai tatou, tusa ua faamaumau e tatou ia i le tatou lava nuu soifua ea ma tatou ola ai. Tatou te foi lele se feagai ai tatou taumafa ia ma le tulaga ia faapea o gasegase e isi le toe faavevela ma toe ia e manaia nai pese na na alu atu. Pei ona fai atu, alu atu lava pese, fai lava lau faamalositino. Ua le omai ia le au fai Zumba lea, ia se i uma ona tala la fualaau toe amata ona taumafa la fualaau, maua le la malosi, toe omai lea i le Aso Faraile e fai le la Zumba. Ia ae talitonu o lo o manuia le malu o le tatou atunuu, faamalo faafetai. Tulou le malu o le tatou atunuu, tatou maua mai lenei vaega o le taeao le Aso Gafua, amatalia o feau ma galuega, 24 Novema ua uma, uma le masina 11. Lea e pei lava ona ou fai atu ua vaavaai i le tauafiafi foi o lenei foi tausaga. E foi le iloa po ua toeitiiti oo i le fia itula e galue ai le isi. Ia la ua faapea le isi, ia ave lau vaiaso malolo ia se fa, ia ua alu le tausaga, ia o se faaiuga matagofie aua e masani lava ona malolo falefaigaluega. E i ai foi lava isi e galulue lava, faatoa ave foi po o Ianuari, po o Fepuari, o Mati, tulaga faapena. Ia ae afai lava e galue, pe a leai se mea e o i ai, ia ua latou o le faaaoga o le taimi, malolo. A malolo, malolo, a galue, galue, e aoga tele mo le alu e faigaluega faamalosi, e tua lelei foi. E vaavaai lelei i polokalame pei lava ona ou fai atu, vaai le mea e tatau ona muamua, aua le aumaia le mea e mulimuli e faamuamua, tupu ai le afaina o le alu i luma o polokalame. Ia o le fai atu lava ma soso atu, ia ae pule lava le tama i le loomatua. Faatalofa atu ia Jean Collins Michelle, ia malo lava uso eva mai Washington, ioe, i ina i Tacoma i Amerika. Manuia le tou Sapati, manuia le tou Aso Sa. E saunia outou agai atu loa i tapuaiga ia outou i Amerika. Ua uma matou ananafi, lea ua Aso Gafua matou. Ia faafetai mafuta mai, ioe, beautiful Christmas. Ia alofa atu Jean Collins Pechau ma le aiga, malo le mafuta mai, Shilei Malaki. Ia pēnā foi si ou uso ia Tou Mino, fea ua oo i ai le ka courier a Tou. Ia o lo o mafuta mai, oi, ona ua paka i ngā i Mingri East, a, ia fai sina ipiki, a, Tou Mino ma le aiga fai le ipiki, ia koe foi foi le e alu e faigaluega, se i uma foi ia lau 18 itula, ia koe foi mai foi la, ia faletua ia Eseta Tagamoa, malo lava faafetai le mafuta mai. Faaauau tatou polokalame tale itula e 12, suia foi lea o le nofoa, ia ona agai mai foi lea o le fetalaiga ia Fogamua, po o le fetalaiga ia Seumanu Francis, ia tou te mafuta seia paai foi se taimi o le afiafi. Radio Samoa. 105.3 Amo. O e moomia se fai moli mo galuega o lou maota, pisinisi po o malumalu tapuai. Manatua loa le Matavanu Electrical o Tevaga Filipo Akau ua silia ma le 20 tausaga o tautua i galuega faaeletise i Samoa ma Niu Sila nei. Valaau loa le Matavanu Electrical i le 021 123 9994, 021 123 9994 mo ni quotes pe feiloai foi e faatalanoa galuega o lo o fuafua mo le faaiuga o lenei tausaga aemaise le tausaga fou. E mafai foi ona e imeli i le info at matavanuelectrical dot co dot nz mo nisi faamatalaga. Matou te faia ni fo'au i le aso lava e te afio mai ai i le Shine Dental, ae e i ai aiaiga faapitoa. Matou te talia le Afterpay, Zip, Q Cards faapea Wins Quotes i le Shine Dental. E faia fua faatalanoaga ma le ACC i le Shine Dental. Leai se totogi mo fanau i le va o le 12 i le 18 tausaga i le Shine Dental. Talanoa mai i le totogiina o le faiga o nifo e faaaoga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Leai se tului i le Shine Dental. Afio mai i le 574 Great South Road, Manukau pe valaau le 277 6644, 277 6644 mo le Shine Dental. ʻO Oceania Cars Sawia! Yoohoo! Aua nei e misia le faapitoa maoae a le Oceanic Cars. O le toa 30 muamua e manuia a latou talosaga o le agavaa i le sei e manumalo ai le $11,000. Ioe, $11,000 i le aso 20 o Tesema. Susu mai i le 290 Roscommon Road Wiri, po o le 44 East Street Papakura, pe vili mai i le 09 948 1239. Le Oceanic Cars. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o ou manaoga i oloa e faatotoga ai lou maota i ni taulelei toe anagatā. E maua ai moega e gaosi i totonu o Niu Sila, faapea se isi nofoa o le potu malolo, laulau ai ma nofoa, TV, laau pese, pusa aisa, masini tālavalava, telefoni feaveai, ma isi. Afio ane loa i le 474 Great South Road o Tau po o le 379 Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni 0800 222 548, 0800 222 548. Red Radio Samoa. 105.3 Amo. Talofa lava, o David Tua lenei, o lo o e faafofoga mai pea i le Radio Samoa, 105.3 Amo. Samoa ia manuia lau faafofoga ma lau faasausauga. 12 minute i ona tā lea o le itula 11, auina atu tatou tala i Vaifanua. Faagasolo foi lea o tatou polokalame seia paia lava le itula e 12 tala i taaloga. A Ia, malo lava le faafetai foi i ala o le atunuu, e le i faapea se se maoaʻa se ka alo a le malu, ioe, tulou le suafa o le malu, se mosititi. Ua oo i ai si ona alo. Wallace, well done. Maua e ia man of the match i le taaloga ma All Blacks ma Wales. Ia, lea na matua manaia ia le taaloga. Ioe, kilikiki ai la ia. Leai, na manaia. E le i faapea na kilikiki ai le All Blacks. Ioe, na manaia lava le faataututu mai. Ia, o Wales foi o le au i koga o le Six Nation foi. O tama uma i koga o le Six Nation i le atu Europa, e le faigofie. E matua le faigofie. Le a le taimi e taalo ai ma le All Blacks e i ai lava le popolega o le All Blacks i le taimi, a o aso ia, pei foi lele faalemanaia o le kasi o le pito, one way traffic, a, taimi e taaalo ai le All Blacks ma tama ia aso ia, sorry, kilikiki a o le taimi la lenei, ia, e i maga toe sese mai le All Blacks, ia o lea foi na matua fai faalelei e Egelani i le fia, 2 vaiaso, 3 vaiaso talu ai, ia le All Blacks, ae sau faapea, e toe faiaina la i malolo loa si au uo ia Scott Robinson. Leai, e o uma i ai, faapea o la e o uma lava ia coach foi lele ia malo le au e le faapea ua alu e taumafai e faiaina. Pau lava o le faatulagaina ia o tama taaalo ia ma tulaga faapena, ia ae ae o le manaia lava le maimoe o le malu o le tatou atunuu. O aso ia old days a, e faaigoa o le peanuts money a, e, e kama, alofa foi i le matou taimi. Vai, vai, vai. I le matou taimi ua uma mai, a, e leai e faaigoa mo mea o tupe mai ai ia mea o pinati foi e. A o le taimi nei, mea lena o lea e ala ai nei na faigata le taofiofiga o tama taaalo. Aua po ua faifaiga tama ua, aemaise lava la latou foi ia ua matua maoae, ia pei lea ua e silasila i le taaalo o le alo o le Malu Samasite ia Wallace, ia ua fealuai ma miliona. A, taimi la lenei, e la foi ua, mea foi lea ua faaluafesasi ai foi o latou lagona ma le filifiliga o latou konekarate foi e agai i ai. Nga foi lea ua vaavaai agai i luga i le miliona, o aso ia a tele ia o le 10,000, ia e laki, e laki pe a o le 10,000 sa taalo i aso ia. Ia po o le 10,000 o le se tupe tele i aso ia. A o le taimi nei, ua ola, a le 500,000 le konekarate e sau e le io le isi, ia a lea ua oo i le 2 miliona, 3 miliona. Ia e manatua foi, e le mafai ona e taalo i lou soifua atoa i le lakapi, ae a tatala mai loa le faitotoa, 200% e te alu i ai. A tala mai loa le faitotoa e atunuu e mamao tele, alu loa i ai. Alu loa i ai. Ae ua ka pea, aua a taofiofi oe i Niu Sila ae le fetaui ma le, ma le faamoemoe la i o, ia pei o i ina, ia ae pule lava, talanoa i ou matua, ia aemaise lava o alo ma fanau a le atunuu, lea ua manaia le alu i luga o latou taaloga, e te talanoa i lou tama ma lou tina i faaiuga, fai mai lou tama ma lou tina, ia, se lagolago a oe le o lo o e taalo i le taimi nei, ia aua ua tetele tupe e pay ai outou, ia, aemaise foi o le tulaga, a o lo o i ai ia le va tapuia e mafai ai, o lo o i ai le laina e vase, e alu i luga o Tulafono, a le upu foi lea, i ala o mea, e o i ala o mea. Mea foi la lena le e, e ave foi le faamasinoga isi vaega e taaalo liki ae force, force fai mai latou manao e jump straight lava i le uni, lea la e tupu mai le taimi lenei. Ia, manatua e manaia foi le ala o mea na uia mai e le uso ia Sualii. Ia sau lava i le liki, ia alu loa, ia lea foi ua manaia kokalake taalo i le Wallabies, a o le taalo taaloga a Ausetalia lea ua i ai, lea ua i ai. A o isi la vaega ia tau vavae mai, la la e mataitu i ai le Tulafono, o la la e taofiofi, a soli la e latou ia le Tulafono, ia ona maumau lava lea o lona taimi. Ae a lelei lava le alu e vaavaai se loia ma alu i ala o mea, ese le manaia o le taunuuga. Aua o le mea lena lea e tupu ai le faalavelave, motusia mai loa le konekarate, galo lea e nofonofo mai tua. Ke fiu e taumafai mai, ia e mataulia la e alu lava tausaga i luga, ia ma le le toe pikia ia oe e se au. Ae momoli le faamalo ma le faafetai i alo ma fanau a Samoa o lo o faapena ona o atu ia ma tau e si o tatou atunuu. Faamalo faafetai i matua ia o lo o feagai o latou alo e ave le tagavai a si o tatou atunuu i atunuu mamao ma sisi ae ai ia tau ai Samoa, a Samoa. Le faapea e sisi ae le fua Samoa tau ai o Fiti, o Lalotoga, o Niue, leai. Tau lava na o Samoa. A avatu ai le faamalo ma le faafetai. Ae ia manatua le tamaitiiti le tama taalo po o le teine taalo, e oo foi la taaloga a teine lea ua manaia. Ia manatua le alofa o le Atua. Faaaogaina ai outou i mea uma o lo o faapena ona agai atu i ai i taaloga, ia ma manuia ai outou taaloga. Ae ia o i ala o mea, vaavaai po o le a le ituaiga saini e saini ai lau konekarate. Aua la e te alu ese mai le tulaga lena, aua e te puapuagatia i se taimi o i luma. Ia e mataitu po o le a le tulaga na saini ai lau konekarate, ia e toe foi ia e talanoa i le loia. Aua o le mea lena lea e tupu ai nei, lea la e lua ea cases ia e faatali o nai isi tama lea e tau o ese mai le i le liki, e na ua vaai tetele konekarate lea ua aumai le Iuni, Union, le taaloga lakapi, e le o le liki. Ia, lelei lava le mataitu, mataala i tulaga faapena, matagofie. Cecilia Luatutu, faafetai tele lava, malo lava. Faafetai, ia o pese lava na a le oo mai le au Zumba, ua le taumafaiga la po la, ia o pese lava na kou le atu. Ia malo faafetai le mafuta mai Cecilia Luatutu ma le aiga, pēnā foi ia Siupapa, Savili Male, ui talofa i so Siupapa, manatua le tatou gym e tatala i le afa o le 5 e le o le 2 o le vaveao. E matautia, o le gym o le afa o le 5. Ia ae malo lava le faamalosi, ioe. E lelei lava le taumafa paleni, ia alu e fai sina faamalositino, ia taumafa le vaipaipa, o le matua seki lava o le tama lena. O lea ua toe 6 minute ona ta lea o le 11, auina atu tatou tala i Vaifanua, ia ona faagasolo ai foi lea o tatou polokalame seia paia lava se taimi o lenei foi aoauli 12. Komiti. Na ou oo atu suga i lou aiga ae faapuupuu mai e lau koeʻiga fefe i lokaika. Toki atoa lou faamoemoe Gau atu ai ma lau pusa mamoe se suga iā oe Iā oe A o fea foi ka tuugatala Lea sa faia i le malamalama e vaai ou maka Ua iā oe a o lau koeʻiga O ka okae ua ka fia tagolima i lona faifai fika E fia ka maleaga ma aga faamakalaga Ai se eligofie pe faigofie pe a se o se mea suga i luga aukafa. O ke manatua pea lau tala o lou aiga suga e malamalama i le faaolataga. E isi mea uma lava i lou tama, leai foi o se mea e popolea i lou aiga. Aiga, o lea ua le taliaiga lau, ua uma se manatu o le a ou alu ae kuia lou fatu. Talofa e suga i lou tama, le taimi o ke maua kaikai ai luma lou ofisa. E fia kamaleaga ma aga faamatalaga, ai se e ligofie pe a se o se mea suga i oga aukafa. E fia kamaleaga ma aga faamatalaga, ai se e ligofie pe a se o se mea suga i oga aukafa. In this update, Chris Luxon says National's KiwiSaver election pledge will be a bottom line in coalition negotiations. National's announced plans to lift default contributions to 6% by 2032. Employer contributions would increase by 0.5% from 2029. The National leader says it's necessary and a common sense move. We have to put the country on a much better pathway on savings and investment. We've actually already started it. You know, we did it at the budget, moving it from 6 to 8%, and this is a continuation. Meanwhile, Chris Luxon says there's no question in his mind that he'll be leading National at next year's election. He's rejecting speculation of a leadership coup. Luxon's laughing off talk about Chris Bishop challenging him for the national leadership, saying Bishop's a great minister and a good friend and is doing an awesome job. He says it's hard to take the speculation seriously and he's focusing on what he's got to do. A search is continuing this morning for a fisherman missing off the coast near Cape Reinga. The man was last seen fishing off rocks with friends near Taupotu Bay about 3:30 yesterday afternoon. And a search is also continuing this morning for a man who's disappeared at a popular swimming lake in Christchurch's Harewood. The man was reported missing about 7 last night. Officials say costs on young people and families will likely significantly outweigh any benefits, with restricting JobSeeker for younger people. JobSeeker will be subject to a parental income test for 18 and 19-year-olds from November next year. Senior political reporter Azaria Howell has more. A regulatory impact statement on the changes estimates around 4,300 18 and 19-year-olds are expected to become ineligible in the 2027 financial year. The Ministry of Social Development preferred the provision of more education and training services compared to the option preferred by the minister, a parental income test. That's news. In sport, golfer Lydia Ko has shot an even par final round 72 to sit at 6 under overall in a tie for 41st at the LPGA's season-ending Tour Championship on the Ritz-Carlton Resort in Florida. Meanwhile, at the business end of the tournament, Jeeno Thitikul goes back-to-back at the CME Group Tour Championship, playing like there was never a doubt. Thitikul finished at 26 under par for a 4-stroke victory. England have defeated Argentina 27-23 in their rugby test at Twickenham, and the Kiwis will open next year's Rugby League World Cup in October and November with a test against the Kangaroos in Sydney. That's sport, and I'm Malcolm Jordan. E fiafia le Moana Rentals e faailoga atu lona faapitoa mo le masina o Setema, Oketopa ma Novema. E 20% o le a paʻū maualalo ai le totogi o taavale pe a 3 aso pe sili atu foi le umi e te faaaogaina ai. E mafai ona piki le taavale mai le malae vaalele i Faleolo po o Fagalii, faapea lo tatou ofisa autū i Alafua, pe momoli atu foi i le faletalimalo o loo e faamautu ai, a i ai aiaiga faapitoa. O lo i ai a tatou insurance cover e te filifili mai ai ina ne i tupu se faalavelave ae o lo i ai le puipuiga. Manatua o lo i ai le tatou account i Niu Sila, pe lafo sao foi i le Moana Rentals e faaaoga ai le Pacific Easy, pe faaaoga foi lau credit card e faatino ai le totogiina o lou sa. Mo nisi faamatalaga valaau le Pacific Easy i le 0800 000 166 po o numera masani i Aukilani o le 276 7974 po o le 276 7984. Ma talosaga e transfer oe i le Moana. Pe asiasi ane i le Facebook a le Moana Rentals po o le tatou upega tafailagi o le moanarentals.com. Moana Rentals, o lau paaga e taitoloina oe a o e malaga asiasi i Samoa. Suga, o fea ka whakao e lo kavale fou maunga Max Ila? Se ga uka amilo i Aukilani. Mo koe foi mai lava i Otara i le Tyre Weldon Auto Limited. Lea e mau ai so se koe ngā mag ma pau kavale. A o le mea piko sili, e ngā le 25 kālā le vaiaso le kokongi. Le Tyre World Ended e te maua ai taavale ma pau taugofie iā Niu Sila atoa. Maua foi se T-Mag Wheels mo so se ituaiga taavale ma le tele o isi auaunaga. Warren Fitness i le na o le 10 tālā pe a e faailoa i ai na e faafofoga i le Radio Samoa i nei faapitoa. Talia Wins Quotes, Q Cards ma isi. Valaau loa le Tyre World and Auto Limited i le 271 3330 mo pau taavale po o le 274 3220 mo le fale inisinia. O fia maua sau taavale po o sau pikiapu, ae togitogi ta'i vaiaso, 2 vaiaso, pe ta'i masina, o le Sleek Cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tapena le aufaigaluega a le Sleek Cars mo oe ma lou aiga. Aua e te popole i se mea e tasi. Tatala 7 aso mai le 10 i le taeao agai le afa o le 6 o le afiafi. Tele lala i Aukilani i Saute, vili mai loa i le 021 114 7200 po o le 020 455 1551. Talofa Samoa, o au lenei o Kaas Futialu, a ua le suia le gila o le kio. Ae evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa. E vela a. malosi aupito o oe. Afai o lo o fausia sou maota po o faaleleia, manatua le igoa Drybond Construction Chemicals. So o se galuega e faatatau i le fola, flooring, ua so o se ituaiga fale. Manatua le igoa Drybond Construction Chemicals. Latou te faaaogaina le tile adhesive malosi, e tumau i le tau vevela ma le tau malulu, e mautinoa le mausali o le fausaga. Ua 50 tausaga o le tautua a le Drybond Construction Chemicals, faatuatuaina e le toatele, aemaise kamupani faufale. Faafesootai mai le tamaitai ia Alethea Faumuina i le 021 042 1579, 021 042 1579. Le, kau ngā la uka ngawhai le aso sa. Ma whai le snapper. Hae, i le maua e lau uka lau uka. Ma whai le angai. Ke rua maua la lau whai ei whe. O ka, uma upu. Ai, ku peta ono mai rau sa siu nei sa mani. Ia, se kau mai, o whea whakau ai ko ia. O le kiwi fish. Le kiwi fish, o se fale i'a felesi i Aukilani. E te maua uma ai taumafa o le sami. Susū mai i le 49 Carr Road, Mount Roskill. Tatala i le ono aso, mai le aso Lua i le aso Sa, mai le 10 i le taeao. Afio mai loa i le Kiwi Fish i le 49 Carr Road i Mount Roskill. E te mana'o e maua se lumanai manuia o lou atalii po o lou afafine. Ua 10 nei tausaga o faatino le Pacific Advanced Secondary School lea auaunaga. Na faavae lenei aoga e Sir Michael Jones. E faaaogaina ai gagana a le Pasifika i le NCEA. Maua fua o fuaaoga toe leai ni pili aoga. I le tausaga 2024 na maualuga ai le fuainumera o alo ma fanau a le PASS na ausia togi e ulufale ai i le Iunivesite, po o le University Entrance, i le tele o kolisi i Aukilani. Ua utiuti avanoa mo le 2026. Mo nisi faamatalaga valaau loa le PASS i le 0800 80 7277, 0800 80 7277. Oceanic Cars Soia! Juhu! Aua nei e misia le faapitoa maoae a le Oceanic Cars. O le toa 30 muamua e manuia a latou talosaga o le agavaa i le sei e manumalo ai le $11,000. Ioe, $11,000 i le aso 20 o Tesema. Susū mai i le 290 Roscommon Road Wiri, po o le 44 East Street Papakura, pe vili mai i le 09 948 1239. Le Oceanic Cars. 1593 Amo Radio Samoa. O le taimi lea ua tulai mai 15 minute ua tea le itula e 11. Faafofoga le malu o le tatou atunuu auina atu tatou tala i Vaifanua le Galo Peretania nisi o tatou faasalalauga faapisinisi aemaise foi nai pesepesega o le Kerisimasi faailoga lea tulalata mai le aso e faamanatu ai le soifua ma le pepe o le Kerisimasi. Ia o le sipili lea ua tatou agai atu i ai i le faaiuga foi o lenei tausaga. Ia faamoemoe lava i aao alofa o le Alii, momoli atu lo outou soifua ma lo tatou ola e aulia manuia ia aso fiafia aemaise le aso Kerisimasi. Faatalofa atu ia Cecilia Luatutu ma le aiga, faafetai o lo o mafuta mai Melbourne, Australia. Kusa lelei le tatou kau a Cecilia. Manaia le malu, ioe, e le o vela. Siupapa Savilimale ma le faletua ma le nofoalo o lo o valaau mai, mafuta mai i Wiri, e le o mamao atu ma le tatou maota nei o lo o faasalalau atu ai le tautua le Radio Samoa, le susuga ia Frank Fegota, o a mai o le uso, ia malo lava le maimoa mai ma taupati mai foi i lenei vaega o le taeao, le Aso Gafua, 24 Novema 2025, ia aemaise o galuega amata o lenei vaiaso. Faatalofa atu Tufina ia Christina Tanuvasa, ia malo o lo o eva mai foi i Melbourne, ia manaia le tau o outou, ia pea foi matou, tusa lelei lava le malu lea ua i ai, ia au faisiga vevela o le aoauli. Alofa atu Christina Tanuvasa ma le aiga Eteuati Maiava, ia o lo o faapena ona maimoa mai foi. Faafetai tele lo outou taliaina o le tautua a le Radio Samoa 15 93 Amo le gata i Aotearoa nei o atunuu e mamao fea lava o mafuta mai ai le ao ma le po le tautua a le Radio Samoa. Tautua mo e 7 aso o le vaiaso 24 itula. Viia le Alii, e le viia o matou tagata o se galuega e maea. Matou te faapea ifo a lo matou faatauvaa e maualuga le viiga o lo tatou Atua, foi atu ia te ia ua na o ia e foi i ai le viiga ia o tatou ni tagata auauna. Ia, faia le finagalo o le Atua aua ia i tatou. Manuia le tatou folauga i vaiaso faaiu o lenei foi tausaga 2025. O le taaloga lea a le Manu Samoa, ia, o lo o tuufesili foi le tele foi o lagona, ia, tatou lea ua i tua ma le mai tausoso mai totonu, tausoso fai o le fealuai a kolokeke feoai i si o tatou atunuu, ia, o luga o le vakeakea. Ia, ua latou, tatou manatunatu filemu, ae leaga lou alaga alaga, e lelei le alii. Ioe, o aso uma e lelei le alii. Ia, ae faasau le gagana i luga o le Facebook, ua le ogatasi la le futia ma le umele. Ah, o le, o lau lava gagana e faamasino ai oe. Vaai le manaia o Afioga Paia a lo tatou Atua pe a tatou o ai. Ia ae fai mai, aua e te faamasino atu, nei faamasinoina oe. O le matafaioi lena a lo tatou Atua, tulou mamalu ma paia o le Atua. Ioe, o le matafaioi lena a le Atua, a o tatou tagata soifua, ioe, o le pale alii o ana galuega na faia ina ia faatusa tatou ia te ia i le a? Loto maualalo, o le faapalepale, o le onosai, o le loto mama, o le alofa atu. A, se ma le manaia. Ia, a lea lava na tupu, a, ae le i tumau ai la le tagata. O le a le mea na tupu? E le i tumau aua foi ua faapiapoto, ua faamaualuga. Ia na le iloa mai lava i ina, na le iloa mai i ina, ua vave ona alu ese ua le iloa. O le a le mea na le iloa ai? Ua le iloa ua agasala. A, e fai lava ma tatou uo i le mataupu silisili. Ioe, e fai lava ma fai atu le lauga a tatou. Ioe, a foi lele a maua a liliu mai ai tatou, ia o se mea manaia foi lea i lou faatauvaa latou auauna ai i le Alii. Ioe, le iloa, le iloa le agasala, ae na faia e foliga i le faatusa o lo tatou Atua i lona matagofie, ae le i tumau ai le tagata. Vave ona agasala le iloa, ae a? Vaai e oo mai i le taimi nei e le o tuulafoia tatou e le Atua, na toe saunia ai e le Atua le auala e toe saili ai lana tagata na le iloa. Saili faapefea? Toatasi le alo pele o le Atua na o Iesu Keriso ae na auina atu ai i luga o le satauro mataga, tiga ai lo tatou faaola. A, aisea? O le alofa la lena o le Atua. E le aoga la le tatou fefaamasinoai, tatou tuu i le Atua. A, pau lava lenei o lou vaivaiga o soso atu ai lou faatauvaa. A lea o le a oo mai lava o le akigi lava o le a tata logo o le Kerisimasi, a o le oa vaalele lea e o, e leai lava sau feau ia te outou, e pule lava le tagata. A foi lea ou te fai atu, o lou faitalia na o mea le Atua te soifua ma ola ai. A o le va, o le ava fatafata, a, o le ava fatafata tatou te o ai, ia ma le gagana e faaaogaina. A lea fai mai le Tusi Paia, o lau lava gagana e faamasino ai oe e le Atua. Ia, ona ou valuvalusia ai lea o aa o le laau vaeane lau faafofoga Samoa, alofa maia. Ou te le aoaia, e le aoaia e lau puaa tama faigata. Ua ta tau fefe e vaai, ia ou te le alu au i luga o Facebook aua o la e fai ai le taua. Ah, taua a o le gagana e alu. Ia, e manatua, talofa e le aufaigaluega paia a le Atua, o lo o faapena ona silafia. O lau lava fautuaga, tatou tatalo tuufaatasi, faamama lou finagalo i le o lo o e ita i ai. Ah, a e ita i lou uso a auauna, o lou ita lena i le Atua. Ua e fale manaia o mea ta te savavali ai. Ona e maua lava lea o le fiafia, maua sau Kerisimasi fiafia o oe ma lou aiga. Faataoto atu lava mea lea o le polokiki ia i latou. Ia latou e talanoa lava latou, o la foi e uma lava soalaupule ai. A o lo outou mafai mai, alu atu le isi pito, sau le isi pito, sole. A o le gagana e faaaogaina. Tagi faaūū a le loto. Faapena uma ona ou tagi faaūū, toeitiiti lava le maua e le Manu Samoa le ipu o le lalolagi i le 2027 lea e taumafai atu ai. Aisea? E manatua e oo tatou i le mola taaloga lakapi, o lea taaalo soka au ia na sue mai ai le koe sau i luga. Vaeatu lava foi lele, tulou lava tautala ma le ava ma le faaaloalo Samoa, le atunuu e pele le loto o taitu. Ioe. O nuu ia na o le soka lava ma le faataavale polo le latou mea sa fai. Ia afai o Brazil, ia o lena. Namibia, oo mai ia Belgium, ia o tama na na o le soka lava ma taueu. A o le taimi lena o la e vevela le lakapi ia tatou. Ae se vaai la le mea na oi, kiki a. Ae ui i lea, ia, o le ulupoo, le ulupoo tulou, ua oo si a tatou au lea ua malolo mai. O lau vaai i le taaloga mulimuli, o le matua unfit lava sole o tama. Pei e le i koleni, pei e le i, ia, e le i malolo. Ia mo le tagata la ua alu e matua koleni ia tau lelei le koleni. Po o le fia mai o taaloga, o ka oo foi i ai. Pe sosoo mai taaloga e fa, pe le tele lava se pito e vaai, ma la ta te tamoe lava. Aua foi ua e, ua e alu e prepare i, ua la e te iloa, a e le malosi. Fai lou faamaoni e le coach, aveese au ma le au. Ia ou te le malolo, ou te le alu i totonu o le vai. A ou iloa e le o lava le malosi, tautino le solo o le tamaloa. Ioe, la e i ai isi tagata ua lava le malosi e tuu mai. Ae ui i lea, momoli le faamalo ma le faafetai i alo ma fanau, lea ua oo tatou i le sini o le faamoemoe sa tau vivi mai ai, o le pau lava lena o lea e talanoa, aemaise lava tama ia e le i lakapi, e i ai kiakia, tama e le i, e le i oo, ia, ko lau tama Seumanu, tulou foi le fetalaiga ia Falesalafai, Seumanu sa taalo lakapi, sa 15, taalo foi i le centre, ia si ou uso ia Fogamua, ia ma lou faataumaa, ia, a o vaega ia, e fai sau, ia sa kilikiki, ia, a o ia, ia o lena. Ia, e faamalo faafetai i alo ma fanau sa taaalo, faapea foi le coach a le Manu Samoa, afioga ia Lemalu Tusipisi, ia ma le panel, ia faamalo faafetai. Ia, sagai ane ai o le tai, toe ifo manu le taumafai a le Manu Samoa, ia aulia atu le fia 2027, ua lea ua sao ai tatou i le ipu. Ia, matagofie mea uma, o le a lava le tulaga ua oo i ai, a o le mea sili ua tatou malo tutusa, ia aua ana le tutusa e le sao tatou. Kiki a koe score ia Belgium, ia ui lea, ua iu ma le manuia. Nai taaloga ia tatou te manatunatu i ai, e aoga foi mea tutupu e luitauina ai, ia ma vaavaai po o a tulaga o lo o i ai. Ia, faamalo, faafetai si o tatou atunuu, i lau tapuaiga, ia aemaise le aufaigaluega paia a le Atua, nai o tatou tuaasinasina, ia faamalo, faafetai. Viia le Alii, ia alofa le Alii ma tatou maua se faaiuga o lenei tausaga i lona matagofie e aunoa ma ni puapuaga. Faamanuia, faafetai lau tapuaiga Samoa, taua ia o matou loto, lo outou taliaina o le tautua a le Radio Samoa 1593 Amo. Faafetai la outou tatalo e taua i o matou loto, faiva e tapuaia e ae ma le manuia. Faamanuia le Alii. Faafetai i le uso ia Kalama, Aiga Maua ma le faletua ia Vai, ia, Kalama, ia, o lou lava tofiga e te alu e laulau luga, tuu i luga o le mea e te tau ai, ia, fai le taumafataga a le faletua ia Vai ma le nofo alo, ia, vaai le apafago ma le solo, ia, o le mea lava e masani ai, ku lou tofi. Alofa atu uso, manuia le pisinisi, ia, aemaise o galuega o feagai ai, ia, Kalama, ia, ma le faletua ia Vai ma le nofo alo, faamanuia le Atua. Vaai le tatou pese lea, ioe, ua ae malo le seuga, a, ioe, tatou o i ai. Ia, tatou see atu lea i le polokalame lelei mo oe, te solia lologo Iesua. Manuia lenei aso i le alofa o le Alii, alofa atu Samoa le atunuu e pele i le loto o tatou. Na pana i mala. Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Ua mafai ona auina atu le polokalame lelei mo oe i aso taitasi ona o le lagolago malosi a le fale maliu a se alo o le atunuu o Ese Tatupu Funeral Directors i Manukau City. Polokalame lelei mo oe talofa lava. Isaia 40, o lana fuaiupu e 31. A o e faatalitali i le Alii, e toe faafouina lo latou malosi, latou te sii ae apaau, e pei o aeto. I le suesuega i le manulele lenei o le aeto. E faatusa le aeto o le tupu o manulele uma o le vanimonimo. O le isi malosi e i ai i le aeto, o le aeto e mafai ona lele maualuga lava i se maualuga e le mafai e isi manulele ona oo i ai. Faapea la e i ai le manulele lea e fai ma pale tuitui o le aeto. O le manulele lea o le oreva. O le amio o le oreva, e lele le oreva nofo i le tuaua o le aeto ma tuitui ma togitogi pei e futifuti le ulu o le aeto. Ae faapea la e le popole i ai le aeto, e tuu ai lava le oreva e fai lana amio. Pau le auala le aeto e fai e alu ese ai ia le oreva mai lona tuaua po lona tua. O le lele lea i luga i le maualuga, alu ma lele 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 i luga, e oo loa i le vanimonimo lea ua le manava ai le oreva, ona oso ese loa lea o le oreva mai le tua o le aeto. O le uiga tonu lea o lea o lo o tusia mai e le perofeta o Isaia. O le tagata e onosai ma faatalitali a o feagai ma tigā ma faigata o le olaga. E le vale lava se taui. E i ai le saolotoga ma le manuia i lona mulimuli pea ma faatalitali i le Atua. Ia, e taua lo tatou mataala ma onosai i tama'i oreva ia o lo o faalavelave mai ia te oe, faatigā mai, faavaivai loto mai, po o a uma lava ni uiga o lo o tetee mai ia i tatou, mai ia te oe. Ia, o le mea sili o tatou ona fai, tatou pipii ia Iesu ma faatalitali le faapipii apaau o Iesu, ona tatou felelei ai lea i le maualuga lava latalata ia Iesu. O ina, e le mafai ai e le fili ona osofai ma toe faalavelave mai ia te oe. Faapipii la i o apaau o Keriso tatou te filemu ai ma manatua e lelei mo oe. O le Ese Tatupu Funeral Directors o se fale maliu Samoa, o le tali foi lea o taimi faigata ona o le malaga a le maliu ma le oti. E mafai foi ona latou auina atu ma auina mai tino maliu o e pele mai so o se atunuu o le lalolagi. Valaau loa le Ese Tatupu Funeral Directors i le 262 3700, 262 3700, pe afio ane i le 18 Norman Spencer Drive, Manukau City. Thank. Mercy Whangamania, Hallelujah Worship Team matou o te pese whamai atu ai le tātou polokalame lelei mo oe te penene Pastor Solia Lolonga Iosua whātu le whaamalo ma le whaafetai i lana auauna te penaina o lenei polokalame se faaopoopo o lenei polokalame pe a tātou lia le aso a taeao i lona alofa ma lona agalelei. 20 minute tāne o le itula e 12 minute na toe se auaunaga ia ona faatasi mai foi lea o le fetalaiga ia Pogamua po o le fetalaiga ia Seumanu Francis Ioane tou te mafuta seia paia foi se taimi o le afiafi. Ia talitonu o lo o manuia le malu o le tatou atunuu nei vaega o le taeao le aso Gafua 24 Novema 2025. Ia o lea ua tatou vaavaai atu pei lava ona silafia ai i le faaiuina foi o lenei foi masina, ia aemaise foi ua tatou aga atu i toe vaiaso o lenei tausaga 2025. Tou manatu atu i le tatou savaliga mai, ia pei lava ona tautu pea e ae i mauga ifo i vanu, ia aemaise foi e afe moe ma oto malaoa le valaau paia lo tatou Atua, ae tatou te pepese pea i le matagofie o le Atua, e tatou te faafoi pea o Lona viiga ma e tumau lava le tatou faamanu ma faafetai e ono mea ona viiga i aso uma. Ua aunoa ma ia, tatou te le mafai lava se mea. Fita ma faigata o le ala, e mapu ai i aao faamalolo lo tatou Atua, Lona lava Agaga Paia, fesoasoani sili lea o i tatou, tautoaluaina i tatou, tuumusu atu, tuumusu ane, tuumusu mai. Mea lelei e ao ona savali ai lana fanau faatuatua. Ia o tatou maua soifua ma le ola i lenei lalolagi le tumau. Avatu le faamalo ma le faafetai i le mamalu o le tatou atunuu, malo le folau, ia malo foi le onosai ma le lavapapale. Nai alo ma fanau, faamalo i matua, le lava le gagana e faamalo atu ai, ia e malo lava faiva o alo ma fanau i lau tapuaiga i tuasinasina, aemaise foi o matua e ana alo ma fanau, tama ma teine, ia o moomooga faalupe o laumati o outou matua, tama ma teine, ia agalelei le Alii ia manuia outou lumanai. Lea ua agai atu i le faaiuga o outou aoaoga i lenei tausaga, feagai ma suega faaiu o lenei tausaga, ia o lou lava faatamala, lou lava faatamala, lou faatamala le maua ai se ai o lenei tausaga, ia ma au tapenapenaga, ia e te lagona, e te lagona lava lou le faamaoni i le upu o uma na tuutaliga atu, tulou le gagana e lou tama ma lou tina ia outou tama ma teine, ia e faapena matou matua. E alolofa moni, a saua atu foi se taimi, o le a foi se taimi e agi ai le kuaoloa, a agi le kuaoloa e malu, ia a agi la le afa fulufao, foi lele, ia lona uiga, e alu ese ma le taualuga o le fale. Ia ae malo lava i matua le onosai, faapalepale nai alo ma fanau ina ia manuia o latou lumanai, ia ma viia ai pea lo tatou Atua. Manuia le tatou folauga faaiu i aao alofa o lo tatou Atua i lenei foi tausaga o le a mavae atu 2025. Major weather events have created significant challenges for Auckland, while game-changing transport projects have created massive opportunities. It's time the plan for the city caught up. We need to better protect people and property, enabling more homes where it makes sense, where Aucklanders can walk to the shops, catch the train, or live closer to work. To learn more, visit AK Have Your Say Auckland's Future Housing Plan. Submissions are now open. Brought to you by Auckland Council. Tāmaki Turuki. All together Auckland. O Samoa o le atunuu ua maea ona tofi. O le laau ua maea ona tatulaga e lē toe tau aofagaina. O le vai foi ua malili ua maea ona saili. A o lau polokalame o le vao filifili, ua na o se toe faamanatu, ua na o se toe fagufagu i au aganuu Samoa ma ou upu taoto ma ou upu tuu, e ala lea i alagaupu ma muagagana ma le vaogagana. Aua ne i e misia le tatou polokalame i afiafi o aso lua taitasi i le itula e 8 i luga o le Radio Samoa. Ia manuia tele lau maimoaga ma lau faasausauga Samoa. Afai o lo o fausia sou maota po o faaleleia, manatua le igoa Drybond Construction Chemicals. So o se galuega e faatatau i le fola, flooring, ua so o se ituaiga fale. Manatua le igoa Drybond Construction Chemicals. Latou te faaaogaina le tile adhesive malosi, e tumau i le tau vevela ma le tau malulu, e mautinoa le mausali o le fausaga. Ua 50 tausaga o le tautua a le Drybond Construction Chemicals, faatuatuaina e le toatele, aemaise kamupani faufale. Faafesootai mai le tamaitai ia Alethea Faumuina i le 021 042 1579, 021 042 1579. Malo soifua o le siufofoga Samoa, Radio Samoa, 1593 AM. ZTR Radio Samoa. alii o si o matou afioaga, molimoli atu ai alofaaga o Taito, tauluga ai foi se tautua i le mamalu o le tatou atunuu pea lava o mafuta mai ai, alofa tele atu. Aukilani ma Lutu tuaoi o atunuu e mamao, alofa Taito mo outou, aemaise o nuu pele i Satui ma Lufilufi, alofa atu mo outou, Samoa ma atunuu e mamao. Tauluga se tautua faatauvaa le auauna Samoa le atunuu pele, leai a se faiva e a sa ma se maumau. La foi se gagana ua sopoutu le tautua atu o Taito i lenei taeao. Ia, talitonu lava e vaatele lou agaga kerisiano o te magalo ai. Ae ia alofa le Alii e manuia le tatou folauga faaiu o lenei tausaga, fusia pea i tatou i le nonofo fealofani o lona le finagalo. Manuia le lavasiga o lenei aso, i latou i luga o le ala, puipui le Alii i lo outou soifua i le o atu ma le omai, nai fanau i aoaoga faamanuia i suega faaiu o lenei foi tausaga. O le fetalaiga ia Fugamua, lea ua tapena mai tou te mafuta, po o le fetalaiga ia Seumanu Francis Ioane. Taito Taloto o le auauna, soifua ma ia manuia. Goodbye, goodbye, my friend. Goodbye, goodbye, my friend. I am going to leave you. I am going to leave you till the end. Maybe someday will we meet again. Goodbye, goodbye, my friend. Goodbye, goodbye, my friends. Goodbye, goodbye, my friends. I am going to leave you. I am going to leave you till the end. Maybe someday will we meet again. Goodbye, goodbye, my friend. Dear brothers and sisters, in the book of John, chapter 14, verse 1 till 3, Jesus said, Do not let your hearts be troubled. Trust in God, trust also in me. In my Father's house are many rooms. I am going there to prepare a place for you and I. Goodbye. I praise your holy name, dear Lord. Here I pray. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana 7 aso le vaiaso. Ua mafai ona auina atu tala fou mai Samoa ona o le lagolago mai a le Ofisa Malaga o le Ardash Travel, telefoni 09 39 20 400, 39 20 400. Ou te faatalofa i lenei vaiaso fou i le tatou atunuu, tatou feiloai foi aua le auaunaga masani, tala taulogologo mai lo tatou atunuu. O le taua o le mataalia o le aufaigaluega a le Ofisa o le Tiute i le siakiina o uta e faaulufale mai i lo tatou atunuu. E le gata i malae vaalele a o luga o uafu, lea o lo o afea e vaa lauoloa mai isi atunuu, ae faapea foi vaa o lo o tautuaina malaga i le va o Samoa e lua. O le Aso Toonai na tea nei na maua ai e le vaega o le tiute se faamomoli o se pusamoa na aumai i Amerika Samoa, o lo o aumai faanana ai ma le pauta faasaina o le aisa po o le methamphetamine, o lona mamafa e tusa ma le 1.4 kilokalama. Ua taofia ai nei se taulealea mo suesuega a leoleo. Ma o lea taulealea na ia faaulufale i le atunuu lea faamomoli. Ua faafetaia ai e le Ofisa o le Tiute lana aufaigaluega, i latou o lo o taimua i le leoina o tuaoi o Samoa, ona o le maua o ia nakoti po o pauta faasaina. O lo o ave le faamuamua a lea auaunaga a le Malo i le faaaogaina o taifau sosogi, ma le galulue faatasi ma isi tautua a le Malo mo le leoleoina o tuaoi o le tatou atunuu. Ua taoto nei se fautuaga mai le Faamasinoga o Faiga Palota a Samoa, o le a tuuina atu i le Fofoga Fetalai o le Palemene e ala i se lipoti, ia faamavae le tagata o lo o umia le tofi Taitaifono o se fono faavae, a o le i faailoaina lautele se faasalalauga o le faia o se palota e saili ai tofi o le Palemene. O tagata faigaluega uma foi o se fono faavae e fia avea ma sui tauva i se faiga palota e tatau ona faamavae. Ua fautuaina ai foi e le Faamasinoga le faia o se teuteuga i le Vaega 12 o le Tulafono o Faiga Palota e faamautu ai lana fautuaga. O le Aso Faraile ua mavae na aumai ai le faaiuga o le tagi tau palota mai le itumalo o Faasaleleaga 2, lea na faaulu e le sa avea ma faipule o le itumalo, le afioga a Magele Sekati Fiaui, ma sa tuuaia ai le sui tauva na manumalo i le nofoa o Faasaleleaga 2 i le palota ia Aukuso i moliaga o faiga faaalatua le Tofa Vaaelua Centenary Samau. O le faaiuga a le Faamasinoga ua faamaonia ai tuuaiga a le sui faipule sa molia e le na tauaveina le tofi o le itumalo. Ae o moliaga a le na tagi ua le faamaonia, ma ua faatumau ai le nofoa o Faasaleleaga 2, lea ua seei ai le Tofa Vaaelua Senetenari Samau. O moliaga o faiga faaalatua ua faamaonia faasaga i le afioga a Magele Sekati Fiaui, o lona sainia lea o le siaki tupe mai tupe o le Fono Faavae, ma tuuina atu i le pitonuu o Vaisaulu, mo se latou galuega i le faamoemoe faatosina e palota mo ia. O le isi siaki tupe e $10,000 na tuuina atu i se mafutaga a tinā ma tamaitai o le itumalo, i le faamoemoe lava e faatosina ai le latou palota. O le siaki tupe e $5,803 na tuuina atu i se feiloaiga na faia i le faleaoga tulagalua o le afioaga o Iva, i le faamoemoe lava e tasi o le faatosina, ma le siaki tupe e $2,500 na tuuina atu i se tagata palota o lona suafa o Latu Tofia, ma le faamoemoe faatosina ai le palota, faapea le lagolago atu ai o nisi o lana aufaigaluega. O ia tupe na tuuina atu i le aso na faagasolo ai le palota muamua po o le pre-polling, faapea le aso tofi na sosoo ma le aso Faraile, lea na faia ai le faiga filifiliga aoao a le atunuu i lana palota tele ia Aukuso o le tausaga nei. E lua isi moliaga o faiga faaalatua ua faamaonia foi e faasaga lava i le sa avea ma faipule o lea itumalo. O ia moliaga e aofia ai le tuuina atu o ni tupe tai $50 i nisi o tagata palota i se fono na faia i le faleaoga tulaga lua o Iva i le masina o Iulai. Ma le moliaga o le tuuina atu o le $30 i se tagata palota lava o lea itumalo i se fono sa faia i le maota o le sa avea ma faipule ma faauluina atu lenei tagi. Ua faamaonia i suesuega a le Faamasinoga o le tuuina atu o ia tupe na faia i le faamoemoe e faatosina ai le palota. O le Tofa Vaaelua Centenary Samau, o le sui faipule o le Pati Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. Ae o le Afioga a Mageti Fiaui, o le sui sa avea ma faipule o Faasaleleaga 2 i le Paeaiga 17 a le Palemene o le sui lagolago o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Samoa ua Tasi. E sou finagalo lau Afioga o lea ua maea le faamasinoga foi o lea ua ua le faamaonia au moliaga foi, a o lea ua faamaonia nisi o moliaga i lau Afioga. Ia, pau lava le mea muamua faafetai i Faamasino, galuega e faigata e le faigofie le galuega a Faamasino. Yeah, but it is what it is. We move on. E leai se mea e O le a sau, o le a sou finagalo i moliaga ia e aafia ai tupe o le Fono Faavae? Se i tatou talanoa faalelei. Ah, se taimi ma ae leaga o lea e faatali mai isi vaega lea. Yeah, okay. se finagalo o le Afioga a Magele Sekati Fiaui i le maea ona lau ai le faaiuga a le Faamasinoga o Faiga Palota. A o talia i nei le tuuina mai o le faaiuga tusitusia a le Faamasinoga o Faiga Palota i le taunuuga o suesuega i moliaga o faatosina solitulafono ma faiga faaalatua na mafua ai ona faaulu le tagi tau palota mai le itumalo o Falealili 2. O le Aso Faraile ua mavae na aumai ai le faaiuga o lea tagi, ma ua faatumau le tofi faipule o lea itumalo i le afioga ia Fuimaono Maiava Tito Asafo, o lo o avea nei ma Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva, ina ua le faamaonia ai tuuaiga na faaulu atu e le afioga a Fuimaono Maria Tuatagaloa Meredith, o se tinā na tauvā faatutoatasi i le palota tele mo le nofoa o lea itumalo. I le lua o moliaga a le na tagi e le i faamaonia, ae o moliaga e 9 o faiga faaalatua na molia ai e le faipule le na tagi, e 6 moliaga ua faamaonia, ae le faamaonia moliaga e 3. O le afioga ia Fuimaono Maiava Tito Asafo, o le sui lagolago o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Na maua le finagalo o se tasi o matai o le itumalo e faailoa ai sona finagalo i le faaiuga o le Faamasinoga, ona e le i auai le sui faipule i le lauina o le faaiuga, ona o lo o malaga i tiute faale-Malo. O le agaga faafetai ona o le faasino ai e le Atua le auala mea uma. Sa fai lava ma le agaga maualalo ma talotalo i le Atua ma asamo pea i le Atua o fea o i ai lona finagalo e faasino ala i mea uma. E i ai lou talitonuga, o a mea tatou te faia i le lalolagi lenei, ua silafia e le Atua mea uma. I lea foi ua faaalia i lenei itula ma le iuga o le faamasinoga, ia viia le Atua ma Lona agalelei. O le agaga sili ma maualuga, ia aoga ia le soifua o le matou faipule, ia e auauna ai i lo matou itumalo ma o matou tagata, ia ae le gata foi i lea o le atunuu. Ia o la foi e faafogafoga mamao mai, malaga foi i tiute ma galuega, ia lea ua manuia ia le tatou asamoga i le Atua. Lea ua tatala e le Atua punavai o le lagi, ia alu laia i ou faiva, tapuai lo tatou itumalo. Faafetai foi i le itumalo i a latou tapuaiga. Aua ne i avea nei mea o palota ma faamasinoga e tatou te nofo valavala ai ma tatou feeseeseai ai. O le tatou nuu o Salani, ia Salani mea uma i le alofa ma le fealofani, o le mea lena e manuia ai lo tatou nuu. Ia ma le agaga faaaloalo Togavai. Le afioga ia Fuimaono Maiava Viiga Fuimaono. Ua faafetaia le pasese e toa-16 na malaga i se malaga mai Apia mo Amerika Samoa le mataalia o pailate na faafoeina le latou faigamalaga ina ua toe foi ane ma tu laueleele le malae vaalele i Fagalii ina ua fetaui le usu o le vaalele ma ni manulele. Na tupu lea tulaga e pei ona faailoa ai e le kamupani vaalele o le Samoa Airways, ae ua oo le maualuga o le vaa i le 400 mita mai le laueleele ina ua malaga ese ma Fagalii i le taeao o le Aso Faraile ua mavae. Na toe faia le faaiuga a pailate e toe foi ane e tu laueleele mo le siakiina o le vaalele lea na taunuu ma le saogalemu. Sa faia ai loa ma se feutagaiga mo se isi malaga e faaauau ai le faigamalaga a le pasese e toa-16, ae galulue inisinia mo le siakiina o le vaalele. Faaalia e le kamupani vaalele o le saogalemu e sili ona faamuamua i lana tautua, ma ua ave ai le faafetai ma le faamalo i lana aufaigaluega na feagai ma le faaletonu na tulai mai i le faaiuga o le vaiaso ua mavae. O atugaluga ma faitioga mai nisi o le aufaipisinisi i le atunuu i le tele o feuiuiaiga i le talosagaina o se laisene e faagaoioi ai se pisinisi ma le toe faafouina o laisene, ua agai ai nei le Matagaluega o Tupe Maua e faatino ni suiga i le faamoemoe e faafaigofie ai le talosagaina o laisene pisinisi ma le toe faafouina. Ua faailoa ai e le Minisita o le Matagaluega o Tupe Maua, le Afioga a Pauga Teomatavui Talalelei Pauga, o le faaopoopo ai o se tasi o aiaiga taua i nisi o tapenaga e pei o le manaomia o faamatalaga tau penefiti o tagata e ana se pisinisi, faapea faamatalaga faasino i se fanua o le a faatu ai le pisinisi, o faamatalaga taua ia mo le puipuia o pisinisi ma le tamaoaiga o le atunuu. O lo o limataitaiina le tuuina atu o ia faamatalaga e le Tulafono o Laisene Pisinisi o le tausaga e 1998, faapea le Tulafono Faatonutonu o Pisinisi o le tausaga 2012, ma Teuteuga o le Tulafono Faatonutonu o Laisene Pisinisi o le tausaga e 2022. A o galulue ai nei le Matagaluega mo le faia o ni suiga, ua tuu avanoa i le aufaipisinisi i taimi e toe faafou ai o latou laisene pisinisi, a o latalata atu i le masina faaiu o lenei tausaga. E pei ona silafia, ua tuueseese nei le Matagaluega o Tupe Maua e gafa ma mataupu tau laisene o pisinisi ma lafoga totogi, ua le o toe tuufaatasia ma le Ofisa o le Tiute, lea ua avea foi lea auaunaga ma se tasi o Matagaluega a lo tatou Malo. O tala amata ia o lenei vaiaso fou, soifua.